As you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there I realize when you arrive, there'll be so much to do. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two. For me, for I will be there too. onosai mai lava se i taumafai atu e aua le vavevavea, se i sauni lelei lava i latou ia ona tatou faagasolo loa le tatou polokalame. O le taeao lava lenei o le taeao e pei ona masani ai i Aso Sa uma, e le suia. Ua iloa foi le tatou Tama e le fiafia i ni mea e le tapena faalelei. Mea foi la lea i lenei taeao, ia onosai mai, pe ready mai loa latou ia ona amata loa lea o le tatou sauniga e pei ona atofaina i lenei taeao. Greeting to some of our friends that are here this morning, those who do not speak in our lingo, in our Samoan language. You know, we welcome you this morning in the name of our Lord Jesus. We're just waiting for our family out there to be ready. When everything's ready, then we start as how we normally do every Sunday. Ia valaau atu i le paia ma le mamalu o le aofia ua potopoto i lenei, i lenei taeao, ia tatou tutulala'i mai faamolemole, a o faapea foi ona faaulufale mai le sa o si o matou Tama Faaleagaga i lenei taeao. Auē ua maliliu toa, ua maumau ai auupega o le taua. Auā ua matou iloa, afai e lepetia lo matou fale apitaga faalelalolagi, ua ia te i matou le fale mai le Atua, o le fale e le i faia e lima, e faavavau i le lagi. Auā foi ua matou loto tetele i le fia faaofuina o i matou i lo matou fale mai le lagi. Auā foi a faaofuina i matou, e le maua i matou e le lē lavelava. Auā o i matou o i lenei fale apitaga, ua feoi i matou o loo mafatia, le ona o matou loto ina ia toeseina le ofu, a ia faaofuina, ina ia to, le tofatu moenaina i le iuvale i le ola. O ia foi ua saunia i matou mo lenei lava mea, o le Atua ia, o ia foi ua foai mai le faamaoni o le agaga ia te i matou. O lenei ua matou loto tetele e le aunoa, ona ua iloa, a matou nonofo i le tino, ua nofo eseese i matou ma le Alii. Auā o le faatuatua ua matou savavali ai, ae le o le tino mai o mea. Ua matou loto tetele, ma ua sili lo matou manao ina ia o ese i matou i le tino, a ia nonofo i matou ma le Alii. O lenei, pe matou te nonofo ai, pe matou te le nonofo ai, ua matou loto malosi, ia fiafia mai o ia ia te i matou. Auā tatou te tutū atu uma lava i luma o le nofoa faamasino o Keriso e tatau ai, na ia taitasi ma talitali atu i mea na faia i le tino, e pei o mea na faia, pe lelei, pe leaga. Auā faauta ua foaina mai e Ieova, ua aveeseina e Ieova, ia faamanuina le suafa o Ieova. Ia faamanuia mai le Atua i lenei taeao ona o Iesu. Amene. Amene. Ave sau patipati i le Atua i lenei taeao. Tatou alaala mai lalo faafetai. Hallelujah. Muamua ona ou faapoipoi i le li'a faalofisa o tupu nai malae o vavau. Ou faatulou i le lagi ma le lagi ma le lagi. Tulou i le susu o si o tatou Tama, lea ua fai i lagi le folauga. Ma e i ai lou manatu, o oe o le tagata kerisiano ua e malamalama. O le tino o lo o taatia i totonu o le sa lea, e le o toe i inei lo tatou Tama. Pei lava o upu na faitauina e le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, o le fale apitaga faalelalolagi e le petia. Lona uiga e mavae e mou atu. Ae fai mai le aposetolo o Paulo, auā o lo o matou feoai i lenei fale. Ae mafaufau i upu o lo o feoai, e foliga mai there, it's a vehicle that we use to fulfill God's purpose. Amen. Lea foi la faafetai le Atua o tatou uma o kerisiano ua tatou malamalama i lea foi tulaga o le olaga ma le soifua o le tagata. Faatalofa atu i le tinā o le galuega, aemaise le nofo i alo. Aemaise foi le paia o aiga na lua, o tatou mafuta i lenei taeao. Le gata i lea o le paia o le Ekalesia a le Tama nei, o lenei taeao ua le o toe eseese ni aiga. Ua tasi i tatou o lona lea finagalo e pei ona saunoa mai ai, tasi lava le aiga. Pei foi la ona tatou i lenei taeao e le o toe eseese i tatou, ua tasi i tatou ona o le Atua, aemaise foi lea ua tatou galulue faatasi ona o lona lea finagalo. Faatalofa atu i susuga i faafeagaiga pe afai o lo o tatou mafuta lenei taeao ma faletua, aemaise foi uo ma e masani ua mafai ona susu mai ma tala mai a o tatou te mafuta. Faatalofa atu i paia ma le mamalu o i latou uma o lo o faapea ona silasila mai i luga o le upega tafailagi, luga o le our live stream i lenei taeao mai pito e fia o le kelope. Faatalofa atu ia te outou i lenei taeao i le suafa o le manumalo o Iesu Keriso. Lenei taeao o le a tatou sauni e tatou sauniga. Pei lava ona masani ai, afai o oe e te masani i le toeaina lea ma le matou tama, Po o a lava mea e fai, e muamua le viiga i le Atua. E faasilisili foi ia le viiga o le Atua i loo so o se isi lava mea. Mea foi lea e leai se suiga o tatou tapuaiga e faia i le Aso Sa. Pei lava ona masani ai o ia, o le a tatou faaauau pea faapea. O le a tatou usu mai le pese faapea ia le saunoaga a le tama. Tatou usu mai le pese lea tatou te iloa uma. Ae tau mai le pese, e le iloa e matou ia e laiti. That's how he is. E na faapea la saunoaga, ae tau mai le pese, ia o pese o le ekalesia sa i ai o ia i lena itu, e pele i lona loto. Amen. Tatou usu mai le pese lea o le Aso Sa lenei. Le Mai upu faaiuga o le tali o lenei pese, ia tamau ai ma oe i lena nuu lelei. Manatu foi o na loa i lo tatou tama. Faatalitali mai ai ke loa lana saunoaga. Tapuai ina ia e alu le ola e faavavau. Lotu ina ia e alu le ola e faavavau. Ua le a le aoga tatou te omai le lotu i le aso sa ma le aso sa, pe afai tatou te le o tapena mo le ola e faavavau. These are his words. He says this every Sunday. Ua matou faalogologo ai, afai o le o tapuai nei e te masani ana saunoaga. E le manao se mea e faatagafai pe a ulufale le fale o le Atua, ua iloa e le tagata sau le fale o le Atua. A ulufale le fale o le Atua, ua iloa le tagata lana tu ma lana aga i luma o le Atua o ia e paia. E tatau foi ona paia le tagata pe a sau i luma o le Atua. Amen. O le itulā lenei o le a valaau atu i le fanau o lo o i ai le latou pese e usu. A maea ona usu le latou pese, ona valaau atu lea i le ua tofia i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, ona tatou sauni lea e ave le viiga i le Atua. Amen. Yeah, kids, this is your time. Asoasoa mai luma nei le whanau. Ua Atua i lenei taeao. Amen. Mele mai sau patina e viia ai le Atua. Haleluia. Aua e te faapāua lenei taeao. Amen. Leaga o lo o faafofoga mai le Atua o lo o silasila mai ia te oe. O lea la a tatou sauni e avatu le tatou viiga i le Atua. Valaau atu le tatou paia, tatou tulai faatasi mai luga. Faamolemole, afai o i ina lau tusi, ia, upu lava ia a le tatou tama, afai o i ina lau tusi, tatou faaaoga faatasi. Amen. Faitau le tatou Tusi Paia ma sauni ai le tatou viiga i lenei taeao. Sue lau tusi i le Isaia. Isaia e 29. Tatou faitau mai fuaiupu 11, 12, 13. Ia ona toe sii lea o lau, lau faitau i le, i le faaaliga. Ia afai ua maua lau, lau, lau Isaia, ia tatou faitau faatasi mai ai, ia. Ua avea foi le faaaliga o mea uma ia te outou, ua mau faailogaina, ua avatu i le faitau, ua faapea atu, Se i faitau. Ua fai mai ʻo ia, Ou te lē mafaia, auā ua faamau faailogaina, ona avatu lea i le tusi le faitau. Ua faapea atu, Se i faitau mai lenei tusi. A ua fai mai ʻo ia, Ou te le iloa faitau. O le mea lea ua fetalai mai ai le Alii, ua faalatalata mai lenei nuu ia te au latou gutu, ma latou ia te au i o latou laugutu, a ua mamao lava o latou loto ia te au. O lo latou mataʻu foi ia te au ua aoaoina lea. Haleluia! Toe sui lau faitau i le faaaliga. Haleluia! Praise the Lord. Faaaliga e 19. Praise God. Maua lau tusi la tatou faitau faatasi mai le fuaiupu e 4 seia oo i le fuaiupu e 10. Haleluia. Maua lau tusi tatou faitau faatasi ia. Faapau toeaiina e toa-20 ma le toafa, ma mea ola e fa, le tietie i le nofoalii, ua faapea atu, Amene, Aleluia. Ua oo mai foi le leo mai le nofoalii, ua faapea mai, Ia vivii atu i lo tatou Atua, outou ana auauna uma. Ma outou o e matatau ia te ia, o tagata-nuu atoa ma alii. Ua faalogo foi e peiseai o le leo o le motu o tagata toatele, peiseai o le talili o vai e tele, peiseai o faititili tele. Aleluia! Auā ua fai ma tupu le Alii le Atua e ona le malosi uma lava. Ia tatou fiafia ma olioli. Ma tuu atu le viiga ia te ia, auā ua oo mai le tausaga tamai mamoe, o lona faletua foi ua saunia o ia e ia. Ua tuuina atu foi ia te ia o ofi mai ma pula, auā o le ie mavae o le amiotonu lea ia paia. Ua fai mai foi o ia ia te au, Ia e tusi, Amuia e ua talaina i tausamaaga o le tamai mamoe. Ua fai mai foi o ia ia te au, O afioga moni ia a le Atua. Ona ou faapaua i lea i luga o ona vae ifo ia te ia. A ua fai mai o ia ia te au. Ia oe, aua lava, o au o lou uso a auauna, o so lou auuso i ai le mau ia Iesu. Ia e ifo i le Atua, auā o le agaga o le valoaga o le mau lea iā Iesu. Haleluia. Viia tuu i lalo lau tusi ma aumai se pati na e viia ai le Atua. Haleluia. O upu na tatou faitau ai lenei taeao. Aua ne i pei tatou o e ua omai ma ua omai na o gutu ma laugutu, a o totonu o tatou loto o lo o mamao. Haleluia. Ia tatou omai ma o tatou loto talitonu o lo o tatou auauna i le Atua soifua. Praise the Lord. Lea na fetalai le faliga, ia tatou omai tatou te ifo ma punonou ma avatu le viiga i le Atua. Ia saunia lou loto, saunia lou agaga, avatu lau viiga ae se i faamanuia mai le Atua ia te i tatou lenei taeao. Sauni tatou viiga i le Atua, usu mai se tatou pese. Haleluia. Bless his holy. Te before you, the great high priest. We place you high above all else. Hallelujah. As we come to you and worship at your feet. Let's sing it again. We place you. We place you on the highest Yes, Lord, you are worthy. place. For you are the great high priest. We place you high above all else. Hallelujah. As we come to you and worship at your feet. Tatou toe pese mai mo silisili lava oe. E ui lava i lenei vaitaimi o tatou. Ae silisili lava le viiga e ave i le Pesepese le lua. Valaau atu i le Afioga ia Muliava faamolemole susu mai. Ioe lo matou tumau. E silisili lava oe. Aua o oe o le Atua na e faia le lagi. O oe o le Atua na e faia le lalolagi. Ua e fetalai ane ona faia lava lea o lou finagalo. Matou i ai i lalo ifo o lou malu i lenei taeao le Alii e. Matou te le omai ma faapea ua matou faanoanoa lo matou Tama, ona o le matou mafutaga ma lo matou Tama, lea ua ala ai ona matou faapenei. Matou faafetai ai i lau Afio, le taitaiga mamana a lau Afio e te faamafanafana i loto ma agaga o lau fanau. Faafetai Tama i lou alofa, faafetai i lau taitaiga, faafetai i lau leoleoga ma lau faamalologa i o matou tino. Faafetai ai le Alii e i mea uma lava ua e tapenaina ma saunia mo i matou. Matou tatalo ai i lenei taeao le Alii e. Matou te fia faafetaia galuega lelei na na e saunia ai lo matou Tama, auā le tapueina o matou agaga faaleagaga le Alii. Faafetai ia tausaga e tele sa matou mafuta ai, a o ia aoai faatonu ma lapataina ai lo matou ola le Alii. Ina ia faapena ona matou mautū ma matou mausali e ala lea i lau faaolataga. Le Atua, faafetai, faafetai tele i lau afio le Alii e. A ua matou tatalo ia te oe le Alii e, a o i ai ni o matou faaletonu, a o i ai ni o matou sese le Alii e, i le va o i matou ma le matou Tama, faamolemole faamagalo mai i matou lau fanau. Se auaunaga a lau fanau le Alii e, po o se matou auaunaga ua le tusa i luma o lau silafaga, matou tatalo ia te oe, matou sulufai atu i lou satauro le Alii e, e mamā ma magalo ai i matou lau fanau. A ua matou valaau foi i lau afio i lau i lenei taeao. Matou tatalo i le mana o lou Agaga Paia le Alii e. Faamafanafanaina loto ma agaga le Alii e, aemaise lo matou tinā ma le fanau le Alii e. Faapena ona i ai le Agaga Paia o lau afio, taitoaluaina ma faalototeleina i latou e ala i lau valaau paia i lo matou Tama. Matou tatalo le Alii e, o a aso o totoe o le matou mafutaga le Alii e, taitai atu ai le soifua o lau fanau, ina ia faapena ona matou molimauina toe taimi o le matou Tama le Alii e. Faamanuia lau afio i lau aufaigaluega i lenei taeao. Faamanuia i aiga galua. Faamanuia i totonu o le Ekalesia le Alii e. Ae sili lava ona foi atu ia te oe le viiga, nei ma aso uma lava o le matou ola, e oo lava i le faavavau, faavavau lava. Haleluia, haleluia, haleluia. Praise the Lord, haleluia. E toe faamamafa i lau patupatu i lenei taeao. Hallelujah, tatou alaala mai lalo faafetai. I remember one Sunday, faapea le saunoaga a le tama, ou te le fai atu e faamamafa mai lau patipati, aua ou te le iloa pe faafefea ona mamafa le patipati. I le iloa po o manatua lou faalogo ai, ou ata lea faapea, o au le isi tagata e faia soo le faamatalaga lea, faamamafa mai lau patipati i lenei taeao. Amen. Viia le Atua. Latou lava tea i lagi le viiga ma le faafetai o le tatou lea taulaga osi. Aua e laei o ia i viiga mai le augutu o lana fanau. Viiga mai le loto o le tagata, o le mea lea e sili ona fiafia i ai le Atua. Amen. Ia, lenei taeao, manatu lava e tasi le tatou sauniga, ona e manatu e tele i latou e fia molimau foi i lenei taeao. O lea foi o le a faasolo le tatou polokalame. O le aso lenei, o le aso faapitoa lava mo le Ekalesia po o lana fanau i inei i Magele. O lo o i ai le taimi e fai ai ia le sauniga foi a i latou o alo o le fanau o le matua faaleagaga ua avea faapea ona avea ma faafeagaiga i nisi o Ekalesia. Ia ae le gata foi i lea o lo o i ai le family service mo le aiga lava o le toeaina. A o le aso lenei mo le Ekalesia. Ae a tatou vaavaai lava po o fea e tatou te faasolo i ai. O i latou uma foi lava ua agai mai lenei i lenei taeao, e te le tau i le pito lea po o le pito lea. Amen. E maua foi le avanoa mo oe i lenei taeao. Even our kids, e i ai lou manatu faapea, e oo foi i fanau ma le autalavou e tau i le tama, o le tou avanoa foi lenei. Aua ou te le iloa pe tou te fia tulai i le taimi e fai ai family service. But this is your time. You know, this is our church. You feel comfortable here, and you're welcome to do that here. Amen. Ia, e usu mai se tatou pese. E leai foi la se faasologa faapea ou nofo e faasolo atu po o ai. A uma loa le tatou pese, tatou agai mai loa. E iloa lava le taimi e vavae ai foe, toe faaauau foi la ia o tatou molimau i lenei taeao. Tatou molimau lava seiloga, o le toeaina lea, 3 hours is nothing to him. A o lauga le toeaina lea 3 itula, 4 itula, e le se mea tele ia te ia. Mea foi lea i lenei taeao, A tatou alu atu e tau le 5 le afiafi, ia, o le a tatou alu lava faapena, amen. A ua fai foi lava ua e le lava, ia, fai sau savalivali, amen. Amen, is that all right? Amen. Okay, tusi mai se tatou pese faamolemole le tatou TV. A uma loa le pese lea, amata loa lea ona solosolo mai tatou. Amen. Tatou talosia. Haleluia. Ia, o luga ia, o la, a faapea nei se isi ua alu loa ma le lauga uma ma le tatou lotu. Tai. I Samoa i vaitaimi ia, a maliu pe tuumalo se tagata taualoa, se afioaga po o se nuu, ona faapea lea o le tala, E talofa e, ua tu mai lagi le lagaali a Tamafaiga, a o lele ua tootoo atu le vaaula o alii e momoli lona agaga i Savavau. Savavau, o le nofoaga i Tufutafoe, a ia iloa e uso, e o i ai agaga o tagata ua feoti, o i ina e nonofo ai ma ositaulaga i o latou atua i aso ia. A o le taeao lenei, tatou te faapea ane, talofa e, o le a toe foi atu lava lona tino i le palapala, a o lona agaga ua i aao o lo tatou Alii Faaola. Amene. E faafetai i lau Susuga i le Taitai mo le avanoa, ae avea lenei itula e faatalofa atu ai i le paia o le tatou aiga. Talofa Selaumua, malo le loto tele. Faatalofa atu i le fanau, fasting, Saolele ma fanau uma, malo le loto tele, malo le onosai. O aso faapenei, tatou te lagona le faanoanoa ona o le mafutaga faaletino. Ae o le aso fiafia o motu, le aso ta ua saunia i ai le au kerisiano, ua saunia i ai i latou uma o e ua latou talitonu i le ola e faavavau. Ia, a o sina tala puupuu, ou te iloa, ua ala ai ona tatou omai uma i i, ua tatou masani uma ia motu, ua ala ai ona tatou omai tatou te iloa motu ma ona uiga ma lona foi tagata. Ia, a o au, ua 11 nei, lea o le a savali le 11 tausaga talu ona ma mafuta ma motu. O le aso muamua na ou sau ai, o au na ou sau mai Samoa ou te le lotu Assembly, tulou lava le gagana. Ona ou sau lava lea ou saofai i tua i o, matou omai ma Fualau ma Siafa, a ua ou tei i le tuluga o motu tilotilo atu lava. Sa ou faapea ai a faapea mai motu, ia e faatalofa atu foi i se o fou mai le mafutaga. A ua ou tea i le tua o motu mai, te le i sau e te nofonofo, te le i sau e te faona, e sau e te vivii le alii. Ou faapea, auē, e po au ia la e fai mai ai le faifeau. Ua lea ou te nofonofo ai i lalo. Ia, ona alualu lava lea o le mafutaga. E i ai taimi ma te talatalanoa ma motu, sa i ai foi le galuega i le isi aso, e uma lava le aso, o uiga lava motu e sii magofoa i le mea matou e a. Ae oo i le Aso Sa, ou faalogo faapea motu, e le o le malie o faaupuga, e le o tusua o tala, a o le faama, ou loa, faatulou atu o au foi la ua fai mai ai motu, ou loa o au foi la ua fai mai ai le toeaina. Ae te i ua oo foi i le isi aso, ua amata, ou te sau ua tuua le aoga Aso Sa. Matou te omai faatasi ma Kisa ma Moana i totonu. Fai mai lea o Motu, matou faiagatele lava. O la ua tuua le aoga Aso Sa, a o au sa ou nofo la i Manurewa, a o lea ua ou sa ou nofo lea i. A ua ke alu mai, sa e mamao, sa e vave mai. Lele ua e nofo i tua o le pulelaa. A faatoa e sau uma le aoga Aso Sa, faatoa au foi la ua fai mai ai Motu. E, o au foi la ua fai mai ai Motu. Ia ae viia le Alii, o le aoga ia o se toeaina. Ola foi e ave le mai o le isi kava ou toe sau i lea, a faamoe foi le tala a Motu. Oi ua fua mai foi Laulu ua alu atu ai ma Laulu ia, a o lea ua tutu mai tua i le faitua lele. Ia ua pau lava o fasaga a si toeaina, a o le aoga, tele le aoga, lava taoso, lava tapena, e alu Motu. A lea ua tele le aufaigaluega, a lea ua fua le galuega, tele o talai, lea ua lava taoso e Motu o tatou agaga ma o tatou faamoemoe, ma ua tatou loto tetele foi, ua tatou iloa le ala o le ola, le ala e faavavau. Na tuu atu i luga ua te i fai mai o lou toalua ia au. Oi faafetai, lea ua tausami motu lea ua tuu ae i luga ua uma ia lana supo ma tulou lava e le o au o se perofeta po o fai atu e lou toalua, o le faatomuaga lea o le malaga a motu. Ma ia, o le a le uiga o lau tala? O au ua ou masani i ma'i faapea. Ua leva ona le tausami ma le, o le, ua ui le ma'i, lalo ua vina ai. Ia, ae oo i le taeao ae maua le tala ua, ua. Faafetai i le Atua na ou sauni lava ma ou iloa le taimi, ua ou iloa le taimi e alu ai motu ona o le faaaliga lenei. Ia, e viia lava la le agaga o le Atua, e le umi leaga e toatele tatou. Ae talitonu lava le agaga, tatou uma ua faafiafiaina ona o le mafutaga ma le tatou tama nei, faafetai motu. Sa ou alu i Samoa sa e tuuvilivili atu lava, faafetai tele lava. Faafetai Salaumua, ia, ia maua le lototele o le tatou aiga i le suafa o Iesu. Amene. Praise the Lord. Mai se tatou taulaga patipati na viia ai le Atua i lenei taeao. Praise God. Fai mai a upu o le Tusi Paia, Amuia e oti, oti ai le Alii. Amuia foi le auauna valaau mai lona Matai o lo o faapea ona fai. Nei itula, o ni upu foi. Tele upu sa manatu ma mafaufau i ai. Ia ae ui i lea, o le a taumafai atu pea. Ia, ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou aiga i lenei taeao, aiga na lua, faapea foi alo ma fanau o le faafeagaiga. Ia, ae faapitoa lava lau faatalofa i le tina ia Selaumua le faletua, Mamea ma Tiamotu. E le mafai foi, ou te faatalofa foi i le tama leaga o lea tatou te fai sauniga. Ia, ona o tulaga o lenei aso, ia, e le tele ni upu. Ae pau lava lea, ou te fia molimau i le taimi na ou faaolaina ai ona o le tama lea, o le ia Ianuari 1983, na valaauina ai matou ma le tama matou te omai e fai matou ma vua asiasi. Ia, matou omai i le Aso Sa lena, na lauga ai ia Motu, o au ua ou te i. Si tamai leo lava o Motu na talatalanoa mai ai i taimi o talanoaga, ae oo i le taimi o le lauga, ua taaligoligoa le falesa i le leo o le siufofoga o le tama. Na ese sou lagona faapea, e leai lava se faifeau faapea sona leo se leo tele. O le leo la lea ma le mamalu ma le paia ma le faauuina o le upu, na ou talia ai Iesu i le aso lava lea. Lou Aso Sa muamua lava lea na ou talia ai Iesu, a o le tama ia e faaolaina, a o au e leai. mai lena taimi i le 83 seia oo mai i le taimi nei, ia, o lo o galue pea. Ona e i ai lou manatu, e ese le manuia o lou loto, manuia lou aiga, manuia lau fanau i lenei tama. Talitonu lea lou loto, e alu le aso nei, e le mafai ona ou toe laulauina le tele ma le anoanoai o faamanuiaga aemaise o faamalosiau a le tama i totonu o lou aiga. Pau lava lea, ou te faafetai le tama. Faafetai o le tama o le upu, ua ou malosi ai ma ou manuia ai, aemaise lou aiga. Ua faiilagi le folauga a le tama, ae ua ou toe foi mai lava ou te auauna i i le tama lea, ona o le fatu na ia toto i totonu o lou loto ma lou aiga. O le mafuaaga lena lea e faafetai ai i le tama i mea uma lava. E le lanu foi, e le lava upu, e le mafai ona ou faamatalatalaina ai le tele ma le anoanoai o faamanuiaga na maua i totonu o lou aiga ona o lenei tama. O lea la ua faiilagi le soifuaga o le tatou tama, e le mafai ona galo. Te le iloa pe galo afea, ai se iva ua oo mai foi le valaau a le Atua ia te au ona galo lea. Ae faapuupuu sau tautalaga, ou te momoli atu le agaga faafetai i le Atua ona o faamanuiaga mai le auauna lea ua mafua ai ona tumau pea i totonu o le faaolataga a le Atua. Ia, ae o le a taumafai atu si au fanau e usu se pese e faaopoopo i lau molimau ina ia maualuga ai pea le viiga o le Atua i lenei taeao. On earth was troubled, only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. I know your life on earth was troubled. Only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. You're as high on that mountain, Son, your work on earth is done. Go to heaven, the shelter, love for the Father. gasolo mai i luma e fai ai tatou molimau i i, a o le avanoa lea ua aumai. Ia, faafetai, ia, o lou tulai atu foi ona o ua lua atu vaiaso talu ona pe sa fai faamanatuga sa, ia, sa, ia, sa na e silafia e tatou Ekalesia ae ou te le i auai mai foi ona sa tutogia foi, na sa, sa ou lauga i o i le isi Ekalesia la i Ottawa i le Gasa, ua ou le oo mai ai. Ia, a o lenei ua maua lenei avanoa, ia tou silafia foi e seasea e le mafai ona ou tu i luma faapea ia lea ua ou tu i luma. Ona sina tala foi i le toeaina nei. Ia, o au o lou igoa o Pili Taulealea. O lou igoa o Matai ua faasuafa ai au o Magele Tofilau, ia, mai le afioaga o Iva le isi side o le toeaina lea i Iva. Ia, o le ala lena o lou tulai ai, ina i te i ua, ia, o la e saofai mai tua i o le toeaina laumafua o ia e malamalama tele i le gafa o le aiga lenei i Iva. Ia, o le ala o lou tulai, ia, o se tala foi i le mafutaga foi ma le toeaina talu ona ou taunuu mai nei i Niu Sila. Na ou taunuu mai nei i Niu Sila i le 1987. Sa ou laitiiti lava lou, laute talavou, aulelei, ma mafuta ai loa ma le toeaina lea, si tamai mea lava lele i le, si tamai falesa lea sosoo atu ai mai tua. Ou taunuu mai nei, pau lava tagata na ou vaai muamua i ai, o le fetalaiga ia Afeaki, Omua, Saolele ma Pio. E uma loa latou ia, soo loa ma au i le faatulagaga o le Ekalesia lenei. Ia, ona ou sau ai loa lea, ia ou mafuta ai loa i inei. Ia, o isi taimi na ou sau o lotu i i, si tamai mea la i tua i i. A o le taimi na o la e faatoa fanau na o, e le i leva na o Kepola. O ke tago la mai Kepola ou sau aumai tua i le tamai hall, le hall sa i, a ou moe faalelei ai loa, mai ina la e lauga ia toeaina, e lauga le toeaina. Le umi, i le taimi faatoa sau ai foi. Ia ua aveai, aveai le olaga ua masani foi. Ia lea ua i ai lenei taeao. Na ou sau mai lava i le 87, nofo loa i i ma galue ai loa. Ia, e oo mai lenei taeao, fai atu loa le toeaina i isi foi aso na, i foi na, ia, fai mai le toeaina, alu e vaai se teine lelei mo oe. Alu e vaai se teine lelei mo oe i ina. Ia, ae tatalo i le Alii. Ia, ae faafetai i le Alii, ia, na alu atu lava fai, uu lou lima mai, faafetai ua e maua se teine lelei e alofa ia te oe, alofa i lou aiga, ma alofa i le Ekalesia. Na ala e sau le teine. O le teine koe malosi a le Ekalesia lea Lamosa, fai ia aoga sa, fai aoga sa. Ia e fai mai motu, e iloa ai ngā nou koa, ae lelei uma le teine nga i le Ekalesia. Aua e te popole master. Ia, na fai atu sau, osi feagaiga mai, faatu le ngā matafale, mai le taimi lena e oo mai le taimi o lo o auauna ma galue pea. Ia lea ua faiilagi le folauga a le tatou Tama, e leai se mea o na seai, po o faaletonu ai le auaunaga. Ia lea ua tatou nofo i le mea mautu, ia lea ua faafetai viia le Alii, o ana mea sa fai, lea ua tatou galulue ma tatou auauna ai i lenei taimi. Ia, e momoli atu foi le faafetai tele foi i o tatou aiga ua afifio mai i lenei aso, ia si o matou aiga foi, ia o lea e le i fai mai ou te sau e fai se molimau. Ia ua ola uma ae le fanau, o i lava na faavae atu ai o latou olaga i le toeaina lea, lea ua oo mai lava i le taimi nei o lo o galulue ai pea. O le a le finagalo o le Alii, pe toe tu mai se isi faifeau, e galulue pea le aiga lenei i totonu o le Ekalesia nei, leaga ua fia, fia tausaga, 87 lava mai le 2000, o lo o galulue lava le fanau a le toeaina. O le isi tala e fai atu ai, uma lou tama, le maliu lou tina, e le i, e le i foi lava le toeaina lea. Na afio atu lava i Samoa, maliu atu lea foi e alaala mai le faletua. E oo foi i lana tama foi lea o Kofa, na tou te silafia, ia pei o le tama lava lena a le toeaina lea, la foi e silafia e Feaki lana tama, le tama lea a Kofa, a Motu o Kofa. Ia, la foi na afio atu lava foi, na susu atu lava foi le susuga i le faafeagaiga. Ia, po o se tala lea i lenei afiafi ne i te i ua umi ia, po o lenei itula, ne i te i ua umi sau faamatalaga, ia e viia le Alii, faafetai mo galuega lelei, faafetai mo le tali, Lea ua, o lea ou te moʻi lava foi na le, a o lea ou te pipii ai i le vaa. Ia, viia le Alii i lenei aso, faamanuia mai le Alii i koe fuafuaga i lenei taeao. Motu, ia, viia le Alii, faafetai oe na ua lua feiloai ma, ae se i faatalitali mai pe tatou te fetau. Ia, gasolosolo mai pea le tatou aiga, a o se faasilasilaga faamolemole, a e susu mai e fai lau molimau faamolemole pe mafai ona e tu i le pito lea, leaga e pei e tau blur vaelele ia le video pe a pe a e tu i le pito lea ona o le moli faamolemole. Ia maua lelei lou ata ia oo i Amerika ma Ausetalia ma ma le lagi lou ata ia o le pito lea faamolemole pe a e susu mai. Ia, gasolo mai le tatou aiga faamolemole. Ia susu mai luga o le stage faamolemole i le pito lea. E lelei na e maua lelei ma manino mai foi o lo o faia ia le tatou live stream i lenei taeao. Amen. E maua loa le avanoa ae sii loa i luga le tulaga e tu ai. Ia viia le Atua. Amen. Ia, o le aiga lenei o Kauiliifekau. Amen. Ia, avea lenei taimi e tulai ai foi e fai se tala i le toeaina lea. O le upu a motu, o le tagata ia e faia lona molimau. Praise the Lord. Amen. Ia, e le i oo foi la i o matou aso. Ia, ae avea lenei taimi e fai ai se faamatalaga laitiiti e tusa ai ma galuega a lenei toeaina sa faia i loo i lo maua aiga. Amen. A valaau atu le fanau e tulai i luga faamolemole. Na fiofio Ia, 31, 32 tausaga o galulue lenei aiga. Taimi na matou taunuu mai ai, na ma taunuu mai ai, ia, o le fanau na sa maua i totonu o lenei Ekalesia. Praise the Lord. Ia, o le viiga e faafoi ia te ia, ona o mea lelei sa ia faia i totonu o lo maua aiga. Amen. O le tele o mea ma e matou te o i ai, o le mau a tagata, e ta'u loa motu faapea, oh, O le toeaina na e fai mea umi tele. Tonu o le Ekalesia Aoao, o le mau a na tagata sa faalogo i ai, fai mai e fai mea umi. A tatalo foi motu, e le gata i Niu Sila, Samoa, ma le lalolagi atoa, e oo i ai le tatalo a motu. E uma Palemia o atunuu ia e ta'u e motu, ona o lona agalelei ma le alofa o lea toeaina i le tagata uma ia faapea ona iloa e motu o lo o oo i ai faamanuiaga a le Atua. Praise God. O le tele foi o taimi e ma te o ai, e talanoa mai lava i lou olaga ina ia faapea ona sao le savali ma faia mea uma e tusa ma le finagalo o le Atua. Amen. O le taimi foi na ma taunuu ai totonu o lenei galuega, sa ma ulufale loa i tiute ma tofi. Ona o le a? Ona o le faamalosi mai a le Tama. Ona o le talanoa mai a le Tama, fautua mai i totonu o lenei aiga. Ia o lea lava la e alualuai le alualuai le olaga seia oo mai lenei taeao. E i ai foi taimi sa faapea ona piopio ai foi le savali. Ae faafetai, e le i tuulafoaiina e le e le tama i ia i lana tatalo ae faapea le alu atu ma sue mai ina ia faapea ona toe faasagatonu le olaga i luma o le Atua. Amen. Ae pau o o le isi mea lea lea ua e le galo ia te au, le masina lea na tea nei, vili atu ai le toeaina. O au la e tau sue se galuega. O la foi ou te fia tama lelei i totonu o galuega ina ia maua ai se isi tulaga lelei. Ae vili atu le toeaina, O le a le mea e te manao ai? Ou fai atu, O au lea e faigaluega. Ae fai mai, E te fia e te manao e te tuu lau galuega pe te manao e fai pea? Ou fai atu, Ia a faafefea la le aiga, o le a le mea e. Fai mai, Afai e te manao e tuu lau galuega, ia, sau e fai le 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 galuega a le Atua. Afai e te manao e faaauau lau galuega, ia, malolo mai le aoga sa, i faiaoga sa. Ia, ou fai atu, o lea e toeitiiti lava oo mai ia te au le, le alofa o le falefaigaluega ia te au. E fai mai, ia, lea la o le a ou fai atua le tala, o le faaiuga foi lea o oe, malolo, alu e faigaluega, malolo ese ma le aoga sa. Ia lea la ua ua i ai foi i lenei taimi. A lea ua ua uma mai ma le galuega lea, ua ou le toe faigaluega, a lea ua alu. Ia, viia le Atua. E le tuulafoaiina i tatou e le Atua. Faapea ona faaaoga pea le aga, le olaga, auauna, auauna, auauna se i valaau mai o ia, pei ona valaau le tatou Tama. Ia, tuu atu le tina po o le ai sana tala. Faatalofa atu i le Agaga Paia i lenei taeao. Faatalofa atu i le tina ia Silaumua. Faatalofa i le fanau i lenei taeao, aemaise le aiga pele o le Atua. E i ai se mea ou te fia molimau ai foi i lenei taeao, talu ai foi ou te fia molimau ia te oe, aua ou te iloa pau lava foi lenei o le aso e mafai ona ou faailoa ia te oe le taimi muamua tatou te vaai lava i le taimi muamua na tatou feiloai ai ma se tagata ina ua faatoa uma ana ma faaipoipo ma manatu loa ma te omai e sue se ekalesia ma te galulue ai. Ona ma omai loa lea o le falesa muamua lea na matau mai ai, le laupapa tuai lava lea na tu i i. Vaai atu loa i le taimi, o le 9 le taimi o le aoga Aso Sa. Ma omai loa i i le Aso Sa muamua lava lena, ia, ma ulufale loa ma malolotu. Ae ma te omai, o la e le o i ai le susuga i le tama ia Motu ma le tina ia Lealofi, ae na ma maua le tala o la e i Ausetalia i fonotaga a le Assembly, fonotaga. Ia, anyway, na ma omai loa laia i le lotu, o le tausaga lena e 1989, o le tausaga lena lea na fanau ai Matthew. Ma te omai la, e le i i ai se ma fanau. Ia ona tatou iloa loa laia, o tamaiti uma nei na fanau uma ma omai la i le taimi lena. Ma ulufale loa laia lea i i le malumalu tuai. Tuua le lotu, ma toe omai loa ma feosofi i le ma taavale, aua e leai ma se isi o maua ma te masani i le ekalesia. Ma omai ma feosofi. Ae, ae sau lava le, le, le tagata, sii mai lana pepe, sau lava le, le tinā lea sii mai lana pepe, ma valaaulia mai maua e ma te o atu, mau te toonai, ma faatalofa mai foi. Ia ona sau la lea, pau le mea lea ma te mananao ai, ona ma te fia iloa po o fea le faafeagaiga. Ua uma ona faaolaina i maua alu e saili se malae malumalu ma te auauna ai. Sau ala ai lea o le tagata lea, fesili atu loa fai mai, o la e i Ausetalia, e omai i le Aso Lulu, a o le Aso Lulu e fai ai le fono tatalo. O le tagata lea na savali mai ma lana pepe i le aso lea, o le tinā lea ia Paepae ma Penaia. O tagata muamua ia na la faafeiloai ia te i maua. Oo loa i le Aso Lulu, ma omai loa le fono tatalo. A se i fai lo, o le taimi muamua lea na ou vaai ai i le faifeau, le faafeagaiga lea ia Motu. O le taimi muamua lea na ou faalogo ai i le lauga a Motu. O le aso foi lea na ou sau ai na ma ulufale mai ai, o ou sau ma au teuga, o au tautaliga, o au filifili, o ou ofo manaia, teuga manaia na ou ulufale mai i le aso lena. Le aso lena, na aoaoina ai au i le lauga a le tama. O le aso tonu lava lena na lauga ai le tama, teuga faaleagaga. E uma ane le lauga a Motu le pona, ua taitasi tuu i lalo ou tautaliga, tatala au filifili, ua ou vaavaai po o le a se isi mea o la ou te faalogo i le lauga i teuga faaleagaga. Taimi mulimuli matou te talanoa ai ma le toeaina i o le motel. Na ou toe faamanatu i ai, ua ou faailoa loa i ai, aua e le i motu ia mea ia na tutupu ina ua ou faailoa loa i ai le taimi ma le aso na ma taunuu ai i totonu o le Ekalesia Emagele. Faafetai Tama, ua oo mai lava i lenei aso, o lo o logo pea i taliga ma le loto au aoaoga ma au saunoaga, faapea ona vaai atu ina ia taumafai ia faaauau. Ia faamanuia tele le Atua i lenei taeao i lau faafofoga, ona o le Suafa o Iesu. Ia la atu atu i le fanau e usu se pese, ia faaiu ai foi le faamatalaga a lenei foi aiga. Viia le Alii. God is good. All the time. E lelei le Atua i taimi uma lava. Ia, faatalofa atu le whanau Tauliili i tatou aiga i lenei taeao. Ia, tasi foi se pese matou te ma la matou suiga e aualofa atu ai tatou tama faaleagaga. Ia faamanuia le Atua i tou faafofoga ae faauma mai matou leo. Test, test. Le Atua, lo'u Atua, lava oe. O te ala saili ia te oe. Ua fia inu lou agaga le Alii ia te oe. Ua naunau lou loto le Alii ia te oe. foe lenei taeao. A mea le tulai tasi i luga, faasaosao aao faamolemole, ia ona toe alaala mai lea i lalo. A o le taimi lenei, o le a tatou matamata i se video o lo o momoli mai alofaaga mai Ausetalia, tofa ia Lafolua foi ma le faletua, ia ma le tausi, o ia lea o le a sa galue foi i totonu o le lenei. Ia o le a tatou matamata i lau alofaaga molimoli mai Ausetalia, tatou alaala mai lalo, faafetai. A maea lea, ia ona toe faasolo mai pea lea o le tatou aiga i lenei taeao. Faamolemole pe tape mai tatou moli i luga i se i manino atu ai mo le silasila faamolemole. Ou te muai faatalofa atu i le faletua ia Silaumua, le au uso pele i Magele. O le viiga ma le faafetai ua tatou feiloai i luga o le ea, ona o le valaau paia a le Atua i si o tatou tama o Motu. O Motu, o ia o se tama alofa, na ia aumaia se faataitaiga lelei, e le gata i ana upu na fai mai, ae na faatino foi i ana galuega na fai. O le a misia e lou nei tagata ma i tatou uma si o tatou tama. Na ia totoina se fatu faaleagaga i totonu o lou nei olaga, i totonu o lou aiga, o lea ua tupu ma ola. Ae le gata i lea, o i tatou uma lava, a o tatou mafuta i Magele. E le faagaloina lenei tama, ae faafetai i le Atua i le mana faamafanafana o le Atua ia te i tatou. E ui lava ina tatou valavala i le tino, a ua i ai lo tatou faamoemoe e faamafanafana le Atua ia te i tatou uma lava. Faafetai, faafetai Motu, ona o au galuega lelei na e faia. Pupula mata faaleagaga, ma tatou ma tilotilo atu iā Iesu Keriso ua ia faatasi atu i ai. E i se pese ou te manatua ai pea si ou tamā po o si ou uso ia Motu. Ou te nofo mafatali i aso uma, ua latalata mai le iuga, ae leai se mea o te popole ai. Ua ou sauni e feiloai ma lou matai, e toe afio mai Iesu, e toe afio mai i au, e toe afio mai o ia ma le pupula. E toe afio mai Iesu, ou nei mata e vaai, pe a toe afio mai o lou matai. Ia manuia tele lau faigamalaga motu. Ia manuia foi fuafuaga uma o le toe sauniga o le tatou Tama. Faamaise atu le Atua, aua ua tatou talitonu amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. I le suafa o Iesu, Amene. Ia, faatofa. Tofa, tofa soifua. Lau atu ma le faaaloalo le tina ia Rebecca Mole, si o matou aiga, ia ma le fanau. Ia, tatou avanoa lea faamolemole, ia ona lea alu le tatou taimi. Ia, lenei itula ou te iloa o le a tuuina atu le avanoa i le tina, ia lea o le a amataina le matou molimau, faamolemole. E lelei le Atua. Taimi uma lava. Fiafia, e le o se aso faanoanoa. Vaai atu lava i tatou Ekalesia faanoanoa. Fiafia, o le aso fiafia o motu ma tatou uma lava. Lenei taeao. Tulai atu foi au tinā ma le fanau. Fia faia foi se matou molimau ona o le tama ia Motu. O lenei tama ia Motu, oka se tele o faamanuiaga ua ma maua mai ia te ia. Taimi muamua lava na oo mai ai i totonu o Niu Sila, o le Ekalesia lava lenei e omai nonofo ai ma lolotu ai ma auauna ai. E le vaaia o matino leai ni ma galuega, ae ma te auauna i tua o le ma fanau. Ona o le agaga maualuga ia maua, le tama ia ma le tinā. Taimi foi a o i ai le alofi. Mai nā tausaga e tele, ma te omai ai i Niu Sila. O se mea lava ou te fia muamua ona ou molimau i le tama lenei. Ona o le taimi muamua na ma oo mai ai i totonu o Niu Sila, e i ai se polokalame a le tou Ekalesia e faapea a omai matua, e fai mea foi e o fai mea o faalavalava, tupe mo matua toa omai Samoa. Maua e leai ma se mea na faia ia maua, ona ua afio le tama lea, a o soifua le alofi ma le alofi. Na matuai mafai ai faamolemole, maua e leai, a ma omai Samoa, o matua lava nei o maua. Ae fai mai motu ia maua, matua uma lava o fanau a le Ekalesia e omai Samoa, e fai i ai mea. A o maua, na ma, mea lena na ou iloa ai, na matuai naunau lona loto ia maua. Fai atu motu, faamolemole, leai o le ma fanau o maua o le fanau a oulua. Leai ma se mea e tasi. Ae ina ua oo ona o le a ma o lava i le vaitaimi lena, fiu motu e tauanau. Na alu atu lava motu ma avatu le ma teutusi ma avatu ma meaai. Na matuai maligi ma loimata. O lenei tama, o se tama e sili na alofa. Na matou, o motu foi sa i faleula i le matou nuu. E tele taimi ma te talatalanoa ai. E talanoa mai o lou, o au, o ou matua sa, o lou tinā sa faifeau matua i faleula. E ma, e iloa lelei e toeaina lea. Mea na ou te fia talatalanoa i ai le tele o taimi, leaga na te talanoa mai ia te au e uiga i matua o lou tinā. Tele o faamanuiaga mai lava i aso ia lea ua na ta sau i Niu Sila faatoa 40+ o tausaga, nei o le a ou 73, o motu lava lea, le suia. Faafetai ai le loto ma le tama o lo o faamuli mai le fale i se tama sili ona agalelei. A o atu foi motu i Samoa ma Silaumua, e le mafai ona o i Savaii ae le i afe e vaai maua. A foi mai foi i Savaii, e faapena lava. Ae a o atu la ia maua, o ni a ma mea lelei uma la ma faatoaga, e faapena ona E faapena ona ma ona ou alo e aumai uma ni mea ina ia mafai ona ou te manao ia o motu ma ina ave ni mea ia na faatinoina e o ma lima. Ou te talitonu o motu faamanuia ai lo ma aiga ma le ma fanau. Tele ana fautuaga lelei. Le aso fanau o le tama nei i le tausaga lea, na alu atu ai motu ma Silaumua fai le lotu. Na fai ai lau molimau i lou toalua. Fai mai loa motu ia te ia matou uma, o le sao tonu lava lea, molimau le taimi lea e ola. Aua o molimau ia e fai i le taimi o le oti, e leai ma se aoga, ae molimau le taimi lea e ola ai. Aua na faalogo ai si laumua ma lau fanau, tuai fai lava lau molimau i lou toalua. Ia fai mai loa motu ia te au, o le sao lea. O lea la ou te fai atu ai, motu, mea lelei uma na e faia mo au, maua ma le fanau, faafetai. Na o le Atua na te silafia mea uma, o au faamanuiaga aemaise ia matou, faafetai, faafetai motu, faafetai Silaumua, faafetai le fanau, faafetai le Ekalesia. Nei ua tatou mafuta i inei i Niu Sila, ia ua ala ona umi foi ma, ma, ma uma le ola o motu i inei, ia ona o le lockdown, a o maua lava ia, ia e le ni tagata Niu Sila o maua o Samoa. Mea la lea, ia faamanuia tele le Atua, tele o faamanuiaga i lenei tama, lagona ai le fiafia o le loto, o le fiafia e foi lava le viiga i le Atua. Ae pau lava le mea, tatou usitai ma faalogo i mea uma na fai mai ai motu, ae leai se aoga tatou te fai mai ai o motu e lelei, ae lea la alu motu, ae, ae, ae tatou le fealofani, tatou toaga mai le lotu, ia aua te alofa i si toeaina. A oo i Aso Lulu, na o le toalima toaono, a o se lauga tele. Mea la lea, ese le manaia o upu a si toeaina. Ia, ae a uma le ola, lea ua alu motu, toaaga mai le lotu. Ua alu motu, a o tatou le ola, ia fai mea na faatonu mai ai motu iā tatou. Ia manuia tele lava lenei aso, le alofa o le Atua. Silaumua lototele. Na ia te oe le agaga o le Atua aemaise le fanau. Ia manuia lava lenei le aso o motu, tatou fiafia ma olioli i le Alii ona o Iesu. Amene. Faasolo mai fanau, fai se molimau, 2 minute. Faatalofa atu tatou ai Ekalesia nei taeao. Pau o se mea o te manatua ai motu o lona alofa mo i matou le fanau, e tatalo pea mo i matou ma lauga soo mai a ia matou ia matou usitai i matou matua. Se tasi se tala o ou manatua te le i taua ia se isi ua o lo'u ma. Ua tuua le aoga le isi aso ua ou sau mai le pasi, ua alu le Mandarin Town Centre e whakau so meaai ua ou fia ai. Ua tulou atu le malumalu o le Atua. Ke ia ua ou, I mean, te ia ua ou savalivali atu. Le so vaai la e moe mai toeaina luga nofoa. La e moe lelei a moe nofo luga nofoa la e o le Mandarin Town Centre. O ou savalivali ai au ou tilotilo ai o motu. O alu loa faafeiloai i le toeaina, I was like, Motu, aisea ua e moe ai i i ae le o moe oe le fale? He was like, Faifaiaga o mua. I was like, Oh. I was like, Oi, talofa ia oe. And then fai mai loa Motu, Aisea ua e sau ai i totonu le Mangere Town Centre e le alu sao i le fale? O saosao ai au e ke le fia pepelo. I was like, Oh, o fia ai, le so sau e whakau so mea ai. He was like, Gofo i lalo. I was like, Well, gofo i lalo, gofo au ka whamotu. O gofo loa i lalo, he's like, Gloria, toaga le aoga, aua le totoaga e ai. I was like, oh, okay. I was like, yep. And then I was like, ia sa le oe motu, ia e le koe whaia, le alu sao i le fale. Mai le asoaga, ever since then, ua ou alu sao i le fale taimi tuai le aoga. And then ua uma mātala. Thank you. Anyway, ua uma mātala o fai ai, o le aso lua le, o le aso lua le sa tupu ai le mea lea. Uma loa mātala o fai ai, motu, ia feiloai le Aso Sa. E mo le lotu, he's like, leai, sau le, sau le lotu le Aso Lulu. I was like, yeah, sei loa. And then, yeah, o pau lava se memory nā, e te manatua ai ia au e te fia fai ia se isi e whaamanatu mai ai ia au lou soai. Ae, faafetai a Papa Motu mo lou alofa mo i matou e whanau. E manatua pea oe i mea uma lava matou te whaia. Taimi matou ai le aoga, pau lava le mea ngā le ke alo ai le aoga e whamaoni lou tala e toaga le aoga. Ia, tai lava mo le avanoa. God is good. All the time. God is good. E lelei le Atua. Taimi uma lava. Praise God. Ia, o lo'u igoa o Ruby. E ita tele le toeaina pea fegugui tagata. But I'm sorry, Papa, but I'm going to do my molimau in English because my limit in Samoan can't justify how much you mean to me and how much of an impact you've had on our lives. Man, I wasn't going to fold today, but first I'd just like to say hello to our church family, Silaumua, Motu's children fasting in Saulele, and, you know, Ainga Ngalua. So, yeah, my name is Ruby. I'm the third child of Cornelio and Talasanga, as you saw on the slideshow. Good to know my dad can still sing. So, I believe we came to this church in 1993, 1994. So I was born and raised at Mangere AUG. So it's only fitting that I came from Australia to represent my family. So I just want to say thank you to Pastor Motu. You know, growing up in church, he always says, like, you know, behind your parents, like serving, your blessings come from serving under your parents. And, you know, I wasn't the easiest kid to raise, but, you know, like growing up spiritually as well, everything that Motu's preached throughout these years serving under him all makes sense. And when I see Pastor Motu, I see Jesus, and that's our, you know, our goal in life. On our spiritual journey is to like wear Jesus Christ every day. And that's what Pastor Motu did through his words, through his actions, through his love, not only in church, but, you know, everyone that he comes across in the community. I know Mangere, he's inspired so many people. But a memory that I have of him is, you know, growing up in White Sunday, we all have our White Sunday practice, our beses, the same beses from the beginning, and he has this whistle. So there's this whistle that he does when he's going to coffee someone to pray or to read the Bible. I don't know if I'm doing it right, but he always goes, he'll sit outside and we're all playing, we're like, oh, oh, oh. He's calling someone, and whenever we see someone go, we're like, oh, they got coffee to pray, or they got... But there was this one Saturday, I remember he must have forgotten, and then I think I was 11 or 12, and the landline called, and my nana answered, and she goes, she said, oi, or Ruby. And I was like, oh, man. And then I said, hello, and he goes, hello? And I was like his normal soft voice that he says, and he goes, yeah, o oi, e whai tau tusipaia tai le lotu tamaiti. I was like, yeah. But I was already under pressure with my own like Sunday, White Sunday items at home with our parents. So yeah, that's just a little memory that I have of Motu and just like the amazing man of God that he is. One thing that everyone has said is, you know, there's no point in coming to church if you don't know where you're going. And what a confidence that we have in him, that we already know that he's in heaven. And we can take that on, like when we walk through our spiritual life as well, to know that, you know, have that confidence that we know where we're going as well. So yeah, manuia lou malaga Motu, Mesia lava oe, I love you forever. Yeah, in Jesus' name, amen. Talofa lava, lou igoa o Angel. E puupuu lava lou tala, ae ou te manatua lava i ana lauga, taimi la matou laiti ai. E fai mai lava lana tala, taimi e uma ai fasi, fasia oe e ou mātua, you have to thank them. Sorry Motu e oo mai lava nei taeao, ou te le i faafetai lava i ou mātua i le fasiga mai o au. But yeah, that's my 2 cents. I faafetai lava Motu. I thank Motu for being like a great role model for all of us, for like everyone, tātou uma tātou ekalesia, you know, i lana savaliga faaleagaga, but yeah, e toe feiloai atu ai Motu, manuia lou malaga. Talofa lava, o au e te le i manao e fai se tala. Te manao e tuu lava ia te au ia te faamanuiaga na ou maua le Tama. Ae talu ai o lou usitai lava. Ia, e pau lava se mea ou te fia faasoa atu ai i le ma va ma le Tama. Na ou iloaina Motu i le taimi muamua ina ua malaga atu, malaga atu lauga i Faleula, ae ou te le i sau lea i Niu Sila. Taimi muamua lea na ou vaai ai ma mafuta ma matou i Faleula. Oka se umi o le matou sauniga lena aso. Toeitiiti ma lepe le matou pulelaa i le sasa e motu ma, a, e i ai la le isi mea na e le galo ia te au ma lou, ma lou, ma le lilo i ou manatu, ou te sau ai i i ou auauna ma avea o ia ma se tamā faamanuiaga ia i matou. E faapena ona leotele ma e le mea na e le galo ia te au taimi muamua, oka se umi o le matou lotu lena aso tuai na matou o i le fale. Ae ina ua ou oo mai i Niu Sila nei, pau lava lea o le falesa na latalata atu i le fale o lou aunty, o si ou, le uso o si ou tinā lea, a ou ma'i, fai mai ia si ou tinā e asi atu lava e motu ma le alofi. Ina ua ou sau i inei i Niu Sila, o le fale lena na ala ai ona ou oo mai i Magele, ou savalivali mai loa i i tatou falesa tuai ou mafuta mai ai. E fai la lau tala, talu mai lava le mafutaga lena i lou asiasiga mai e oo mai i le taimi nei, e le, ou te le treat ina ia le tama ia Motu o se tatou faafeagaiga po o le faifeau. Ou te Ou te, ou te treat ina ia pei o so'u tamā. So se taimi lava e fai ai au tala i le tamā, e fai pea lou te talanoa i lo'u tamā, e latalata ai le ma mafutaga. Ae ou te faafetai i le Atua i le, i ana fuafuaga ua ou sau ua mafuta ma auauna i lalo o laua, o ia o se tamā o faamanuiaga. I taimi e lagona ai le vaivai, i le savaliga faaleagaga, ae ta te ulu mai loa i totonu o le fale, le malumalu o le Atua, e faamalosia, e avea o ia ma faamanuiaga i so o se mea tatou te i ai, aemaise lava le Afioga Paia a le Atua. O lana faamalosi lea mo i matou o matua, tatou Ekalesia, aemaise tatou fanau, ia sue i suega le aoga Aso Sa ma le autalavou. O lana ia lea fautuaga, o lona ia lea naunautaiga, ia ola le upu a le Atua i totonu o tatou loto. Ou te faafetai ai i le Atua mo le Tama, a o ia finau ai ma ona tiga. O lau tala lea ou te fai soo ai, malo lava le tau, malo lava le finau, o lo o tau pea lau taua. Ae o se mea aoga na ou mauaina mai ai i le taimi a o finau o ia i ona tiga, na ou vaai ifo lava au ia i lau taua o lo o tauina. Ua manumalo ua iu lana, ua lana tau, ua manumalo, a o tatou lenei lava e tau. Amen. Ia o se, o le faamatalaga puupuu lena lenei aso i le Suafa o Iesu. Amene. Ia le Atua, ia o le a faauma atu le matou molimau i si o matou aiga. Ia e le umi lava se molimau. Pau lava o le agaga faafetai, faafetai i le tama, maliu si ou tama i le 2000, oi le 2004, mai lava lena taimi, ia na avea lava le tama lea ma faatama i ai. Ua ta le vaai ai foi i se faifeau, ae vaai ai o ia lava le tama. Fai sau faamatalaga i le tulaga lea, a e vaai i lou tama, o au faamatalaga foi e fai ai, e te faia lava e te le faapea o ia o se faifeau. Sa matou i le falemai ma, ma le tina foi ia Silaumua, a ua vaai, e taumafai lava si tina ia Silaumua, faafetai foi ia Silaumua i lona onosai, e tau fai lona ofu. A o le mea la e tupu e tau fai atu, ae pei e maua le toeaina i le mea lena e pei e tau ita mai, aua, aua. Ia, o au la ia, ua ou nofonofo lava, ou vaavaai atu lava i uiga o le toeaina lea e fai, ou fai loa lau tala lea e faamautinoa ai le uiga o lau vaai ia Motu, ou fai atu ai i le tama, Tama, se e ese le leaga o meafaigaluega ae oka lou fia ulavale ma lou fia tama leaga. Ia o faamatalaga la ia lea e faamaonia ai, faafetai lava tama, faafetai foi ia Motu o ia lea sa faia ia toe sauniga a nai ou matua ia Semua ma taeao, o lou agaga faafetai lea i le tama, taimi foi sa i ai tulaga i mea uma, atonu e le toe tau faailo na tulaga. Ia faafetai lava, o se faafetai lea. Faafetai foi i le tama lea ua ou manatua, sa malaga i Amerika i le maliu o le taitai i Amerika sa i ai i le tausaga lena 2002, le faaiuga lava o le tausaga, ae ma faaipoipo i le faaiuga o le 2002. Sa i ai la le manatu e le auai atu le tama i le ma faapoipoga. Ia ae faafetai foi i lona ia loto ma lona ia alofa, ia na auai atu lava ma matou faimea faatasi ai foi i Samoa. Ia o lea o le agaga faafetai lea. O se matou molimau lea o si o matou aiga, e faamanuia lava le Atua i le tatou aiga i lenei taeao, ona o le Suafa o Iesu. Amene. O lea la tovā i lau faitauina atua ia nisi o alofaaga mai taitai o Matagaluega i Amerika, Ausetalia, Samoa, mo le tatou tama. Afai na silasila i luga, I'm gonna read it out se i e faafofoga ai foi nisi e le i vaai ai. O le alofaaga lea mai le Taitai Aoao o le itumalo o le Faapotopotoga a le Atua i Amerika, le Susuga ia Tuugasala, ia ma le faletua ia Julie Fuga ma le Komiti Faafoe faapea foi le mamalu o toeaiina aemaise le paia o le aufaigaluega e momoli ai alofaaga ma faamaisega foi i le faletua ia Silaumua Matia ma aiga ma uo ma e masani. Faapea foi le tatou Ekalesia Mary Samoan Assemblies of God aemaise le Susuga i le Taitai o Matagaluega i Niu Sila ia Tafunai Muaiava ma le mamalu o le aufaigaluega ona o le valaau paia o le Atua i Lana auauna i le Susuga i le Faafeagaiga ia Alamamea Motu Matia. O le a matou tui pea le mulipapaga ina ia faatasi atu le Agaga Paia ma faamalumalu i le aiga faanoanoa. Ia maua pea le faatuatua ma le lototele. E ui lava o le Mesia o le mafutaga ma Lana auauna, ae faafetai i le Atua ua uma ona saunia le ola e faavavau mo i latou uma o e talitonu ia te Ia. E manatua ai upu a le Aposetolo o Paulo, Le oti e, o fea o i ai lou tui? Le tuugamaue, o fea o i ai lou manumalo? O le tui o le oti o le agasala lea, o le malosi foi o le agasala o le Tulafono lea. Ae faafetai i le Atua, o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia manuia lau malaga, ona o le Suafa o Keriso, tuugasala le ialo, Ulualatuiatua ma Juliana Lauvao Fuga, District Superintendent Chairman of the World's Assemblies of God Samoa i Amerika. Amen. Ia, o le alofaaga lea mai le susuga ia Onesemo Pulepule, le Taitai o Matagaluega i Ausetalia, ua lagona le leo i Rama, ua tagi auē Rasela ona o ana fanau ua toesea. E faapea se lagona i lenei taimi ona o le malaga a lana auauna ia Motu. O se tamā, o se uō, o se uso pele i le galuega a le Atua. O ia foi sa i ai i le amataina o le galuega i Samoa, a o ia sa amataina le galuega i Niu Sila. O toe pioneer lea o le tatou galuega i Samoa ma Niu Sila. O le upu a Tavita, e le toe fo'i mai le tama, a o a'u ou te alu ia te ia. Feiloai i ina i lo tatou nuu moni. Ua le mafai ona malaga atu ona o le vavao, a ia faamaise ma faamafanafana atu le Atua ia Selaumua ma le aiga, aemaise le Ekalesia paia a le Atua, alofaaga ma faamaisega, Onesemo Pulepule ma le aiga i Melepone. Last one from Tavita Pagaialii le Taitai o le Matagaluega i Samoa. Rev Motu Matia, Assistant Superintendent of the Samoan Assembly of God in New Zealand, founding and senior pastor of the Mangere Samoan AG in Auckland, has been called to glory by his Lord yesterday in Auckland, New Zealand. His lovely wife, Salamua Matia, has shared in a phone call this morning of a peaceful way Pastor Matia left this world and entered into his eternal destiny. A pioneer of the Samoan Assembly of God in New Zealand over 50 years ago. Great leader and mentor to many. A true example of a classical Pentecostal preacher and one who has been very firm in Pentecostal doctrines and practices. One examples are the old-time Pentecostal choruses and hymns sung in his church services. He has been a loyal Assembly of God adherent since his conversion in Samoa in the 60s. He is an inspiration to all the current generations of pastors, leaders, and Christ followers. On behalf of the Assemblies of God in Samoa, we offer prayers and condolences for his wife, Selaumua, children and family, his congregation, New Zealand Samoa AG Executive Committee, pastors and churches. Thank you, sir, for your prayers and support for the Lord's work in your homeland, Samoa. Blessings. Amen. Alofaaga na mai taitai o Matagaluega i le lalolagi o lo o alofa mai foi tatou Tama. Pei ona taua i latou e le maualalo le silasila i si o tatou Tama. O luga le latou silasila, a o tatou le whanau a tatou vaavaai ia te ia. He lived a very simple life. E le fiafia o ia e viia o ia i se mea e fai. We know that, and that's who he is. Faafetai i le Atua i alofaaga o molimoli mai. Tatou Ekalesia, ia valaau atu i le matou aiga ia ma le atili e susu mai pe a uma faasolosolo pea tatou molimau i lenei taeao. Oie. Se i fai atu si matou foi molimau puupuu. Sa fai atu le tina e fai mai o ia e le fia faia sana tala. He wants to leave it. Tuu i lona loto ia fai atu sau pe fai sau tala. Faamolemole le media team po o maua mai ou foliga aulelei na le tou. Ia, aua le faamia, son. Good morning, church. Motu to me was like a strict man. He was strict, but like strict because he wanted the best for everyone. He was a faithful man, loyal and strong. And, didn't know him that much. And yeah, thank you. Faatalofa atu tatou aiga i lenei taeao. Faatalofa atu tina ia Mua, aemaise ia e nofo ai na, na fai mai le tama e fai so'u tala, a o fai atu ai, what's the use? He can't hear me anymore. Ae e E tele mea ua aoaoina mai i lona olaga. A ia te au ia, ou te le iloa tele lona olaga i le tino, a o lona olaga faaleagaga e fai ma aoaoina i lo'u a'u olaga faaleagaga, ona o lana ia tala i taimi uma e e faamalosi i le Atua, auauna i le Atua, po o le a le malosi o ia te oe, auauna ai i le Atua, o lona loto atoa o le galuega a le Atua. Ae o se faamatalaga e masani lava ona ou faalogo ai i le tele o taimi e oo mai i le taimi lenei e tuu lava i lou loto e he always say, E i ai sau amio e sao i se aso? O le is telling me e le e le sao tatou i taimi uma. It doesn't really matter po o ai tatou e le e le sao tatou i taimi uma i tatou olaga. O le uiga la tala, a e sese faamaulalo straight away. A e sese ia e faamaulalo i le Atua faamagalo. O lana tala foi ia te au i le taimi le 3 masina lea na gasegase ai o ia, tatou fefaamagaloa'i. That's enough for me. I'm happy what he's done for me, tatalo mo a'u. E ui lava na te le o toe lagona mai, ae I'm satisfied lona ia olaga i le va o a'u ma ia. O te le iloa i le va o ia ma outou, pa i le va o a'u ma ia, I'm happy. Ae faafetai lava ia te ia i lona aoaoina o lou olaga. E pei ona na ta'u e ia i isi i le po o le tatou faigalotu, e e aoao e ia tamaiti i lou laei, ia e faapea, ou te le iloa po o fai e ia i se tina o lenei ekalesia. A o ia, vaai lou ulu, tuku i luga lou ulu, fai i luga lou ulu, aua le faakaukauga i lalo lou ulu. Ia, I accept that. So faafetai lava i le Tama i lona amanaiaina foi o se auaunaga faatauvaa i le tele o taimi, e ui lava e faalogotā i isi taimi, e faafetai lona loto, pei o lana upu mulimuli ia te au, tatou fefaamagaloa'i. I le Suafa o Iesu. Amene. Ia. E tele ia mea tatou te aoina mai le soifua o si o tatou tama. I mean, I can go all day and tell you so many things that we've learned from his life. Ae o le tolu foi vaega mulimuli a o ua gasegase le tama, e sili atu le tele o mea ua ou aoaoina mai le taimi lena i lo le taimi a o soifua mai ia o malosi o ia. Tasi le mea ou te fia faasoa ai i lenei taeao ia Motu, o Motu, po o le tama ia Motu, he was being himself. He was never fake. You know, e tele isi tagata e taumafai vaalele to be like somebody else. But you cannot move him, you cannot change him. The way he is, o Motu lava lea mai le amataga. E oo mai le taimi nei ua malaga o ia, o Motu lava lea. And he taught me a lesson, to be myself. You know, o tatou uma, we're all unique in our own ways. And what a great feeling and a great blessing pe a faapea you live your life to the fullness, to what God has created you to be. O ia lea, you know, e mafai ona talanoa tatou fai e sui, o isi taimi a matou talanoa, I have to be careful in what I say to him, e, ina ia aua ne i, ne i ai se mea e fai atu ae ese ma se mea o lo o, o lo o i lona finagalo. O au e le i leva, ia faatoa ou mafuta mai le tama ananafi. Na matou mafuta mai po o le 9 na o tausaga, this is when we came to New Zealand. Laitiiti lava. E i ai taimi sa matou talatalanoa ai a o taoto le tama, ae te ua fai o fai atu i le tinā ia mua, Oi manatua mai, ioe, manatua oe o oe ona ua vale ia o laitiiti. But are you sure it's me or Dave? Sorry bro if you can see me now. Ae fai mai, leai o oe lava te manatua o lou lavale ia o laitiiti. Ia, ua, you know, faafetai o lea ua lavale a le tumau i le galuega a le Atua. Amen. Le a foi la lenei itula, e sili pe a lua i lalo ae te iloa le fia pese lau pese le lausa. I want to sing a song to him. O le pese foi lea na ou sua i le maliu o le tina ia Lealofi. This song is sung by the Katina Brothers. Na usu le la tina, but I like to sing it for him. Faamalulu atu i te ua leaga lou leo, leaga lea ua leva lou tagi. Ia, e i mea vagana le faaletonu ai lou leo, ae a manaia, that's me. O lou leo lena. Amen. Ia manuia lau malaga tama. Nei olaga puupuu ma saasaa. Taga matagofie, ua na o se ata. Ae ui lea, ou te mautinoa, ou te toe vaai ia oe Papa, i le aso e toe fio mai ai le Atalii o le tagata. Pele ea, Daddy lou tama, e le galo ou foliga, ou foliga. E manatua pea au upu lau fanau tautuana, le galuega a le Atua. E i ai le aso ua saunia e le Atua, tatou te toe faatasi ai, pe afai lava tou te le faavaivai. Ua ea lo matou tina ia e onosai. I puapuaga o le galuega ia, faamalosi e faamalosi auauna pea ma le faamaoni, seia oo lava i le oti, tatou te toe faatasi ma Papa i le nuu moni. Pele ea, motu lou tama, e le galo ou foliga, ou foliga. E manatua pea upu lau fanau tautuana, le galuega a le Atua. E i ai le aso ua saunia e le Atua, tatou te toe faatasi ai, pe afai lava tou te le faavaivai. You know the words? E i ai le aso ua saunia e le Atua, tatou te toe faatasi ai, pe afai lava tou te le faavaivai. Manuia le Atua, manuia lau malaga Dad. Susu mai, susu mai. Ae pe a toe tuufaatasi i ou aao e avatu ai se taulaga pati i le Alii. Ou te le faalologo aua o Siona lenei. te le mapumapu foi, leaga o Ierusalema. Upu a le atunuu e fia oo i ai ae le mafai. O le talitonuga ua uma ona toto le laau o le tuaoi, aua le vatapuia ma le Atua. E ala i le susuga i le Taitai i le amataga o lenei sauniga, ia aemaise foi o viiviiga molimau. A o lenei avanoa taua e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau susuga i le Taitai, ona ua mafai ona maua se avanoa pei ona maua mai i le taimi ua sola, o se avanoa mo le mamalu o le Ekalesia. Ia ae po o ai lava o i totonu o lenei malu, ua maua ma lona avanoa. O le ala lea o le tulai. O sa'u tala e te manatu o lea e i ai le, o le a le umi sa'u molimau ae taufai a ia uma. O lo o i ai le po po o se taimi o le aufaigaluega a le Atua i le Ekalesia Aoao, atonu o le a maua ai se vaega o le fia agai i ai se tala. O lo o i ai foi le po o le aiga. Ae le mafai ona natia i lou loto se mea sa ou mulimulitai ai i lenei tama. E i ai le taimi i 2004 i le 2005, sa i ai ni vaega sa tutupu i le Ekalesia Aoao, ia ma oo ai i ni tulaga vaeluaina. O taimi ia o lea ou te fia aumaia, sa ou mulimulitui ai ma ou malamalama ai i se mea toeitiiti lava ou le malamalama ai. I le 1952, sa fai ai le tala i se faamasinoga. Pei ona maua i le faamanuiaga ma le faamaisega mai Ausetalia i le Taitai ia Onesemo, sa ou matauina ai, na taunuu mai ai le tama lenei i totonu o Niu Sila ma faamautu i Grey Lynn. Malama le taeao o le Aso Sa muamua ona savali lea. O lena savaliga e fia maua se Assemblies of God Samoa ae fetaiai ai ma vaegaau. O la e sau vaegaau e alu i le lotu. Na fesili lea o Motu po o se Samoa, fai mai i. Fesili po o fea le lotu e alu ai, mai alu i le Assembly palagi ona la o lea i ai. Ina ua maea mai lena aso, fai loa le tala a Motu ia Vaegaau, Ae a pe a o taua e amata se tatou sauniga? O le tala e tau faapuupuu, o le mea taua pei ona maua mai i le faamaisega mai Ausetalia, o ia na amata. Na amata lea i le fale taavale na o laua e ta le la kitaura, a uma ona ta le la sauniga, ona o lea i la talaiga, maua mai ai nai nisi agaga, ua faifai faapena ua oo ina le ofi le fale taavale lea. O na tagata na le ofi ai le fale taavale lea, na taitai i Matagaluega a le Assemblies of God i so o se vaega o le lalolagi nei, Amerika, Hawaii, Ausetalia, ina ua tupu. Na tonu lea i le latou manatu, o lea ua tupu, amata loa ona faatu le galuega o i ai ma Barry Smith. Na talanoa lea i se latou faifeau, manao motu le faifeau Barry Smith i le galuega. Ae fai mai le tala a Barry Smith, Leai, e ese lava lou valaauina. Faifeau pea oe Motu. Ona fai lea o le tala a Motu, ua mananao uma latou faifeau ia. Fai mai lea o Motu, Leai, e aumai la i Samoa le faifeau o le tatou galuega. A o le taimi lea i Samoa, o lea faatoa amata le galuega i Faleasiu, ae na o Lotopa sa i ai le galuega. O lea la e faifeau ai Samani Pulepule sa faiaoga i Avele, o lea ua faifeau i le galuega i Faleasiu. A o lea ua mananao atu la Motu ma le Ekalesia i inei, o Samani e aumai e faifeau le galuega. Le ala lea na tupu ai le na tu ai le galuega i Grey Lynn ma amata ai. Ina ua tupu le galuega i Grey Lynn, Ae loa se finagalo o le Tama lenei, o le a sifi mai ia i inei e amata le galuega. Pei ona i ai le aso lenei. O le vaega lea o lea e fia oo i na ala ai ona oo se tala i ai. E le se galuega laitiiti pe a manatu i le upu a Iesu i luga o le satauro, ua uma, ua taunuu. O lea ua fai i lagi ma ua valaauina e le Atua, o le tatalo, e le mafai na galo i le loto. E ui i tulaga o le soifuaga i le fesouaina, e le mafai na galo mea lelei. E le mafai na galo mea lelei. O le tatalo foi la lea i le Atua, ia pau se toa, ae tu mai se toa. Aua ua le gata i le lalolagi atoa le galuega a lenei tama, e toatele foi na ia faafaileleina i totonu o lenei Ekalesia. O se tala puupuu lea ma le molimau puupuu lea, ae moni lava a ia. O le molimau o le tagata, o le taimi o la e soifua ai, e alu ai a ia ma molimau lona soifua, a o i ai le soifuaga nei. Ia o se tala puupuu lea e le mafai ona natia, aua o le isi tulaga lea o le toeaina ou te fiafia tele i ai. E i ai le mea sa tupu i totonu o le aiga. Na ou nofo ai ma fai le agana faapea, avanoa po o le le avanoa, e le vaoia lava lona ia fia tulai. E i ai le mea sa tupu ai, ia ona mai lea o le polokalame e tolu molimau, molimau o le fanau, molimau o le tinā, ia molimau o le faifeau. Sa le i mafai ona taofia ai lona ia fia molimau i le mea lelei o la e na te iloa e fia tufa, e aoga mo e o faafofoga ma faalogologo. O se lagona foi lena i lenei taeao, e le mafai ona vaoia se mea lelei ua ou manatu au i ai e fia tufa, fia faasoa, aua le lumanai o le tatou agai i luma, ae le o le agai i tua. I le Suafa o Iesu, Amene. Kids, after this, ia ona valaau lea o le whanau for your last song. God is good. All the time. God is good. Talofa. Kia orana Ekalesia Papamotu. Talofa our Pastor Peter. Kia orana Mama, Mama. I came here before I leave because I've got another engagement to go. I just want to come up and say a few words, encouragement that Papa had given me when I was in the church. He was my counselor as well. But most of the time he always said to me, first can I just ask my son to come up with me? This is my youngest son, Carl. Papa always said to me, no matter what happened in your journey, just always put God first. No matter how difficult that you're going with life, but God is with you always. I remember the time when you came to our house to bless us before we went away to Tahiti, to Bora Bora. He was the first pastor that I was allowed to come into my house because my husband never ever wants anyone to come. So when I invited him and, of course, my sister Pai and Mama Mua, when they came, he preached. He gave us the words to carry on in our life. And he blessed us all before we left. And he said to me, go, God is with you. He's always said to me, don't ever worry about your children. Always put them in God's hands and God will direct them as God has brought you in to his hands. So you leave them in God's hands. And then he's always said to me, every time I come, he always asks me, how's Pito? That was my husband. And I said, oh, it's good. And when Pito passed away and I start coming back, he always said, how's the boys? And I said, they're good. So he said, keep believing in God. One day, God will direct each one of your family. So I just want to say thank you for your encouragement. Thank you for all the support. And the last time I saw him in the hospital, he held my hands and he said to me, Tangi, I'm not taking any more tablets. I'm ready to go to our Jesus. And thank you for all the prayers. And I said, you're a great man. You're a strong man. Go. And I know I'm going to miss him because now and then I always pop in the house. He He always hold my hands. He said, "How are you?" And I always tell him, "I'm good, Papa." So, Papa Motu, I'll miss you, but you will always be in our heart, no matter what. Praise God. Amen. Thank you, Tangi. Tangi is one of his daughter. She's not Samoan, but she loves him just like anyone else. And thank you, Tangi, for this wonderful testimony this morning. O le a toe avatu le avanoa lea, a le i le manatu a uma loa, usu le pese a le fanau, mavae foe, tatou faalogologo i le upu a le Atua, ia toe faaauau ai foi lea o tatou molimau. A se tatou faalogo foi ae se i saunoa mai le Atua, ia, susuga ia faafeagaiga. E muamua ona faatulou le paia faatafafa o le malu nei. E faigata le paia o aiga o lo o faapea ona ifo ma punonou ai. Lua le faafetai, faafetai atu i le Taitai ona ua maua se avanoa. Sa leai se manatu e afe mai i lenei afiafi po o lenei taeao. Faatalofa faapitoa i le tina Silaumua aemaise foi le fanau faanoanoa aemaise le Ekalesia. Sa sauni ou te sau na o au ona o le valaaulia a le Malo i le faatoesega foi lena e pei ona tulai mai ai le, o nei la le tolu e faataunuu ai lea faamoemoe i Town Hall i Aukilani. O le ala foi lea o le savali ma le oo mai. Ae o ananafi sa vaai atu ai le tina i luga o le Facebook, ia, ua tuu atu i luga o le Assembly of God le polokalame, ia, faapea ona fai le faigalotu la lenei mo le Ekalesia i le itula e 10. Ia na faatatope ai ananafi le totogiina o le pasese a le afafine lona tolu lea o Motu, ia si o matou aiga. Ona a vili atu Motu ma talanoa i le isi taimi, fai mai, o a mai Emi ma tamaiti, e le talanoa atu ia te au, ae talanoa atu i le matou aiga ona ai o uiga lelei o le matou aiga e faaali i le toeaina pe a omai i inei. O le faaono lea o ni ma afe mai i inei, faalua ona ou tulai e lauga i totonu o le fale lenei, a o taimi lava ia e faalua lea na ou afe mai ai, e le tumu faapea. Ae faafetai la i le maliu o le valaau paia a le Atua i le tama nei, lea ua ou iloa nei e toatele le Ekalesia motu i le aso lenei. E momoli ai la le agaga faafetai, e afe ma afe isi tagata o le Ekalesia motu e le o i nei. O le 86 na aafia ai lou tagata i le toeaina lenei ina ua usu le fono muamua a le Assembly of God i le lalolagi atoa. Ia sa fai la le Apia Park, pese ai le alii lea o Suluveta, ia lea foi ua faailagi le folauga. O i ina na muamua ai aafia, I was influenced by 1986. O le aafiaga la sa ta, sa poe motu le, le pulelaa, ia ma malepe ai le matou pulelaa i le Ekalesia i Lone. Tolu upu ou te faamatala ai le tama lenei. He is a man of passion, he is a man of vision, and he is a man has no fear at all. Tolu vaiaso talu ai na ma malaga mai ai foi ona o tulaga faa-Ekalesia, na ma o atu ai asi atu i le hotel lea, ia ma te o atu fai se tuneva o le po, ia na nofo mai ai i luga le toeaina, fai le ma tala, e leai ma se uiga ma'i, malosi o lana talanoa. Na ou fai atu laia, toeaina, o lau asiga te le i sau ou te tatalo mo oe, ae na ou sau ou te tatalo mo au. Because I know the final moments. Lea la ou te tu atu nei i luga matua faateleina e le Atua lou loto i le galuega, ona o mea sa ou vaai ai i le tagata lenei. E le solomuli, o au o lou palaai ia pe a tafusu, se i tulou. Ae a ta oo loa i le upu a le Atua, ke le iloa pe i ai se isi ou te fefe ai i le upu a le Atua. And nothing that stop me from preaching the word of God. Mea foi la lea ma te galulue ma le tina i le galuega i Wellingtone, ia a o le ma omai lenei taeao ma aumai si o matou aiga, fai atu tiga kia taugata le pasese o fai atu tina, aua te popole e toe maua foi tupe, ae ta o e pay respect i le tama lea. Ma te toe foi la nanei i le 7 i le afiafi, ae talu ai ona o tulaga o mea faale-Malo, O le ala foi lea o le a tatou le mafuta i lenei afiafi, ae o se meaalofa faatauvaa lea ua saunia e le tina, ia e tuu atu i i e fesoasoani foi aua le peau faamavae o le tama nei. Ou te le iloa le tina pe fai sana upu, leaga e te iloa e tele naua le Ekalesia, ia ae se i tuu atu pea i si o matou aiga. Malilie mai le Ekalesia, lea e fa nai aso e tou te toe mafuta ai ma le tou tama. Faamanuia le Atua. Viia le Atua. Ia, pei ona saunoa le tama, ia, o le ma faatalofa foi lena, ina ne i umi naua le taimi. Ia, pei ona foi ona maua i nisi o uso i latou molimau, ia, o au foi, ou te le i manao ou te fai se tala. Pei ona saunoa le tama i lenei taeao, taimi mulimuli na ma feiloai ai Motu i le motel sa i ai. Na ma foi ma lou loto malie ua mafai ona ma toe talanoa ia te ia. Ou te misia uiga o lenei tama ona o se tama e ese le fautua, faatonu, pei ona saunoa nisi o lenei taeao. O mea foi la ia ou te teuina ia te au, I know I can keep by myself. Ona uiga lelei ma ona faatonuga ae le gata i lea, tele o manuia ua ma maua. Ma talitonu, o le tatalo foi a le tama lea o lo o mafai ai ona galue ma faamalosia le loto o maua loto ma te tautua ai pea mo le galuega a le Atua. Ia avea foi le maliu o le tama, ia faapena ona tatou, pei ona saunoa nisi o lenei taeao, ua malaga motu, ae ia tatou faatinoina mea uma sa ia laugaina ma aoao ai tatou, o le taua lena mo ia. Na te le o toe lagona mai o tatou leo, ae o le molimau mo i tatou i lenei taeao, ia tatou faaauaua pea lona olaga, lona soifua auauna, ae le gata i lea, o lona tautua faamaoni i le Atua. Faafetai foi outou Ekalesia, ona o se tama ua loa lana tautua, ua loa lona silafia i le galuega a le Atua ma lana, ma le upu a le Atua, faapena ona faamanuiaina ai si tou Ekalesia, faamanuiaina ai foi maua, ia ne i umi naua. Faafetai foi i le tina ia Mua ona o le lototele, ou te iloa o lo o malie lona loto i lana tausiga sa tausia ai le tama. Faafetai foi i ana mea lelei ma ana galuega lelei sa faapena ona tausia ai le tama, lenei ua iu ma le manuia, ia o lo o i luma o le Atua faamanuiaga mo i tatou uma lava. Ia o le molimau lea i lenei itula i le suafa pele o Iesu. Amene. A se i taumafai atu le ma pese leaga o Motu e fiafia e pese pe lea la taumafai atu ai le ma pese ma le tina. A o tapena lou agaga ua ou sauni, ua lata mai le aso ou te alu ai le lagi, o Iesu na fetalai, ia le galo na iloa o le aso. Ma vaai atu i fuomati, o ina e iloa ai, ua lata mai le taimi, lo'u uso e sau ia, tau'ulima i le lagi. E manaia, manaia le lagi, tio ata, tio ata le sami, savali luga o auro ma ario. matalasi. Fai mai o le au talavou e mulimuli ia Iesu, tatao kitara, maili mai le pu, sisiva fiafia, Osana ma viia le Mesia. Oi talofa pe a e misia, mafutaga i le lagi fiafia. E manaia, manaia le lagi, tio ata, tio ata le sami, savali luga o auro ma ario matalasi. E manaia, manaia le lagi, tio ata, tio ata le sami, savali luga o auro ma ario matalasi. E manaia, e manaia le lagi. Manuia lau malaga mautuli, faamanuia le Atua i tina, faamanuia le Atua i taitai ma le Ekalesia ona o Iesu. Amene. Ia faatalofa atu i lenei taeao i le tatou aiga. Faapitoa le faatalofa i tina ia Mua, fanau, ia aemaise le tatou Ekalesia. Faafetai le taitai i le avanoa. Ia, tulai atu nofonofo mai i lalo, sa ou le manatu ou te tulai ai. Ae talu ai ona e atonu lava e aoga i se isi o tatou lenei foi faamatalaga o le a fai. Ina ua taunuu mai le tausaga e 2009, na omai mai Samoa e le o le Ekalesia lenei na i ai. Peitai ina ua omai ma lolotu i le Aso Sa ma le Aso Sa, i le taimi la o le Aoga Aso Sa, a faiaoga ai le tama, e vaai lava le naunau o le tama i le taimi e aoao ai le upu. Ou te nofonofo mai la i le nofoa, a o lou loto la e fai mai lou loto, tafia pei ia o le toeaina, tafia pei ia o le mea lea e fai e le tama, o le aoao o le upu, o le aoao, e le gata i le aoao, ae e te vaai le naunau, le naunau foi na tupu lava i lou loto le manao lea. Na iu lava ina ou alu ai i le toeaina ma ou talatalanoa i ai. E le i, e le i, e le i faapea na fai mai le toeaina, e na faatoa e sau, na, na talia lelei e le toeaina. Na amata mai o le, o le 2009 na matou o mai ai, pe a ma le 2010 na, na ou ulufale ai i le faiaoga sa. Ia, o ou sau foi lea i totonu o le aoga, le faiaoga sa, o le taimi la ia e fai ai a matou, matou, matou aoga, taimi e fai ai taitaiga o foi ia i totonu o le aoga sa, o i ina foi le tele ia o mea na ou aoaoina mai le soifua auauna o le tama. E silafia lelei e le tama lou le tapena. Ona uma lea ona faapea mai lona tama, Ua tou le lava. Faapea mai lea sana tala ia matou, Aua le faitoaia le galuega a le Atua. E le faakonekalaateina le galuega a le Atua. A ua tou le lava atu. Ia, o ona tala ia e le mafai ona galo, e lui foi ai i le olaga auauna i le Atua. E le gata i lena, na amata foi ona sau i fono tatalo i taeao o Aso Toonai, aemaise foi o Aso Lulu. O aso ia e pei e tau e le toaatoa se toasefulu o tagata pe a. A o taimi ia, ua ou matauina, o fono tatalo ia i Aso Toonai ma Aso Lulu, o aso ia e pei e fai ai ana tala e faamatala. O ana tala ia, uma ona faamatala mai ia matou, ona faapea mai lea o lana tala, ia aua foi tou te o atu fai atu i le auvaega le la, ia aua foi tou te o atu tau atu i isi. Ia e oo mai lava i le aso, ou te le i faamatala lava se tala e tasi, ou te le iloa i le isi vaega ia. Ia a o ana tala na e ese e momoli mai ai le loto o le toeaina i le faaaogaina o oe mo le Atua. O ana tala ia e faagalugata tele, e fai mai o ia tautuana le galuega a le Atua, ia faamalolosi. Ia afai ua ofo lou ola mo le Atua, ia fai le mea e gata ai, ia viia le Atua i lau mea e fai. Ia, o se faamatalaga lena e momoli atu ai le agaga faafetai. Ou te iloa e le i taitai na lava se mafutaga ma le toeaina, ae ua ou aoaoina tele mea ua ou aoaoina mai le soifua galue, aemaise o taimi ia matou aoga faiaoga Aso Sa, a faanoi foi, avatu ni faanoi i ni faiaoga, ia ona faapea mai lea o lana tala, seiloga ua e taatia ua le mafai ona e savali, ia ona e le sau lea i tatou, ona e le sau lea i le lotu po o a ni mea e fai. Ia, o lea na faamaonia lava lenei tala i le soifua tama, ina ua le mafai lava. Ia, o lena tou te silafia. Ia, o vaega ia na oo i ai le mafaufau. Ae ina ua logo mai le, ina ua oo mai le tala ua uma le soifua o le auauna, na ou toe, na ou tomanatu i le tala a Tavita na fai ina ua logo atu le tala faanoanoa ua maliu Saulo ma ona atalii i taua. Na faapea ai Tavita, na lagi ai le pese a Tavita. Auē, ua maliliu toa, ua maumau ai auupega o le tau. Faamanuia mai le Atua. Ia. E lelei le Atua. Taimi uma lava. Valaau atu i si ou atalii lea faamolemole e sau. Ia, o lou igoa o Sapi, si ou atalii lea, i le 2015 na ma omai i totonu o le Ekalesia. Ia, ae le i faia se ma tala, muamua ona faatalofa atu i le susuga i le faletua, malo lava le onosai. E matou te lagona lava lou loto vaivai, ia la e soifua le Atua. Ia faatalofa atu foi i le Ekalesia, malo lava le onosai, malo foi le faapalepale, e ui lava ina lagona foi faigata ona o le tatou mafutaga ma le Tama, ia ae pule lava le Atua, o le Atua na manavaina mai le ola, o Ia foi e pule i le taimi na te aveeseina ai. Ia ae lenei itula, se i fai sau molimau. 2015 na ma taunuu mai ai ma le atalii foi i totonu o le Ekalesia. Ma te oo mai la ua ma faaolaina, ae fai la lau tala e le i atoa pe tausaga ae fai loa laia lea o le baptisoga, baptisoga lea i le vai. E lagona lava le fiafia o lou loto, aua e talu ona ou i ai i le isi Ekalesia faaolaina foi, ae le i faia se papatisoga. Ae ou te fiafia olioli lou loto, ou te taunuu mai i i ae fai loa le baptisoga. Lea la sa baptisoina ai au e le tama. Ou te faafetai i le Atua ona o ana upu e ese le malie o upu uma lava e saunoa ai le tama e logo malie i lau faalogo ona e aoaoina ai au e moi sa'u sau'u faaolaina ae e le i atoatoa, e le i 100% lau, lau savaliga i luma o le Atua. A o lauga, e tele o taimi uma lava e lauga ai, e oo mai lava i lou loto foi lele ia te au, o mea uma lava e tonu ma faamaoni i le Afioga Paia a le Atua, e le alu solo lava ia le tama i se isi mea. O totonu o le Afioga Paia a le Atua e aumai ai le upu. O le upu foi lea, e moni ma faamaoni, lea tatou te iloa ma outou silafia, o le meaai moni lea, meaai moni le fafagaina lava lou loto ma lou agaga i aso uma lava. O lana upu lava, toaga e faitau le Tusi Paia. Toaga e faitau le Tusi Paia ma tatalo. E leai se aoga e uu mai ai lau Tusi Paia, ae alu i le fale ona faataatia laia lea. Ae a e mafuta i le Atua, faitau lau Tusi Paia, e tupu ai lou ola faaleagaga. Ou te manatua la lana tala ia te au, a taimi uma lava na ou fai i ai, ou te fia sau te mafuta i totonu o le galuega e ala i le aufaigaluega. O lana fesili ia te au, Sa e faaolaina i le taimi na lua tietea ai? Ua ou fai atu lea i ai, E leai, fai mai, na ua lelei, na ua sao lau tali. Aua E le mafai ona e alu te galue i le Atua, a o lo e palapala. Ua fai atu lea, Leai, silafia e le Atua, na uma lava na mea ou te le i faaolaina, a o lea ua ou faaolaina i le taimi na ou galue ai, lea la ou te fiafia e ofo lou loto i le Atua, ma lou ola mo le Atua. Na ou sau foi lea, e le i umi lava na mai i, ou sau foi lea ou te manao ou te alu i le aoga Aso Sa. Ou alu foi ou talanoa i ai, ou te le i manao lava ou te fesili i se isi. Na ou manao ou te alu sao i ai, po o le a sona, sona finagalo, pe tatau au mo le galuega a le Atua ou te galue ai i totonu i le aoga Aso Sa. Na ioe mai foi, talia fiafia au. Lea la ou te galue lava la e, e moi lava ou te le i i ai i totonu o le aoga sa taimi nei ona o lea sa taotolia foi se i tulou le mamalu o le Atua. Ae ou te faafetai i le Atua ona o le tatalo a le, a le tama ma le Ekalesia, lea ua ou toe tu atu ai i ou luma i lenei taeao. Aua sa ou taoto i lena tausaga, uma lelei tausaga ou te le i sau i le lotu. Ae faafetai le Alii i le taimi na taoto ai, sa live atu. Ou te fiafia la ou te faamalosi ifo lava, fai mai foi le tala, fai le faamanatuga. Ia, e fai lava la matou faamanatuga i totonu o le matou aiga i taimi e fai ai sauniga i le taeao. O le tatalo a le tama lea, lea ua ou malosi ai. Taimi uma lava e vili atu ai i le fale siaki o a mai oe, tatalo atu au e pese atu i luga e fiafia ai lava lou loto foi lea i le tama ona o lana tatalo. Ina ua ou sau, ua sau la ma lou lauulu lea, na tou tagai mai ai. O lana tala muamua ia te au ina ua uma ou sau fai lou molimau e uma le lotu ae fai mai, a ua a ka tilotilo mai ia te au fai mai, Pei ua ou toe vaai ua toe ola mai si lomatua o Maeva. Ia, ua ou tilotilo atu ai fai atu, e a? Fai mai, pei ua ou toe vaai, a la e ata mai si lomatua o Maeva. Ou fai atu, o Maeva e le i faaolaina o au lea ua ou fai atu. La la e ata ai la, ua ua ata. Ou fai atu, se o lou ula ia ia te au. Ia, faatali se i tutupu lou lauulu ia ona e taga'i lea i ai. E pei o le mea lena ona uiga, e le o se tagata foi lele E o ana upu uma ia te au, e ese lou talitonu i ana upu. O le lou talitonu ia i mea uma e talanoa mai ai le tama ia te au. Ma ou te, ou te, ou te teuina i lou loto, leaga o le tagata o le Atua, e moni ma faamaoni. O taimi uma e talanoa mai ai, pei ona ou taua, e le, e le pepelo. E moni, a, e wala foi e le sasa solo ai se isi mea, e sasa mai ai le Afioga Paia a le Atua. Tai pei o le mea la lena ou te faafetai ai i lou loto, ua ou sau ma ulufale mai totonu o le Ekalesia, o lo o lo o soifua le Tama. Ia lea na ou fai foi lau molimau ou fai atu i ai, na e alu atu o ou ma'i ou tigaina, A lea la ua e tigaina, a lea ua ou malosi, lea la ou te faafetai i le Atua, o lea la ou galue lava, po o le a lava le tulaga e i ai, ou te auauna ai i le Atua i lalo o lau, o lau galuega, o lau auaunaga. Ia, ou te faafetai foi i le Atua, aua taimi uma e sau ai si ou tinā, e alu atu lava, e o atu lava ma le faletua e asi. Le asiga muamua, na sese solo ai. Na vili atu lea o si faletua fai mai, o fea o i ai le fale? Tau atu. Fai mai, lea matou te i. Ia, tau mai lea o le mea, ua alu lea e sue, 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 maua loa fai mai, ia, ua iloa mea na i lau taavale alu ma oe, maua la ma o. E le i oo atu la i si loomatua. A o le sauga lona lua, na toe alu atu e sue foi le mea, ia na oo atu lava la, ia ua fiafia la si ou tinā ina ua latou mafuta, la e tatalo mai e afaina i Samoa. Ua maligi foi ona loimata ina ua tau atu ua tuumalo le faafeagaiga, ia o le mafutaga ua alu foi i Samoa, e alu lava asi i Leulumoega tuai. Ia na sau ai le malaga ma le la ato koko tele lava, ua faafetai lava ma fai mai, e ese le fua magagai o kou koko. Fai atu, ioe, faafetai ia i le Atua o mea o fua ua lulu e le Atua, ia e tupu ai foi ma ola ai foi si o matou aiga i Samoa, ae faafetai ua e taumafa foi i ni fua o le matou foi faatoaga i Samoa. Ia, ae se i tuu atu foi i le atalii se i fai sana upu i le laua foi mafutaga ma le Atua. Oi ma. Faafetai mo le avanoa. E lelei le Atua. All the time. A le mea mai sau taulaga ata na e whakamaualuga i le viiga o le Atua i lenei taeao. Ia, e whakatalofa atu tinā, ia, ma whakatalofa lava lea lenei taeao. Ia, e fia fai se molimau, e ala foi mai le mafutaga a le tamā foi. Ia, tou te silafia, o le mea ou te manatua ai lenei tama, o ia e fiafia tele lauga i le tusi lea o le Faaaliga. E itiiti lava aso sa uma e pigi atu lava matou i le Faaaliga. Leaga o lana tala lea ia matou i aso sa uma, lotu lotu, ia iloa le, ia ia alu i le ola e faavavau. Le isi ana tala ia matou, e lua ala i le O lo o lua ala ia o lo o fesagai nei ma oe, o le ala vaititi ia, ma le ala vaatele. Ia, e faigata ia ona e ui e sue le ala lea e te alu ai po o fea le ala lea e te alu ai, po o le ala vaititi po o le ala vaatele. Tatou omai tatou o i le ala vaititi, aua o le ala vaatele, o le, le afi e faavavau. O le ala vaititi, o le ola lea e faavavau. O le tala lea ia i matou, ia e lotu, lotu ia e ola. E leai ma se aoga leaga e sau i le lotu i Aso Sa, ae te le iloa le mea na e te alu ai. Ia, e faafetai i ana timaiga, fautuaga, o mea uma. Ia, o le, o le ala foi lea ua ou ou i ai i le team, sa ia fautua mai ia fai mai ou te sau ou te kākā, ia o au nei. Ia e matuai le iloa lava ta se mea faaili, a o lana tala ia te au, fai mai, e aga e le iloa lou le alu e fai, e aga e le iloa lou le alu e sasa. Fai mai, ia ua lelei. Ia, sa ia fautua foi ia matou, ia o le matou team, a le fusi ua, e le kākā, a le pulou, e le pese. Ia e okegia matou i aso sa uma, ia, e, e misia lava oe tama, ia, faafetai mo mea uma, faafetai i fautuaga, mea uma sa e faia, ia, lea ua, ua ia alu, a lea ua toto le fatu i totonu i o matou loto. Ia, lea faafetai, faafetai i le Atua, faafetai foi ia i lua, faafetai foi i le Silaumua ma le faafetai i le lototele. Ia, se molimau puupuu lea, i le suafa o Iesu. Amene. Ia, faafetai lava. Ia, ou te manatua, toe tasi lava le mea lea, ou te manatua le aso na, na tu ai i luma i i ae fai mai e tau, o lou ita ia tagata ia omai e faafeiloai ae milimili lou tua, ou te le iloa po o manatua e nisi o le Ekalesia. Ona ou manatu ai lea, o au le isi tagata a ma feiloai ou te tago milimili le tua. O taimi uma la ua ou manatua, a ou alo nei i fafo, Talofa tama ua, ou te manatua a tau tagoto loa i luma ona ou toe me'i laia lea ou te musu ne i te i foi ua toe sau fai mai, aua ne i toe milia e se isi lou tua. Ia, amene. Ia viia le Atua i lenei taeao. Faamalo le onosai, ia faamalo le taupati i le paia maualuga o le tatou aiga i lenei taeao. Aemaise foi i latou o e ua mafai ona tatou feofaoftai i le matagofie o le Atua e ala i sauniga o si o tatou Tama. Ia o lea ua taoto i maota ia paepaega o le taeao ma le aso. O le sauniga e fiafia e le o se sauniga faanoanoa. Ia o lea ua tulai atu le aiga o Sa Feaki i luma nei. Muamua mo le silafia o le tatou aiga Ekalesia ma tatou Malo asiasi mai. Ia o Afeaki Pisone Kalavenuu lou igoa. O le tinā lea o le aiga po o si au uo foi sia Moana. Ia o Pisone le alii lea, ia po o Moli foi. Ia o Mercy le tamaitai lea. Ia e amata mai o le matou molimau, le agaga faaaloalo lava i le paia maualuga o le tatou aiga, soo mai ma le atalii, tinā, ia ona faaiu atu lea. Na amata mai tatou molimau i le 5, ia lea ua tatou oo i le 1. 1 le minute a oe, 2 ia oe, 3 ia oe, ia e 4 ia te au. Na atoa lea o le 5 lea e tuli i ai tatou taimi. Ia i le agaga faaaloalo, ia o le a tuuina atu i le afafine aua sana tala, la ua mafutaga ma le tama. Lele Atua. Taimi ma lava. Told myself I wouldn't cry today, but O se memory o ke mākua ni koe inga. I le aso na vili mai ai koe inga i lou kiga. E vili mai la lou kiga, lo ke kukalagi lou kiga. Ae vili mai la koe inga, e vili mai fai lou kiga e o kengia. Na vili mai lou kiga e o kengia, o ma lou kilikilo i lalo pe a fai makua le aoga sa. E vili mai la koe inga lou kiga, lo ke kukalagi. Lo ke akaaka lei a. O le isi mea ka faagaogoa foi ia ona a o ke koaga e ave koaga i koiga e pe kauagalo lou igoa i koiga. But it's okay. Ia, paʻanga se molimau puupuu. Morning, everyone. Oh, afternoon, sorry. Sorry, I'm just going to do it in English so I can explain it better to you. This man here taught me a lot of things. And if all of you know, the children of this church were the heart of this man. When I used to sit down there like everyone else is right now, every Sunday and on the odd Wednesday when I could make it, one of the main messages that got to me that I will never, ever, ever forget, no matter where I am in life, is he used to say, O tua o mātua ia ia o manuia. It's daylight savings, so it's okay. It's a long minute. O tua o mātua ia ia o manuia. You know, for some of us kids, we used to sit there when I was young and go, oh yeah, tua o mātua ia o manuia, okay. When church was finished, go home, do your thing. But as you move on in life, as you grow older, you're going to think back and think, you know, when you used to sit here, when he used to stand up here and say, O tua o mātua ia o manuia. And all I can say to the kids here is, you know, don't take that for granted. When he used to stand up here and say, O tua o mātua ia o manuia, you know, that's it. That is so true. Behind your parents is where your blessings are. Secondly, he used to say, your first school of education begins at home. You know, your second or your first school of education begins at home. Every morning, you wake up, you pray and be grateful for what you have. You know, I was grateful for what I have, and I always am. But I don't know if I'm prepared to be, to turn up every day and not see him behind the pulela'a. Your first school of education is at home, and he used to say this every Sunday when he used to stand up behind the pulela'a. Tua o mātua e o manuia. Your first school of education begins at home. I always carry this around with me, and wherever I see him, that I will always remember that. Motu, I'm grateful to you for everything that you have done for me, my family, and everyone sitting down here. E manuia lou malaga. I love you heaps. Praise the Lord. Ia e ia te au foi le agaga o le faafetai i lenei itula, ona ua maua foi se avanoa e fai ai se faamatalaga. Sa ou faapea e fai uma e le toeaina, ia a o lea ua tuu mai le avanoa, ia, I'll take it. Ia, o le agaga faafetai ona o lou foi tagata i le va feagai ai ma le tama o le galuega i lou taunuu mai, ia, o au o le matua oge lava o le olaga i le mea lea o le Tusi Paia, ona o le itu foi sa i ai. Na o le uu lava o le Tusi Paia i le Aso Sa, ia, sau togi, a, i Samoa. Ae te i ua ou oo mai i inei, ese foi le, ese auala a le Alii. Ua aumai au aumai ma te faafesagai ma se tama e ese le loto maualalo. O le mea lena lea e teu i lou loto, loto maualalo. Ia ona faasolo ai lea o le olaga lotu mai inei, ma faalogologo i Afioga a le Atua, o le malosi lena lea na fafagaina ai e le tama lenei lou olaga, o le fiafia e faitau le Afioga Paia a le Atua, o e aoaoina ai au i lou ola tuputupu ae, e aoaoina ai au i ou tiute i totonu o lou aiga, e aoaoina ai au i le mea ou te tu ai i le va o au ma lou toalua. E le i, ou te le i iloa ia mea, ae faafetai i le Atua ona o le avanoa na Ia tuuina mai ma te mafuta ai ma le tama lea. Sa ou, sa ma asiasi atu i ai a o i le motel. La faaiuiu a matou tala, ae, ae fai mai lava lana fesili ia au a la ma o ese, fai mai, Moana, o a mai le tusi faitau? Sa ou toe nofo ai i lalo ma avatu lau tali, ia, aua e te popole, lea ou te taumafai. Ia, o, o, o mea ia o lea e teu lou loto, o lea ua alu, a o ni fua ia, fua ia o lo o teu lou loto ma ou taumafai ou te ola ai ma ou savali ai ma lou naunautaiga ma te feiloai ma le Tama. Ia faafetai Tama, faafetai i aoaoga e tele ma luitau, faamalosiau, ma e aoaoina ai lou tagata. Ia lea foi ua malosi ai ma toa ai lou loto ou te tu i luma o tagata aua o au foi e faale faale ona le tu i luma o tagata. Ia ae o le toeaina lea ua taoaoina mai ai ia tu lelei, ia o le a taumafai ai foi ia la le olaga. Faamagalo foi ni faaletonu o lou afafine i le tatou mafutaga, ae ou te alofa pea mo oe. Manuia le faigamalaga. God bless. Ia, viia le Alii. Ia, o lea ua faafofoga i se tasi o vaega o molimau a lenei aiga. Ia, e manatua le uluai taimi na ulufale ai, o le a ou le talanoa i le vaega lea. Ae i le tausaga e 1985 ina ulufale i totonu o le aiga lenei. I le tausailiga mai le omai i le taavale, sa tou tu le tamaloa tulou i tua o le auala. Sa faatu le taavale ma fesili. A ma omai ma le uso e tausaili se mea o i ai. Ia o i ina na amata ai. Na omai tau fasafasa ai lava laia i taimi o le amata omai i totonu i i, tau suega mai. A o le tausaga e 1985, sa ulufale i totonu i i. Amata la sau faamatalaga e oo mai i le taeao lenei, o le toa saili manu, saili malo. Toa saili malo ina ua malamalama lou tagata, o ia lea sa sui le ula, sa fatufatu le titi, lea ua ula ai ma titi ai le paia o le Assembly i totonu o Niu Sila lenei. Tama lea, tama saili malo, e le gata i le agaga, a o totonu o aiga. e afua mai lea i totonu i a saunoa le tama, pei ona taua e le atalii, o totonu lava o aiga e manuia ai le galuega a le Alii. Lea la e faamaonia le faamatalaga, ona o ana galuega ua fua mai ma aliali, o lea ua manuia ai totonu o aiga. E le mafai ona faamatalatalaina le manuia. E lava, e le e gata upu, gata le tala, ae le mafai ona ou faamatalatalaina manuia ua maua i totonu o aiga ma le Ekalesia, ona o le tatalo a le tama lea. O lau tala sa fai i ai ina ua amata ona malomaloa lona gasegase, sa ou fai i ai, Motu, ou te le mafaia lau galuega lena e fai. A oo ina ou ala ua ou tuai i le galuega, ou te alu ae leai sa'u lotu. A o oe le tama, e le mafai ona galo le Ekalesia i lau lotu i taeao, le afiafi, taeao ma le afiafi. Lea la o lagona la ia e ala ai ona faigata, sa ou mafaufau pe ou te sau e fai sau tala pe leai. E le mafai ai ona tuumamaina i le ma mafutaga ma le tama lea. A o i ai la se isi i inei ua 40, ua 36 ona tausaga, 36 ona tausaga i le mafutaga ma le tama lea. A o aoaoga ua maua mai, e matautia. O se tama e maualuga le Atua i ma le galuega, na iloa lona aiga. Ua faamaonia na tulaga. O se tama foi e silisili atu lona alofa i le galuega a le Atua i totonu o le atunuu, na iloa se isi lava mea. E molimauina na vaega e tiga ona faalogo mai le tama o lea e tau atinae le galuega i inei, aemaise totonu o lana ekalesia i le falesa tau pau lea sa i ai, ae aumai loa se talosaga i Samoa, galue loa mo Samoa ae tuu i inei. O lagona ia ia te au, e le mafai ona faagaloina le tama. E pei foi la ona oo i le faatinoga o le galuega lenei, 3 masina o ma feeseeseai ma le tama. O faailoga ia o le manumalo o le toeaina ma lona manumanu o le galuega. Ina ua faavae le galuega lenei, na maua loa le consent le council, fai le fono tatalo i le taeao, eli ai lava ma le faavae, a lea e le i fonoa le Ekalesia. Ua tiga lou loto, tulou lava le malu a le Atua, i le galue, ae le o manatu ane se i fonoa le Ekalesia e pei ona mea masani ai totonu o galuega. Le talitonuga lena i lou loto, le maualuga o le Atua i le tama lea. E le toe faatali lava i se isi pe a oo ina aumai e le Atua le mea i ona aao, faatino le galuega. Lea na faaalia i le taeao lea, e maligi ou loimata, ona o le mea na tupu, ua ou aa i le tui, tulou lava le paia o galuega. Ua aveifo lou le fiafia i galuega o le tino, ae galo ia te au o le auauna a le Atua. O mea ia, o lagona ia o le tiapolo na sau. 3 masina o ma feeseeseai. Na ou le toe lotu na vavao le aiga ina i toe omai i totonu o le galuega, ona o fua ia. Ae peitai, na ou toe faamaualalo lava ma ou sau ua faatoese i ai i le tama. Malie i se vaivaiga o lou tagata. Lea na mafua ai ona toe faaauau ma ou lagona, o le a se mafai ou te mafai ai, ou te galue ai, ou te tautua ai i le malosi i le tino ma ou usitai i le ola faaleagaga, ou te faia lava. Lea e oo mai ai i le aso. Mo ia lea, ma totonu o le galuega a le Atua, leaga ua ou vaai, maualuga le galuega a le Atua i le tama lea. Lea foi la e pei ona ou talanoa i le taeao lenei, viia le Atua i se fatu ua ia toto i lou loto, ia maua pea le agaga maualalo. Maua le onosai, e le faigofie le galue i le tino mo le Atua. E lafulafua le ala, e gaoa foi le ala, a o tua atu, o i ai le manumalo. Motu, ou te faafetai tele ia te oe le tama mo galuega lelei ua e faia. I le ta mafutaga, e le i i ai ma se mea ua sii ai sou finagalo po o sou saunoaga ia te au. Le i ai ma se mea ua masei ai le ta mafutaga. E ui lava ina lutaluta le ta faiga mafutaga ona o au, ae ou te aioi, e te le o toe faafofoga mai, faamagalo mai au ma le tina ma le aiga. Ae ui o lea, o a foi se mea ua mafai ona galue ai, ia, na pau se mea ua oo i ai le malosi. A o le agai i luma ma fautuaga na e aumaia e ala i le ta mafutaga, o le a faia lava pei ona e fautua ai i le agaga ma le tino aua le galuega a le Atua pei ona e finafinau ai. Faamalo le tau, faamalo le onosai ia te oe le tama. Maea lenei mafutaga, alofagia e le Atua. Ia faamanuiaina i tatou uma lava e ala i galuega lelei na faia e lenei tama. Ia maua foi e tatou le agaga maualalo, pei ona i ai lona finagalo. Ae ina ua sauni foi o ia o le a malaga, faatoa ou faalono, faatoa ou faalogo lava lea e maualuga le siufofoga o le toeaina, ina ua sii lona siufofoga, ua fai lona fanoga agai i totonu o le Ekalesia i tulaga i mea ua le fiafia ai. Faatoa ou faalogo lava lea. A o taimi uma e saunoa ai le tama ma avatu ona timaiga, e momoli ai se siufofoga malu. Pei o lona lena talitonuga, o le siufofoga malie ua liliu ese ai le ita. Ae peitai, o ona toe taimi, ua ia lagona, e le o toe mafai ona toe milimilia, ua tatau loa ona maua le avanoa lea e momoli ai, ae le i alu. Lea la ua alu, ia a lea ua momoli atu i aai o finagalo, ia manuia totonu o le tatou aiga e ala i faamanuiaga a le Tama. Ou te talitonu foi, e le i i ai ma se isi e le i oo i ai, e le i faamanuia i ai le Tama. O le upu moni lava, o nai toega ia lea sa ia te ia, lea ua momoli uma atu ina ia aua aumai a tatou avega sili ona mamafa ma le faigata e alu mai ia, a o lona finagalo, aumai lana avega e mama, tatou te tauavea. Ia o le faamatalaga lenei afiafi. Agalelei mai le Atua i lenei taeao i le tatou mafutaga, manuteleina o a fuafuaga o totoe, agalelei le faaupuga a le Atua e ala i fuafuaga totoe o le tatou sauniga i lenei taeao, ona o le Suafa o Iesu. Amene. Amen. Viia le Atua i lenei taeao. Ami le Atua e faatasi ai. Au toe motu sau taulaga pasi i le Atua. Amen. Ia pei ona molimauina e tele o nisi o molimau, o le aso fiafia o le tama. Ae amata le molimau e faaiu ua tagi. Amen. Ona o le a? O le alofa ma le mutimutivale o lo tatou alofa i le tatou Tama ua mavae. O lou igoa o Luaipou Tivoliva Iotu. Amen. O si o matou aiga, na fai le matou tala, tofu lava le tamaitiiti ma lana tala e fai. Ae ona o le manumanu foi o le tatou taimi, e nofo foi ae olo, ia o lea foi ua lava ia au e fai ma sui o si o matou aiga, ia e fai atu ai se tala puupuu i lenei taeao, i lenei foi itula o le aso. Amen. O mea uma e manatua ai le tama. Ina ua ou ulufale i totonu o lenei galuega, masalo e silafia uma le tatou Ekalesia, na ou lotu mai na o au i lena vaitaimi. Na silafiaina, na fai suega a le autalavou i totonu o le Matagaluega, fai le tatou suega faataitai, ae fou le vaai a le Ekalesia, 100%, amen. Masalo na e silafia a, silafia i totonu o le tatou Ekalesia, amen. Ae tainane ua fai le suega tele i o i totonu o le Matagaluega, o maua ma Moana sa 100% lea na uma nei na molimau atu. Ae fai le suega tele i totonu o le Matagaluega, ae sau na o Moana i lona tulaga tolu ea pe tulaga fa i totonu o le Matagaluega, ae fiu e sue Luaipou Tivoli. Amen. E uma mai le laugatoni o pisi solo le susuga le taitai o le autalavou e faafesootai le Komiti po o le mea ua sese togiga o lau pepa. Amen. Te iloa la le mea na ou aoaoina mai le tama nei, o le loto maualalo. Amen. Le taimi na ou ulufale ai i totonu o lenei galuega, sa omai foi le tina ma le fanau, matou ulufale fai le matou matafale, ou alu ai loa te talanoa ou te fia i ai i totonu o le vasega faiaoga Aso Sa. Pe mata e talafeagai, faafetai na ou molimau i le Aso Lulu na fai le tatou aoga i o i lona maota, a o faapea ona faafogafoga o ia, ona o ia lea na aumaia ai le tala lea ia te au, mai Luaipou, afai ae e nofo, ona foi o lou te talanoa ai e le i maua matou pepa nofo mau. Luaipou, afai e te nofo, e nofo foi manuia o le Atua ia te oe. Lea na matou ulufale ai i totonu o le Ekalesia, ou faiaoga Aso Sa, ou aufaigaluega, ou tulai mai ai, ae faatoa maua matou mea nofo mau, na matou ulufale i le 2011, faaulu ai le matou matafale, a o au na ou lotu mai le 2010, ae na faaulu i le 2011, a o le 2019, faatoa maua ai matou mea nofo mau. Amen. Vaai le matautia o le Atua, o le mea lea e faamaonia ai, o le Atua, o le, o le auauna a le Atua o lo o i ai faaaliga mo i tatou. Fai mai, ia tatou usitai i o tatou taitai, auā o ia na te tausia o tatou agaga. Amen. E faamalosi ma lapatai mai ia te i tatou. Alualu ai le mafutaga. Amen. A o malosi pea le tama. Masalo o silafia i totonu o le tatou galuega sa i ai se taimi na ou sae atu ai e ala i faiaoga Aso Sa. Amen. E le o po se lilo. Amen. Na ou faatali, na ou tatalo i le Atua, se i oo le taimi o le matou fono a faiaoga, ona ou faamaualalo laia lea, ae se i faasagasaga mai faiaoga ia te au. Amen. Na taunuu lava. O nisi o faiaoga na sae mai o tegia ma ia te au, a o nisi na faamaualalo ia te au. Ae pau le tagata lea ou te faatali ai, o le tama. Po o le a se toaiga sau e sau ai ia te au, e ala i lea Aso Sa na tou silasila i ai. Ae silasila tatou le le tatou galuega i lenei taeao. O le tama e maualalo lava o ia i tagata uma lava. Amen. Ae tuu atu le tama, ae faatoese mai le tama ia te au ma faamaualalo mai ia te au. Ona ou nofo lea ma ou mafaufau, o nei mea uma lava ou te vaavaai ai i le tama, e tapenaina ai au e ala i le galuega a le Atua. E ala foi tatou uma lava o taitai o aiga o tulai mai tulaga tofi. Faafetai, faafetai i le Atua, o i ai se tama maualalo lona loto, faapea ona tapenaina ai tatou i totonu o lana galuega. Ou te iloa la e faafogafoga uma mai foi Matagaluega uma le lalolagi, e faapena le loto o le tama nei. E maualalo lava motu i tagata uma lava. Manatua ai le tala i totonu o le Afioga a le Atua ia Mose, fai mai, O lau auauna ia Mose, e agamalu o ia i tagata uma lava. O le faatusa lena o le tama nei. Alualu ai le mafutaga. O au ma tatou e gata le vaai i luma. A o le tama nei, e taamilomilo lana vaai i luma o le tagata autafa matua, sau ai luga, tau lelei ai i lalo. Amen. Manatua i le tinā o le galuega na ou oo atu i o i le motel ma ou talanoa ai, talatalanoa i tulaga o le galuega. Ae fai mai le tama, Malie oe Luaipou, na ou feaua atua lou atalii Maleko. Na ou feaua atua Maleko. Ou te vaai atu, o la e i ai lana, lana lauulu la e tautau i tua o i. Amen. A, manatua mai tatou, o lau galuega fai lava lea e oo foi i le tinā o le aiga. Maleko, sele lauava, a, oti faalelei lou ulu, gata loa i luma i ina le vaai a tatou matua. A o le vaai a le tama, e taamilomilo solo. Amen. E alu i luma, alu i tua. Na, na ou sau ai i le aso lena, ou sau ou alu loa siaki ma, e siaki au, e sao, ua tago tatala, ae sau, e umi. Afai la a sau Maleko pe sau i le lotu pe alu e faigaluega, tago la ia faaponi, ona iloa lelei ai laia lea. Ia lea ua faafofoga mai si ou atalii, faalogo mai si ou atalii, Maleko, na fai lau tala ia Maleko, Afai e te le manao e faalogo mai i le mea lea ou te fai atu ai e sele lau ava ma oti faalelei lou ulu, o le a tatou le toe omai la i le lotu lea. O le a tatou o e sue se isi lotu tatou te lolotu ai, ona o le Afioga a le Atua, ia tatou usitaia o tatou taitai. Amen. Ia, lea la e tama lelei ai Maleko, ae galo ia te au, na faauuumi le ulu o Maleko. Ia, lea la e viia le Atua, leai o le faafetai i le Atua. Amen. Ia alualu ai foi le mafutaga, masalo foi lea e silafia e nisi o tatou aiga, aemaise foi le tinā foi o le galuega. O au, o le atalii o le tama, ma le, ma le tama a le loomatua, i mea tau meaai. Amen. A ou alu loa i o i le fale o le toeaina ma le loomatua, e tasi lava le mea ou te alu ai, ou te fia ai. Amen. Leaga e tele isi o tatou pei e tau, a, pei e tau faafoliga, ae a ou alu i o i le fale o le loomatua ma le toeaina, na o lou alu atu lava o fesili loa i le tama ma tina, e i ai se lua meaai? Ia fai loa ma le matou meaai. E oo mai lava la le taimi ua, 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 ua gasegase ai le tama, a ou le alu atu, a ou alu atu foi i le isi taeao, ia mai e le i inu ti lava le toeaina. Na ou fai atu loa lea, a foi la na ou sau? Na ou sau te ai. Ia, inu ma le maiputi, toeitiiti uma le meat pie, alu ma kofe e lua. O le viiga e foi i le Atua. Amen. Ia o le se tala puupuu, pau na o se mea na ou aumaia e au ia i le tama, e aoaoina ai foi au, ia aua le savaliga i luma. Lea ua ou tulai mai, faafetai lava, ae ui lava ina le toe lagona mai le tama, ae faafetai. Ana faapea e fai mai ana fautuaga ma ou nofo, ailoga ou te tulai atu faapea. Amen. Ae faafetai i fautuaga lelei ma fautuaga ma timaiga lelei, aemaise totonu o le tatou galuega. Ia, lea ua tatou faalogologo ai, lea ua tatou tulai mai ai totonu o le Matagaluega atoa. Ia, viia ma viia ai pea le Atua e ala i galuega a le tatou Tama ua faapea ona fai a o i ai pea i le soifua ma le ola. Ia, pau lea o se tala puupuu, faamanuia tele le Atua i totonu o le tatou galuega aemaise o le Ekalesia, uo ma e masani, faamanuia i le tinā o le galuega, aemaise foi le fanau, malo saolele, Malo First, ia malo foi i le fanau a le Tama i lenei taeao. Ia faamanuia mai le Atua ona o le Suafa o Iesu. Amene, amene. A sauni mai le fanau mo le latou pese lea, ia ae e i ai le taimi na fai lau tala i ina ua ou faia le faigalosi i gauta i lou mafaufau i le tama ma ona uiga i le fanau. Ina ua au sa ou ola mai ia o ou matua e faifeau. E a foi? Ina ua fanau o faifeau, e foliga mai foi lele e alu mai foliga ia matou tagata e mai uta po o a latou mea e fai. E sasi loa, solomua le fanau faifeau, solomua le fanau faifeau. Amen. It was hard growing up as a PK. You have to be in a certain type of person, or you have to, it's like you're kept in a fresh bowl. E a foi? E leai se isi e mafai ona, you can't do what you want to do. You have to do exactly what they think that you should be. E ala ona fai lau tala, I say this to say this, o totonu o whanau o le tatou ekalesia, he treat every single one of us as PKs. Whanau uma o le ekalesia. Pe uma o whanau uma a faafeagaiga, ia tatou whanau. You know, e pule ia le toaiga ulu e oti ai le ulu, pule ia le toaiga sele le ava, aua le faia tautaliga, fai faalelei lou ofu, aua aua le faatautaua lou ofu, sulu i totonu o lou ofu, fai faalelei le fusiua, tulaga faapena. Ona ou iloa ai lea, e alofa le tama ia outou tamaiti, to the youth. Lea la ua malaga o ia, and you know, lona loto ina ia faapea ona ola mai fanau, fiafia i le Atua. Mea foi la lenei taeao lea la usu le latou pese mulimuli lea. You know, ua ou faalogo o usu le pese lea mai ai le isi au vaega o laiti ua matutua mo, and they still singing this song and I love this song that they're gonna sing tonight, this morning or this afternoon. Susu mai e fanau, a uma ona usuina le pese lea, ia ona tatou usu lea o le pese o le tatou lauga, ae valaauina ia lana auauna ua faapea ona tapena i le upu a le Atua. Se i tatou faalogologo foi la, a o le a se fetalai mai a le Atua i le tatou mafutaga i lenei taeao, o lenei foi aoauli ma si o tatou Tama. Come on kids, please, come up now. sauni faafeiloai i le tatou faiaoga lenei, lenei foi aoauli. Tatou usu mai le pese le masani ona usu e tama i taimi o valaaulia ai faigaoga. Faafetai lava i lou agalelei ma lou alofa ua matou maua foi lenei avanoa pe a matou faalogologo ai i lau Afioga Paia. O lau Afioga Paia lava lea ua faamafanafana mai, ua faamalosi mai ia te i matou, faalototele mai ia te i matou lenei taeao, le matou sauniga faale-Ekalesia ma si o matou Tama. Le Atua e, ua matou talitonu Lau Afioga Paia o le a sauni ai foi e tautalagia i lenei taeao, talitonu e le toe aoga mo si o matou Tama, ae aoga mo i matou uma lea le Atua, ia i lau faauuga le amataina o lenei tautalaga seia oo lava i le faauuina. Faamanuia foi le faalogologo a lau fanau ona o lou Suafa Iesu matou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Faafetai tatou alala mai lalo. Ia le Alii. Aleluia. Praise the Lord. E ese foi lagona o lenei taeao. Amen. E ui lava na umi le tatou sauniga, ae ou talitonu e leai se isi o lagona se le lava. Amen. Aleluia. Ona o le tatou toe sauniga lava lea ma si o tatou Tama i lenei itula. Atonu ua faatalofa atu le Susuga foi i le Taitai i le tatou galuega atoa e toe faatalofa atu, faafeiloai atu foi i le faletua, ia aemaise le fanau, ia aemaise i tatou uma lava. E gata i lea, tatou aiga o lo o matamata mai foi i itu e fia o le lalolagi. Ia, viia le Atua. Amen. O ai o fiafia i lenei afiafi? O ai o fiafia i lenei afiafi? Can you say amen? Amen. Liliu i ou autafa ma e faatalofa i ai. Hallelujah. Faatalofa i ai ma e ata i ai. Amen. Hallelujah. Viia le Atua, e foi pea le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei foi avanoa maualuga. Faafetai foi i le Susuga i le Taitai aemaise le aufaigaluega ua ou maua lenei avanoa maualuga faapea ona laugaina ai le Afioga Paia a le Atua i le tatou sauniga i lenei taeao. Ia talitonu o se E, e, e le tau laugaina le soifua o si o tatou tama. Amen. Matagofie le anoanoai o molimau ma tautinoga i lenei taeao. Talitonu, o lau ia galuega i lenei afiafi, o le toe fono faapipii atu ia te i latou, ona o nei mea uma, ia o mea uma lava ia i le soifua o si o tatou tama. E onosai mai lenei taeao lenei o le se faamalosi mo i tatou. Amen. E talitonu e faamanuiaina ai foi oe, ia aemaise e faamanuiaina ai foi ia te au. O se taumafai lenei taeao, lenei aoauli, o tulaga ma pei na molimau le toatele o i tatou e aumai le soifua o si o tatou tama ia Motu. O le a ou faitauina le fuaiupu lea mai totonu o le 2 o le Timoteo o lo o avatu ai foi i luga i i le pepa lea, faamolemole, o le 2 Timoteo mataupu e 4, fuaiupu e 7. Ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausilioga, ua ou taofi i le upu o le faatuatua. Amen. O se mau na mo le tatou aiga lenei taeao, pe a tatou vaavaai i le taua lea na tauina e le tatou tama. O se fesili la mo i tatou, e faapefea ona tauina e le tama lenei taua sa ia tauina? A o vaavaai ai i le soifuaga o si o tatou tama, 57 tausaga talu na ia taliaina le faaolataga, pe talu na taliaina ai e ia le upu lea o le Atua, 1964, o le tausaga lea sa i ai tonu le tama i le faaolataga. Amen. 57 tausaga, umi o nei tausaga. Se fesili la mo oe mo au lenei taeao. Amen. E faapefea ona tauina le tama umi o lenei savaliga. Amen. Umi o le soifua o si o tatou tama. Ae faapefea ona ia manumalo ai, iu le tausinioga. Lea ua tatou vaavaai ai, na oo lava i le taimi ua valaau mai le Atua, sa ia manumalo lava. Amen. E ui lava i tiga ma faigata sa tatou vaavaai i le tama, a o le a se tatou faalogo ai lana ia, sa ia tautala mai lava le upu o le Atua. Amen. Praise the Lord, lenei la afiafi po o lenei auli, o le a ou taumafai e aumai ni fuaiupu ia o e masani ai lava na talanoa mai ai le tatou tama, ni avega faapea na aumai e tatou te luitau ai ma faamalolosi ai ia te i tatou, se upu faapea ua aumai e faaulutalaina ai le se tautalaga i lenei itula, Start strong and finish strong. Amen. O sa'u ia na vaai i le soifuaga ma le olaga o si o tatou tama. E aumai la i i lau faitauina le fuaiupu le 2 Korinito mataupu e 10, fuaiupu e 3 seia o le 5, fai mai, Auā e ui lava na ina matou savavali le tino, matou te lē tau faaletino. Auā o auupega a lo matou nei taua, e lē faaletino ia, ae faamalolosia e le Atua e lepetia ai olo. Amen. Tatou vaavaai lea, o a auupega na faaaoga e le tatou Tama na ia mafai ai na tau le taua lea? Amen. Muamua, o le Afioga Paia a le Atua. Lea ua tatou faalogologo i lea tatou te molimauina i lea Aso Sa ma lea Aso Lulu ma lea Aso Toonai na fai ai tatou fono tatalo, o le tagata o le upu o le Atua. Amen. O le Afioga Paia lea a le Atua, sa malosi ai le tatou Tama. Le Afioga Paia lea a le Atua, sa malosi ai Lana ia tauina o le taua. Amen. Le tatou te vaavaai ai ma tatou faalogologo ai, sa molimauina i nisi o uso ma tuafafine. O le naunautaiga lava lea o le Tama tatou te faalogo ai pea i le Aso Sa, ia lelei lau Tusi Paia. Amen. Ia lelei lau Tusi Paia. Aisea? Malamalama lelei le tama, pau lava lea o le auala e mafai ai e ia ona tauina le taua lea. Amen. Lua, tatalo. Amen. Tatou malamalama, pau lava lea, pei ona ou molimau foi i le isi Aso Sa, i le taimi na mafuta ai foi ma le tama, sa ma o atu i lalo Wellingtone, tolu lelei ma tatalo na fai i le va lea, po o le 12 i le 6 o le taeao. Amen. Haleluia! O le tatalo, vaega ia e lua le auupega ia le tauina sa tauina ai e motu lana taua faaleagaga lea. Amen. Muamua o le Afioga Paia a le Atua, lua o le tatalo, tolu anapogi. Amen. Anapogi. Haleluia! A o lo o taumafai e faamalamalama atu ma faamatala atu, Talitonu o lo o aoga ia te oe, e aoga foi ia te au, se luitau, se mea na faia e si o tatou tama. Amen. A ou tulai atu ai foi i lenei, lenei itula, ou te iloa, ou te, aemaise lava le itu lea o le anapogi. Amen. Ou te faavaivai ai foi i tele o taimi. Aleluia. Can you say amen? Am I the only one? No, we all, eh, yeah. Ae a tatou vaavaai i so tatou tama, viia le Atua. Amen. Vaega ia e tolu sa ou ia ou vaavaai ai ma sailiili ai i lana ia galuega sa faia. Amen. O le Afioga Paia a le Atua, aemaise le tatalo, ae le gata i lea le anapogi. Amen. Aumaia lenei taeao pe sa taua e le Susuga ia Tivoli le soifuaga ma le olaga lea o le auauna o Mose. Amen. Sa vaavaai anapo ma mafaufau i le tele o auauna i totonu o le Tusi Paia. Sa ou vaavaai la i le auauna lea o Mose. O Mose, o se tagata atamai. Ae fai mai a, 40 tausaga na ave ai Mose i totonu o le toafa. 40 tausaga. O le a le mea na tatou malamalama ai ua ou mafaufau ai i si o tatou tama? Le taimi lava na valaau ai le Atua ia Mose, o le taimi lava na fai mai ai Mose i le Atua, Ua ou le iloa se mea. Ou te le iloa se mea. Amen. O le taimi tonu na ua fai atu ai le Atua, you are ready. Amen. Why? I think because God has stripped everything from Moses. Amen. Moses knew a lot of things in Egypt. Ah, o se tagata poto, se tagata malamalama. Ae fai mai a, ua fai atu i le Atua, ua ou le iloa se mea. I don't know nothing. I know nothing. Amen. And then when God saw that, and he knew that Moses, when he was going to do the work of God, he is not going to rely on his own wisdom, but he is going to rely on God. Amen. Se faataitaiga lea ua ou aumaia lenei taeao, a o vaavaai ai si o tatou tama, a tatou vaavaai ai ia Motu, e pei lava Motu o se isi toeaina foi nale. Amen. A tatou faalogologo le talatalanoa pei na molimau ai nisi o tinā. A faalogologo le talanoa mai a Motu i o le fale, e te taumafai lava e faalatalata atu ai, se i taumafai se i faalogo. Amen. A ou vaavaai ai i si o tatou tama, o se aoaoga lea na aumai ia te au, ua aveese uma lava e le Atua mea e le i faalagolago lava Motu i sona poto po o sona iloa i le itu faaletino. A o lona malamalama i le itu faaleagaga, i lona faalagolago i le Afioga Paia a le Atua, aemaise lona olaga tatalo i luma o le Atua, aemaise lona olaga anapogi i luma o le Atua i lea aso ma le aso, o i ina na faalagolago ai Motu. Amen. O i ina na faalagolago ai Motu. Amen. Silafia lea e le Atua le tagata lea, Motu, na te le i iloa se mea. Amen. E le i faalagolago lava Motu, taimi uma le le 57 o tausaga a o galue ai le tamā nei, e le i faalagolago lava Motu i sona poto. Amen. E le i faalagolago lava Motu i sona iloa se mea, ae sa ia faalagolago lava i le Atua. Amen. O se upu na mo se faamalosi na mo i tatou, ou te iloa ua tatou iloa uma, malamalama uma, o le Afioga Paia a le Atua lea i le tatou Tama. O se luitau mo se faamalosi lea mo i tatou. Ae i ai nai fuaiupu ia o le a ou taumafai e faitauina atu lenei afiafi, e le misi lava i le Aso Sa. O le a lava le lauga a Motu e alu i i ma o, aua ou vaai ia Motu i le taimi e lauga ai, mo le tagata e le taitai vaai Motu i le Tusi Paia. Aleluia! Amen. Pau lava le taimi e vaai Motu i le taimi e faitau ai, uma loa, ia na le tilotilo atu lava o Motu ae sau, e lona uiga, mo le tagata e sau o le upu a le Atua. Amen. Faamaonia le tala lea a tuafine ia Paepae i le po mulimuli sa mafuta ai ma le tama, o lana galuega lea sa fai, sa faitauina le tusi lea o le Faaaliga. Fai mai la Pae, a o alu pea lana faitau ua alu alu pea ua tau le lava ua taugata, ae faalogo atu, ae faauma mai e le toeaina le fuaiupu. Amen. Can you say amen? You think that when he was suffering, na tiga le tama, a la e a? La e tauloto lava le Afioga Paia. What a great man of God. Amen. I said to the other time when I was preaching, I said, Motu is a man of God and I am a boy of God. Amen. Lona uiga, lau ia vaavaai e le maualuga. Amen. O le tulaga o lona faaleagaga, le olaga faaleagaga o le tama. Ai aisea? Ona o le upu o le Atua. E le i faalagolago lava lenei tama i so o se itu pei ona tatou faalogo ai lenei taeao, o se tama loto maualalo. Fai mai lava o aoaoga muamua a Iesu la e sau lana lisi na ina i aoaoga i tu ma aga o le tagata kerisiano, amuia e loto maualalo, auā la, e o latou le Malo o le lagi. Amen. E le tatou te le fesiligia la le tama, because Motu was living a Christ-like life. Amen. Tatou te le siitiaina Motu, ae tatou te siitiaina ai le Atua o Iesu Keriso, auā o Iesu Keriso lea na mafua ai ona sui atoa le olaga o le tama mai le 1964, o i ina lava o fai mai ia, afai o ia Keriso, a, o se o ia Keriso o le a, tagata fou, o le tagata fou na, he started strong and he finished strong. Amen. Lau ia lea tala ma tatou pei ona ou fai atu, lea la faitauina atu lea le muamua le Ioane mataupu e 2 ou te iloa ua tatou taulotoina uma. Amen. Can we all say it together? Auā o mea uma lava o i le lalolagi, o le tuuinanau o le tino, ma le tuuinanau o mata, ma le faalialia o lenei olaga, e le mai le Tamā, ae fea, e mai le lalolagi. Amen. Tauloto uma i tatou, o le loto lea o le tatou Tamā, o le faamalosi lea a Motu i lea aso sa pei ona ou fai atu, o le a lava le mamao e alu ai le lauga a Motu, ae toe foi mai lava i i, ona o le a? O lona naunautaiga ia te oe ma te au, tatou tapena, lea ua uma le tamoega, lea ua uma le taua a Motu. Amen. A ou mafaufau e fai se faamatalaga, sa vaai alofa lava le Tamā i le taimi na tea mai ai i tua. Pei foi le susuga ia Usu na vili atu fai mai ua sau i tua. Sa faigata i lota mafaufau, tatou uma lava e vaai atu i tatou matua, ua sau i tua, pau lava le naunautaiga ia nofo pea i le falemai, nofo pea i le falemai. Ae pei ua talanoa mai foi nisi o uso fai mai, vaai, tuu pea le tamā. Amen. E eseese ia o le olaga, ese foi le mea na ua tuu e le Atua i le loto o le tamā. Amen. Lou ia la mafaufau le, this, I say, I better say this in English, I guess, for our children to understand. What I really saw what our pastor was trying to do for that 5 weeks, for all of us to come together. Amen. Wa a tātou, when we're in the hospital, you can't visit him. We can't all go together. But I saw that he wanted to visit each and every one of us and bless us. Amen. And we saw that he was suffering. And I was thinking to myself, what a great man of God. Because he was suffering and he wanted to rely on Jesus. Because the whole time that Motu was out from the hospital, he never took any pain relief. Amen. He never asked that. Because I knew Motu always said, Jesus is the answer. Motu knew that his time was coming and he's going to meet his Savior. And he wanted to come out to show our church that you can do all things through Christ. Amen. Motu couldn't do it with his own strength because his battle is not in the physical. His battle is a spiritual battle. And that's what we have to understand. Each and every one of us, you children, the battle we are facing, that's the battle that our father fought, the whole fight that he fought was a spiritual battle. So we cannot fight this battle. We cannot rely on our own strength. And that's what has really taught me from this great man of God. He taught me so much. Aua te faalagolago i lou poto. Amen. Aua te faalagolago i lou malosi. Faalagolago i le upu a le Atua. Amen. Faalagolago i le tatalo i ou tootuli, tootuli vae i luma o le Atua, anapogi i luma o le Atua, e fesoasoani mai ai le Atua. Amen. O nai mea ia sa vaai i le soifuaga o si o tatou tamā, le tulaga sa auauna ai o ia i tua o le susuga ia Samani. Tasi lava le mea na ou vaai ai i le tamā pei na taua foi e le susuga ia Usu i lenei taeao. He was a faithful man. I tua o Samani, sa ou vaai ai i le tu le faamaoni o le auaunaga a Motu i tua o Samani. O a lava mea uma, pe fai se toanai a tinā, fea, o le mea lava na muamua e manao lava Motu e fai, fai tapena se taumafataga a Samani. Amen. O le a lava mea sa ta vaai ai, he was a faithful servant and he was a humble man. I'll just finish this off today. I know our time is so long, but I wanted to share this. I saw the humbleness in our pastor. Every time we go to his house, we always try to tell him, please get rid of that white car. Get rid of that white car. We're always trying to fix that white car. Get rid of it. But that's the nature of what Usu said. Motu is who he is. Amen. That's how humble this man. When we see Motu, people look at him. But I'm telling you, church, this morning, this whole week that we are going to experience, and we are going to see the influence of what this man did, not just in our church, but the whole New Zealand and the whole wide world. You are going to see what kind of influence he did. You know why? Because of he was a humble man. We saw him as our father. Ae faafetai i le Atua. We thank the Lord for Filipo and for Lole. That was why he had the yellow car. You know, it's amazing. We know our church, we got so much money, but he did not want to use any of it. Even in his room, the only reason why we renovated his room, because he was gone to the hospital. And I thank to all the, you know, Yativo Lee and all the rest of our church that fixed that room. But that's what he was. That's what he was. And for me, you know, this great man of God, he is so humble and he's taught us so much, you know, has influenced each and every one of us. And I guess I finish this off, you know, with the message that our father, that's the main message, and I, you know, he preached it. You know, ia e talia Iesu Keriso e fai mou ali'i mo faaola. Heaven is real, and that's what Motu was all about. Amen? That's what he wanted. And I'm just going to ask our church, please, faamolemole lava tatou tutula'i mai luga. Na e sue lea o lau tusi i le Salamo 91, pei e faamaonia mai foi se, a o i ai le tamā foi le falemai ao faitauina atu ai le, can we all turn to our Bible, Psalm 91, please? Psalm 91. As Motu was sitting in his, you can tell he was struggling with his breathing. And, so, and the Psalm 91 was actually read out to him. But, and I was just standing there with tears coming out of my eyes because here was this man about to take his last breath and he was quoting the word of God. Amen. So lenei la taeao faamolemole tatou aiga afai ua maua le ia le tusi na o le Salamo e 91 faamolemole. I would like to us to all read that please and tatou faitauina uma le mataupu na 91 ia na faauma ai lea o le, le tautalaga i lenei afiafi faamolemole. Tatou ulutala faapea, o le manuia o e amiotonu, o le Atua e mamalu ai i latou tatou faitau faatasi faamolemole ia. Tua ia te ia. Auā o ia na te laveaina oe i le mailei na le fai mai, ma le faamai e oti ai. E ifo ifo o ia ia te oe i ona apaau, e te sulufai foi i lalo o ona apaau. E faia lona faamaoni ma taupouponi, ma mea e puipuiina ai oe. E te lē matau i le mea e matautia i le pō, ma le ufanafana i lele i le ao. O le faamai e fealuai i le pogisa, ma le mala e fano ai i le aotea. E paū se 1000 i ou tafatafa, ma le mano i lou itū taumatau, ae lē taitai ane ia te oe. Na ona vaai i ai ou mata, e te iloa atu foi le taui o e amioleaga. Auā o oe, Ieova e, o lo'u malu oe, a e faia le silisili ese ma mea e te nofo ai. E lē oo ia te oe se mea leaga, e lē taitai ane foi se mala i lou faleie. Auā e poloai atu ia i ana agelu ia te oe. E te oe i ou ala uma, latou te ave ia te oe i o latou lima, ne i tuia lou vae i te mā. E te solia le leona ma le asipi, e te solia lava le leona taanoa ma le tanimo. Ona ua naunau mai o ia ia te au. O le mea lea ou te faaolaina ai o ia, ou te faamamalu ia te ia, ona ua iloa e ia lou igoa. E valaau mai o ia ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te ia. O au, ou te ia te ia i le puapuagā, ou te laveaina o ia, ma ou faatupuina lona mamalu. O le olaga faafualoa e malie ai o ia ia te au, ou te faaalia atu foi ia te ia lau faaolataga. Viia mai le Atua i le faitauina o Lana Afio Paia. Mulimuli lea fai mai le 2 le Ioane mataupu muamua fuaiupu e 4. E tele lava lou fiafia ina ua ou iloa ni au fanau o e savavali i le upu moni. Amen. Faapei o le poloaiga. O le loto na ma le naunautaiga na o le tatou Tama. Ekalesia i Magele nei i lenei afiafi. That is our pastor's legacy. That he wants us to stay in the faith. Amen. Not just to our children, but in each and every one of us. That is his wish. And that's his legacy that he has left with us. And that's what we need to carry on. Faamanuia mai le Atua lenei taeao. Faafetai le Atua. Viia lava lau afio. Faafetai le soifuaga, le olaga, le meaalofa na e foaina mai ia te i matou, le Tama ia Motu. Faafetai ua avea o ia ma faamanuiaga i totonu o si o matou aiga, matou fanau, so o se isi lava le Atua, aemaise le Matagaluega le Atua. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus, for Motu. We thank you, Lord. We give you all the praise and we give you all the honor. In Jesus' name, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Faafetai i lana auauna mo le upu sa tatou faalogologo i lenei taeao. Sa ou faalogologo ma ou mafaufau i le tala a le tama sa faapea lana saunoaga, ina ua faaolaina ma ua manao e faataitai iā Iesu. Mai sa alu atu iā Matisua ma fai atu ia te ia, O le a se mea ou te faia, ou te, ou te, you know, se faataitaiga, faapea la ia ai e faapea mai le faifeau, faataitai mai ia te au. Ae te ua fai mai le faifeau, aua te faataitai mai au i ua sese, ona e sese la ia. Ae faataitai ia Iesu, e te le mafai ona e sese. Nofo lau faalogologo i lenei taeao a o laugaina lana upu, ua ou manatua upu a le Aposetolo o Paulo na fai mai i le tusi a Korinito, Ia outou faataitai mai ia te au, e pei o au ona ou faataitai ia Keriso. Tolu auupega sa taua e le failauga o le taeao lenei, o le upu a le Atua, o le tatalo ma le anapogi. O auupega ia sa tau a le Tama. Ae vaavaai foi ia Iesu, na muamua faaosoosoina Iesu. Amen. Ina ua anapogi Iesu, na faaosoosoina Iesu, o le a le mea na tau ai Iesu? Fai mai ia le Tusi Paia, fai mai ua faatumuina o ia i le Agaga e le Atua, ae ina ua oo ina faaosoosoia le tiapolo, never once na e faapea na faaaoga e Iesu le mana o le Agaga Paia sa ia te ia. But what did he use? The power of the word. He said, it has been written that you this and this. Faaaoga e ia le mana o le upu. Mea lona tolu fai mai o ia sa anapogi, na anapogi foi Iesu. E le gata i lea, sa tatalo Iesu right to his last moment i luga o le Getsemane, fai mai ua alu o ia e tatalo i le Atua e manaomia e ia se toe faamalosi mai lona Tama ia te ia. So he was a prayer, I mean he was a prayer warrior. He also liked fasting. Amen. That's why he named his son Fasting. Amen. And also he was a man of the word. Amen. Nei foi la taeao le a tatou e le mafai ona tuua le avanoa e alu. You don't have to come up here ae sii i luga lau aao i lenei taeao. O le a tatou talia le upu a le Atua sa tatou faalogologo i lenei taeao. Amen. Ia avea i tatou ma tagata. You know, I always think that maybe many people sometimes see him as like, almost like a god. Almost like God. Amen. But I would think that maybe he would say, I appreciate you seeing me this way, but I want your loyalty to be to God. You know, I'm imagining him saying, I don't want your loyalty. I want your loyalty to God. Because if I do something wrong, you will always be faithful to God. Amen. Nei foi la taeao, la tatou, I want to do a prayer for us this morning or this afternoon. A mele si e lau au i luga a faapea te talia te fiafia le upu na e faalogo ai, or you felt like le upu lea ua talanoa mai ia te au le Atua, toe faamalosia lou olaga tatalo le Atua, faamalosia lou olaga anapogi le Atua, faamalosia lou olaga faitau Tusi Paia e pei ona tatou faalogologo i lenei taeao. Sii lau aao i luma o le a ou taitaiina i tatou i se tatalo i lenei taeao. Le Atua lo matou Tama ua matou faalogologo i lau upu i lenei taeao. Lea ua e fetalai e ala i lau auauna lo matou Atua. Matou toe tomanatu le Atua le soifua auauna o si o matou Tama. Lea na matou faalogologo ai le Atua, ua aoaoina ai matou ina ia toe manatua auupega ia e tolu e ao ona matou faaaogaina. so that we may start strong and finish strong like he has. Le Atua faafetai lenei taeao, le Atua ua sii atu o matou lima ia te Oe lenei taeao. Afai na matou faapalapala i vaega ia le Atua, matou toe valaau i lau Afio Gao Paia fesoasoani mai, ina ia avea ai matou ma tagata e fiafia i lau upu le Atua, aua o le meaai lea e fafagaina ai o matou olaga faaleagaga lo matou Tama, ina ia tupu o matou olaga auauna ia te Oe lo matou Tama. Ia avea i matou ma tagata e fiafia tatalo, aua pau lea o le avanoa e mafai ona matou fesootai ma lau Afio lo matou Tama, e ala i le tatalo afai sa faaaogaina e le Atua e lou Alo a o i ai lenei lalolagi, e ao foi ona matou faaaogaina lo matou Tama. Le gata i lea, ia matou fiafia anapogi a i ai ni manaoga i o matou tagata, ua uma ona e aoaoina i matou le Atua, e leai lava se isi mea e matou te mafaia ai, ua na o le anapogi ma le tatalo lo matou Tama. O auupega ia e tauina ai e le tagata kerisiano o le Atua, le taua a o matou i ai lenei lalolagi, e le o se taua faaletino, a o le taua faaleagaga o lo o matou tauina le Atua. Ina ia matou amata ma lau Afio le Atua, a oo ina e valaauina i matou le Atua, ona matou faapea ifo lea, ua matou tau le taua lelei. Ua iu ia te i matou le tausinioga a le Atua, ua matou o atu e saili, ua matou o atu e faatasi ma lau Afio lo matou Tama. Faamanuia taitoatasi i matou lenei taeao po o lenei aoauli lo matou Atua. Aemaise i matou uma o lo o faalogologo ma maimoa mai luga o le upega tafailagi lo matou Tama. Matou faafetaia Oe Iesu Keriso i lou agaga fesoasoani mai e ala i lau upu ona o lou Suafa Iesu. Amene ma amene. Tatou alaala mai lalo faafetai. O le a toe faailoa, faaali a tatou slides ia e lua. A uma lea, a o toe i ai lava se avanoa se isi e fia molimau, molimau, a leai o le a tatou oo loa i le faamanatuga, ia ma faaiu ai loa le tatou sauniga i lenei taeao. Faamolemole ia toe tape mai le tatou moli lena faamolemole. Two slides, video clips ia, tatou te matamata ai mo nisi o fanau foi, foi le toeaina i le taimi ua sola. Manumalo Iesu Keriso, ia e faatalofa atu ai le tinā faaleagaga, le faletua ia Silaumua, faapea le nofo i alo, aemaise le Ekalesia e pele i le loto ma le agaga. Ua avea ai au e fai ma sui o si o matou nei aiga, e momoli atu ai o matou alofaaga i si o tatou tamā peleina le susuga iā Pastor Motu Lemamia Matia or Papa Motu. If I was to describe Papa Motu in one word, it would be loving, po o le alofa. O se tamā e lē faapito lona alofa. I le matou mafutaga ma le tamā ina ua malaga mai matua i nei Samoa, ae na o matou le matou aiga. He did not fail to love us like his own. O aoaoga ma timaiga o lo o afifi mai ai lona alofa. E tele aoaoga ua maua mai le tamā, a o matou mafuta ai. O se tamā e tautala lava ia i le ola e faavavau. Auā o lona naunautaiga, ia tatou saofaga atu le Malo i le lagi. Faafetai le Atua ona o lana soifua auauna. Ua matou manuia ona o ana talosaga faifaipea e manatua ai matou le fanau i atunuu mamao. Faafetai foi le Atua ona se avanoa ua mafai ai ona matou toe talanoa ai ma le tamā a o le i malaga atu i le lagi. Fai mai le upu a le Afioga a le Atua, Amuia le auauna e valaau mai lona matai, a o faapea ona fai. Ia manuia tele lau malaga, Papa Motu. Matou te momoli atu o matou alofaaga i le faletua i le tina ia Silaomua, aemaise le fanau, aemaise foi le tatou Ekalesia pele i le agaga. Ia manuia lau malaga, alofa atu mo oe, ona o Iesu. Amene. I le Suafa manumalo o Iesu Keriso, faatalofa atu ai i le tatou aiga Ekalesia i lenei itulā o le Aso Paia o le Alii. Ae avea ia lenei itulā e fia fai atu ai se molimau puupuu e uiga i le ma mafutaga ma le Tamā ia Motu. O le a le galo ou uiga ma ou upu e masani ona faamalosiau ia te i matou le fanau. Ae ou te faafetai ona o au fautuaga ma au timaiga ia te au i taimi o ou sauni atu ai i aoaoga. E le galo foi au upu e masani ona fai mai ia te au. Siae, a e manao i se lumanai manuia, faamuamua le Atua. Faamuamua le Atua. Po o le a le faigata o meaaoga, aua ne i galo le Atua. O au upu ia ma uiga ia e ese ona faagalogata. Ae o alofaaga na mo oe le tama peleina. Ia manuia lau malaga. I le suafa o Iesu. Amene. O le alo le tofa i Luaipou, o lo o faapea foi ona aoga ia i lalo i Otago University ia o molimau alofaaga mo i tatou. Susu mai le Viia le Atua. Ia, e muamua ona faafoi le viiga i le Atua ona o lenei avanoa taua ua tatou mafuta ai foi ona o le valaau paia i si o tatou tama faaleagaga. Ia, ae avea ia au e fai ma sui o si o matou aiga e fai atu ai se molimau i le tama pele. Ia, o le 2003 sa matou taunuu mai ai nei, si ou toalua ma le fanau. Ia, e, sa matou taunuu mai o matou mafuta ma le uso lea ia Otaota. Ia, o le, o le lotu lava lea na lotu mai, ia sa matou omai faatasi ai loa. Ia, e fai se faamatalaga ona o se tama e ese le moni o le alofa. E ese le alofa, e ese le loto maualalo, e ese le fiafia, e ese le maataata, ona o uiga lava ia ou te, ou te matauina e au ia i le maua mafutaga ma le tama ia Motu. Fai sa'u faamatalaga ona sa ou faaolaina i Samoa, ae o le mea moni lava ia, ina ua ou sau pea i le lotu ma ou faalogologo i lauga a le tama nei, Ou te iloa outou, faatoa ou faaolaina moi ai lava ina ua ua ootia lou loto ma lou agaga i le manaia o ana lapataiga ma ana fautuaga, ona pei sa faataalo lava le olaga i Samoa, ona o la sa mafuta ma matua. Ia ae te i ua oo mai nei, ia ua leai ni matua, ae pei o si tama lea sa aumaia le upu e lapatai ai le olaga, o lea la na toe faaolaina faalua moi ai loa. Sa o matou alu le matou faigamalaga i Samoa, sa ou tautino ai i luma o le Ekalesia ia Tavita Panaialii, sa faaolaina, sa ou faaolaina i Samoa, peitai ane, e leai e le i faaolaina moi lou agaga i Samoa. Ua ou sau i nei, e leai e maigi lava le olaga i nei. Ae pei o fautuaga ia a le tama ua ala ai ona toe faamaulalo lou loto, ua ou toe foi i le Alii, faaolaina moi ai loa lou olaga. Faafetai Dad. O le isi mea lea ou te aumaia i le tama lea, ou te le valaauina lona suafa ia Motu. I call him Dad. E, e, ona e, e, e lata i ai lau mafutaga pe a ou valaau o Dad. Tele ni mea lelei na ia faia mo, mo maua ma le ma fanau. Ou te talitonu foi e tele ia faamanuiaga ua tatou maua i mai si o tatou tama ia Motu. O se mea te misia ai le tama nei, taimi e fai ai faatalofa, ae ta la le pese vave a le tini, o lou fiafia ia o te sau e faasiva Motu. O lou fiafia ia, a savali atu foi na i tua, ou te alu ifo lelei ou tu i ona luma ma fai le mapaga. E ata ma lalolalo. O uiga ia ou te fiafia ai, o isi uiga e ou te misia ai foi o ia, e fai mai lava ia i taimi uma e, a o tulai atu o ia i luga i, ataata. Ataata. A o lea ou te vaai ana ata e smile lava ia i taimi uma. O le mea la lea lea ou te pikia mai le tama lea, o lea foi ou te tauaveina i totonu o le matou galuega. Po o le a lou le lava, po o le a le fita, po o a faafitauli ou te alu au, te alu atu ma au i totonu o le falefaigaluega, e tali lava mea uma i le ata. E tali lava mea uma i le ata. O le isi faamanuiaga lea ou te maua i le tama nei, a ou sau i le molimau a le tina e Silaumua. Na ou malaga i Hawaii, ou sau loa faatoa lelei lea o se matou talanoaga ma le tina ia Silaumua ma Motu. Faatoa iloa ai foi e Motu lou ituaiga tagata e i ai lou tagata. Tele o Aso Sa, lauga mai lava le tama, tagata e faigaluega i le Aso Sa. O le avanoa tonu lava lea sa ou faalalolalo ma ou faamalie i le tama, ona o au, ou te faigaluega i Aso Sa. Sa ou faamalamalama foi le tama, le mafuaaga e ala ai ona ou faigaluega i le Aso Sa. Ou te auai mai le taeao, ae ou te faigaluega i le afiafi. Na ou faamalie, in fact, Dad, malie lou loto, ona o le galuega, e le o se kamupani toatele, ae E moni iā oe, e tele o taimi e te lauga mai ai, e maligi ai lava ou loimata. Ae ia e silafia foi Dad, sa, sa faigaluega foi Iesu i le Aso Sa. Ia alu le matou e, ae ata le tina ia mua. Fai atu, sa faigaluega foi Iesu i Aso Sa, sa faamalolo mai. Ia a lea la e alu lau afafine, ia e faigaluega i le Aso Sa. Ona o le isi mea e ala ai ona ou fai atu ia oe Dad, o le faigata o le matou falefaigaluega, E na le toafitu le au, le au chef. Ae a faapea la ua i ai se isi, ua i ai se faaletonu i latou aiga, ona vili mai lea ia te au, ou te musu ou te pepelo, leaga ou te le o mai. A o le mea lena, ou te faamalulu atu ai ia oe Dad. Fai mai loa Dad ia au, sao lelei oe. So se taimi lava la ou te faamavae ia Dad pe a ou sau i le lotu, O le tala lea, ea, e te faigaluega? Fai atu, ia. Fai mai, ia manuia galuega. Ae i le lotu lea i le taeao, ou te iloa oe, ou te alu fiafia, aua na o Dad lava la e iloa. Po o ai lava lea e fai mai, ea, e te alu e te mataitu pe I don't care, but o la ua uma ona fai lau faanoi i le the man of the man. Ia, o le mea lea, ou te fiafia i ai, ou te fiafia ia e, e, Ou te mafuta ia te ia, ona o au, e i ai ou uiga ia Dad, ou te faataalo ia Dad, tulou a le malu o le Atua. Ona o au, ou fai sao foi ia Dad i taimi ma talanoa ai, o au, e enjoy, have fun, ou te le manao e serious, ou te le manao ou te serious e tagata. Fai mai Dad, lelei tele oe Atalili, o, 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 ou te fiafia leaga e, e eseese uma a tatou ma tatou uiga e faaali ia Dad, a o au uiga ia. Ae faafetai tele a Dad mo mea uma, faafetai lou tatalo agaponi, faafetai lau fautuaga faamalosi, tonu o si o maua a aiga ma le ma fanau. E tasi a le mea na le fiafia ai Dad i totonu o le ma aiga. Tasi a le mea na le fiafia ai Dad i totonu o le ma aiga. Ona ua tou silafia foi se le ma fafine ia Litia. Ia, pau lava na le mea na le fiafia ai Dad, Dad i totonu o si o maua aiga, na ou iloa ai lona naunau ia lelei ia olaga o le fanau. Ia, sa faalalolalo foi ai, ia sa fia, sa faatoese mai foi Dad ia maua ma le fanau, e tusa ai foi ma sana Sana le tausiga ma sana fautuaga ua le tusa ia maua ma le fanau. Ia o le isi mea ou te aumaia i le olaga o Dad, o lou fiafia ia ae lauga nei Dad, ae ou faalogo atu, fai mai e, e, e aveave masau. A matou talanoa la ma, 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 ma matou falefaigaluega, pe o falefaigaluega, e talanoa agai i movies a, i ata ia. E le i leva nei ana talanoa ia fai mai, le Fast and Furious 9, a, ou fai atu loa i ai, e leai. O le Fast and Furious 9 na, ua leva na, na i ai le Fast and Furious 9, ae toe fai mai, oh, e fai atu, ke iloa outou, o le matou faifeau, o le matuai aveave masau lava o le matou faifeau, ae alu le toe, tusa e ta te tago la e ta te fiafia lava ita ia aua e faamatala mai lava e ia, a o i Samoa e le e alu le taavale a o le leaga o le auala. Ia, o le isi mea ou te pick-upina mai i le tama nei, Taimi a matou o atu i o ae matou aai faatasi ma tama ma tina, matuai musu ai maimau se meaai. E taumafai lava e faauma se meaai. O lana tala foi lea e fai le tina ia Silaumua, aua ne i avea se meaai i le lapisi, e toe teu faalelei. Ou te talitonu foi, e manao lava ia e toe faavevela ia uma lelei meaai ia, e le manao e lafuai. O se aoaoga taua lea lea ua ou aumaia i totonu o le matou aiga, o lau tala lea e fai i lau fanau, aua ne i maimauina le meaai, ona ou te learn mai ia Dad. Ia, tele mea ma faamanuiaga e aumai e Dad, ae o lau, ina ua, o lau feiloai mulimuli ai ia Dad, o le aso Gafua lea na alu ai le mafutaga a tina i le asiasiga. Ia e o atu foi i totonu tina, pei e faasao lava e faafilemu. O au foi lava na ou alu atu ou fai lau tala, e ua aulelei lava Dad, ia alu foi ma le toe a le mafutaga a tina. Uma mai na, ou alu loa e momoli si au granddaughter i lalo i Dunedin. Ou te saofai loa i faatali le lau vaa, le vaa, le valaauga o le pasese, ae vaaia loa le text a le a le susuga i le failautusi. Tusa e matuai galo atoa ai lou alofa i si au granddaughter. Ou saofai o ou tagi ona o lou misia o lau granddaughter. Ae na ona ou vaai le text, toe faasau uma ou lagona, o au uiga, o au mea sa fai ia Dad, ina ua ou vaaia le text. Ua tuai galo uma lou alofa i si au granddaughter, a ua alu atoa lou mafaufau i tama ia Motu. Ae o lau, o le taimi a o taoto ai i le motel, na ou sau ai na ou vili mai le uso ia Pae, po o le a se mea o lo o fitausami ai o ia. Ia sa faamatala atu loa le uso. Ou te sau la i le motel, ia tuitui, tuitui lau toe alu, ae tatala mai loa le tina ia Silaumua le faitotoa. Fai mai loa le tina, ui ia talili faatali laitiiti mai lana lea faatoa uma vaeane le malu o le faamalu. Ia o le uma ou sau loa i totonu, ou sau loa ou saofai, faamalo mai, fiafia, aumai mai lou lima, uu lou lima, ma talanoa. Fai mai, ota sou vave usu. Fai atu, ia, o vave sau ane i te ua sau sisi, i masana, ma sau breakfast. Ae le aia la ka breakfast. Ata lea o Dan ma uu lou lima. So se taimi ae ma te talanoa ai ma Dan, I fai mai a ia o le atalii lea ia Tomasi. E fai mai a ia atalili, ua uma ona ou talanoa atu ia te oulua. O lou manaoga, ia avea Tomasi ma faifeau mo lona lumanai. Atonu foi e tele o taimi e lauga ma mention mai e Dad le igoa o Tomasi. O le mea la e maligi ai ou loimata, o le aso lea a o matalatalanoa a o i ai foi le tina ia Silaumua, faapea au ia ua gata le fai mai a Dad. E toe fai mai lava le toeaina ia te au, ua o Tomasi i le aoga ma James. Fai atu, ia, me atalili. O lou manaoga, fai a Tomasi, o a luga o lana aoga o lo o feagai ai ma ia, ae e manao ia faaavanoa sona taimi e alu ai e suesue i le aoga Tusi Paia e faaaoga mo le galuega a le Atua. Te iloa outou, sau le taavale ua matuai maligi ou loimata. Maligi ou loimata, faapea au ia ua gata le fai mai a Dad. Faapea au ia ua galo, ua tatou vaai ua mai. Sau ai lea i le fale, tuua le aoga, ou manava mai ou fai atu, Sa, e le o malolo le fai mai a Motu e uiga ia te oe. O lau tala na fai a Motu, o le a tuu i le tatalo, o le a tatalo pea mo ia, ona E ese lou manatu, ese lou manatu, ese lou, ese foi manatu o Tomasi. Ae o lau tatalo, o le a tuu pea le atalii. Ia, tautala mai foi lea o si toeaina ia te au, Atalili, ua leva ona ou fai atu ia oe e faaaoga lou ola mo le Alii. O le aso lea na ou foi mai Hawaii, na ou faamatalaina ia Mum ma Dad, that, Dad, ua leva ona e fai mai ia te au e faaaoga au mo le galuega a le Atua. Muamua, a lea ua ou i totonu o le mafutaga tinā, ata. Ia lua, ae ata lua, o au Dad, ou te le, e le faalialia sau galue. O au, ma lou silafia, o au la ua ou ofo lou ola, e kilini kua le mukuka. Fai mai, e te mo'i, ia, o lau galuega lea, ona o le tele o taimi ou te alu atu, ou te le fiafia, e le o lelei le vaaiga o le mukuka, o ngā microwave, pusa aisa, mea uma lava. Ou fai lea ia Dad, o au ma lau galue, na o au lava ma le Atua, ou te le mana'o, la e silasila le Atua i lau galuega na fai, ou te le mana'o ou te galue ae tilotilo uma mai tagata. Te iloa outou, toe faamanuia mai foi lea o le tama mai, oi, ou te le o iloa, ae faafetai, fai atu, ia, e tutusa lava le tafetafe pefu ma le tu mai luga o le pulelaa. E faamanuia le Atua i so o se galuega e te faia, a e le faamaoni, ia o oe lava la ua e le maua le manuia. Te iloa outou, e ese lou fiafia ia Dad. Tele ou manuia ia ua maua mai ai, ae le share i ngā matulaga ne i te i ua outou o tou kopi i ou manuia. Ia ae faafetai lava Dad, ia o le a tatalo pea mo le manaoga na e aumaia mo le atalii. Sa ou fai foi i le atalii, amuia oe, amuia oe ua i ai se manaoga o le tama. Ae tuu atu pea i le Atua, e faafaigofie foi i mafaufau o le fanau. Ia aua o ituaiga manaoga faapenei, e le aumaua, e le aumaua uma e le fanau. Aua a na faapea e fai mai o au, a ia ua ou alu i le Aga Tusi Paia. Ia ae faafetai lava Dad mo mea uma ona o le taimi, ia manuia lau malaga. O na ua e saofai mai i nofoalii o le Atua ma e silasila mai ma e vaavaai mai i mea a lau fanau lea ua fai, ia taputapuai mai pe, pe o atu uma pe leai. Ia i le Suafa o Iesu. Amene. Ia viia le Alii i lenei afiafi. Ou te iloa ua vevela le le nofoa na e te nofo ai pei o upu a Samoa. Ah. Ia, a o le tulai i lenei afiafi, lenei vaega o le aso, ia e le manatu sa, e le i i ai sou manatu e leai sau molimau e faia. Leaga o lea ua uma ona ou molimau, a o la e faalogologo na ia. Ah. Aua o le molimau sili lava la lena, o le faalogo mai, o la e ta te fai atu ai. A ua ala ona ou tulai i i, sa fesili atu i le tina e fai se tou molimau, ae fai mai, Ia, valaau lau fanau. Ia, o le mea la lea le la valaau atu le fanau e omai. Ia ma le tina e omai nei, ia, ona o nei fanau sa sa failele mai lava i lalo o le tatalo a le tama lea. Ia, o, o le aumaitaina foi ia e, e oo lava i Aso Sa uma i o i le toeaina. Ia, ou te le iloa la, po o le a se tala a le toeaina na fai ai, ia, i taimi e o ai i o. Ia, aua o au ia, ia, a ma talanoa ma le toeaina, ia, e fai mai lava ana ia tala ia te au. Ia, ae ou te le iloa i le aumaitaina, ia, o au e toa, e le toatele se fanau e toaono. Ia. Ia, ona o faamanuiaga a le Atua, ina ne i manatu, ia, e, e naunau i se isi vaega, ae leai e naunau ona o manuia o le Atua. Ia, aua e lelei le toatele o le fanau, e lava ai foi tagata e fetagisi ia oe, pe a oo mai le valaau a le Alii. A. Ia, o le a tuu atu la le avanoa i le tinā ma le fanau, ia, e fai sa latou tala, ia, o le tinā o lea e fia usu sana pese. Ia, ou fai atu la ia lea, ia, susu mai lau susuga e usu lau pese, aua o au e le o se tama pese. Ia, lea la o le a tuu atu i ai le avanoa ae faavavevave leaga ua leva le afiafi. O le tamaitai lea, o le alofi. Ia, o le tamaitai lea e le i faaigoaga ona o le alofi o lou, o lou sister. Ae na ala ona faaigoa, ona o le tinā ia Lealofi. Lea la e i ai le maitaiina la lea. Ia lea la o le a fai atu sana tala, po o le a le tala a le toeaina na fai atu ia ia, ae le i alu. Hi guys, my name is Lofi. Yeah. Me and Papa's relationship, we had our days. There was days when me and Papa were the bestest of friends, and there was days when we'd go to take his food and he'd sit in his room because he's angry at us. I remember this other Sunday, we went to take his food and he was sitting in his room, sorry, he was sitting in his room, and when he came to church night service, oh, I didn't talk to him. We just took the food and we took Timur. And then night service came and we came and he was sitting and like Ruby said, Papa has that Mickey that he does. And I was walking off the stage and he just Mickey. And Papa's Mickey, you know it's Papa. Kasi ale Mickey a Papa, you know it's him. And I was walking off the stage and he Mickey, and I looked and he was like, what's up? So I went to Papa and he been like this. So I sat down next to him and Papa said to me, oh, he said, thank you so much for the food, thank you. Thank you to your dad and your family. May God bless you. And I just laughed and I smiled and then he goes, you know why I sat in the room? And I said, oh, why? And he goes, because look at your earrings. And then I was like, and my earrings were like this. And I was like, oh, okay, Papa. And then he goes, Tatalo, tatalima. So I opened my earrings and he goes, Tu mai ilo tangalo. I had to put my earrings in Papa's pocket. I don't know, probably gonna go look at his house if my earrings are stolen there. One of Papa's final words to me, when I went to say goodbye to him, I didn't know it was gonna be the last time I was ever gonna say bye to him. But I don't know what it meant, but he just grabbed my hand and he was like, Lofi? And I smiled and I was like, yes, Papa. And he was like, Avo e te tango i se pusa pia. And I was standing there like, what? What are you talking about? Papa was like, and then I smiled again and he goes, Le Lofi? And I looked at him again, like, yeah. Avo e te tango i se pusa pia. Papa, Papa, I promise not to touch beer. I promise not to touch alcohol. Thank you for your teachings, for your advice, for your constant prayers for us in school. I'll forever be grateful for your teachings. Manuia lou malaga, Papa. Ia. Ia, e a foi. Ia, e vaivai gofie loto o le whānau. Pei o au. But, yeah, I wasn't gonna do molimau. I was just, I'm not a talking person, I'm a singing person. So, ma mafuta mai a ma motu i lou laitiiti mai, ma o'u matua, na he took us under his wings and we stayed with him for a long time. My parents and Papa and Lelofi are really best of friends, and that's how we became family with them. When my mom and my dad and the young ones went to Samoa, my brothers and sisters stayed with him for a long, long time while we were in Samoa. I le faiga le galuega le Atua Samoa. And while we were building, my dad was building a massive church. Even though our village is so small, he wanted to build a massive church that fits the whole village in it. And every time it's not, he, every time he needs something, o Motu, it's always Motu, and my siblings was there. So when Dad passed away, Motu was there for us. When Mom passed away, Motu was there for us. So our whole life, we were with Motu, and I can't say thank you enough. I lou alofa i o mātua, aemaise o uso tuagane, sa mafuta ai i aso ia o malosi. Thank you mo mea uma foi. Totonu o le maaiga, o le whanau. When we had only 3 kids, he used to give us money to buy the kids Sunday school clothes. And every time we talked to him, he used to sneak money to them, and you know, that's his love for us, and not only just us, but I know it's for all of us. So, Papa, ia, manuia lou malaga. Hug Mom and Dad for us, if you see them. And may God bless all of us. Yeah, I want to sing a song. You guys can go down if you want. I'll sing my song by myself. Naya, can you help? Amen. Through the years, God has brought us this far and blessed us with the memories we hold. Through the good times and the bad, and the happiest times and the sad. For you are more than a memory. You are the gift that God gave to me. And we thank God with all our hearts, and the love that you gave, and the Father that you are. Looking forward to the years to come. We know not who or what lies ahead, but we do know from our hearts that in life God gave you a special part. For you are more than a memory. You are the gift that God gave to me. And we thank God with all our hearts, and the love that you gave, and the Father that you are. Manuia lou malaga, Dad. Love you. Praise the Lord. Ia, toe tasi lava le mea lea. Ia na matou o loa lea i lalo. Ona e tasi lava le mea lea sa ita ai le toeaina lea ia au matou nonofo i gatai. Lea la lou tago e tau atu, ona o le alii lea, le alii lea o Fasi. Na ita ai la le toeaina lea ia au maua le taavale maua le van ae te i fai mai au, te vaai atu lava ou mata i le tama o la e alu. Aua o le taimi lea i po e fai ma gimo lau tama lea i le mea matou te momoe ai. Ia, a o isi la taimi e nimo ona fofola lea o le ona aluga foi lena ae ufufi uma. Ia faapea ai o la e moe lava lau tama lea. Ia, ma o atu lava lea, lea ua te i la ua ma foi mai ma lau, ma le toeaina i le mea na ma o ai. Ae fai mai lana tala ia, O oe, o oe lava e te matua, o le a le mea e te le tautala ai i le tama? Fai atu, ua uma ona ou fai i ai. Ia ae leaga e le mafai ona ou taofia e alu aga ia ia, o le taimi e gase ai lau moe e alu ai ma ia. Ou te le mafai la, ia fai mai loa, tago e tuu se mea i le gutu. Mai tago e tuu se mea i le gutu. Seiloga e tuu. Ia o le alofi la lea e fai mai lana tala ia au. Aua ne i e fasia fua si au tama. Aua ne i e fasia fua si au tama ua fai. A la la fai mai le toeaina ia au, aua o le mea la lea ua tupu, ua tuai ia au le alu a le alii lea. A la e le iloa e si toeaina o la e taumafai mai lava si toeaina e. Ia, na fai fai lava la ia lea na iu lava na alu. Alu loa lau tama lea. Ia, ua sau loa le toeaina e tuitui mai le faitotoa o le potu, ou fai atu, o la e moe aua a matou moe i le potu, e faalava faapea le isi moega, faalava atu i le isi moega ae alu ae faapea le isi moega. Taimi la matou te moe ai i le po, a o matou, a o nofo i Niu ma te momoe mai lava la i i ona o le lotu. Ia, o faailo la e moe i le isi pito atonu o lea e faalogologo mai le alii lea i luga o le, o le mea lea na tu. I ai taimi e oso ai mai ai pepelo faailo, e fefe ai la le alii lea. E fai lava la taimi, a oso la le mai ai tua faailoga, keke lea. E ai la le taimi na oso ai le mai ai tua faailo, ma le manatu o faailo, o lea e moe lava fast. Ia, ae le iloa e faailoga, ua leva ona nimo fast. Na oso lava lea o lona mai ai tua, o la e taumafai e faafefe fast, ae na o au la la e te i ai i totonu. Ia na ou fagaleago lava la lea i lana mai ai ae tuu ai pea se i sau le toeaina lea e fofo lona mai ai. O lea la e tete lava le moega, a ua ou tea ia le tulei lemu mai lava e motu e le faitotoa o le potu la e matou te moe mai. O ai lea e pao atu faapea? Ou fai atu, o le mai aitu o le alii lea e alu. Ia fai mai loa, o ai? O Faailo. Lea e la la e savali mai si toeaina le faitotoa, ae nofo tutu lava i luga ia Faailo ma fai mai, e leai lava se isi o maua se mai aitu. Ou fai atu, a lea na oso nei lava le mai aitu, o le taumafai lea e taumafai le alii lea, e faafefe fasti, aua a oso loa le mai aitu, ia ua nimo ua alu le atoa i fafo fasti pe a Pe a oso le mai ai tua faailoa, ae le iloa, o le pepelo o le alii lea la e, ia ou te iloa la lea e faalogologo mai, ia le alii lea i luga o le mea lea, ia, ou te iloa ua tea i Ausetalia le mai aitu o le alii lea i le mea lea na alu ai. A, ia faamanuia le Atua i lenei taeao ona o le suafa o Iesu. Amene. Lava pea e a foi, o le tatou aso lava lenei o aso molimau. Ia viia le Atua i lenei itula o le aso. Ia, ua ou tulai foi ia e fai se molimau ma sui o le maua aiga. Ia, e faafetai ai i le Atua i lenei taeao, ona e uma lenei aso alu ma lea vaiaso, tatou te le mafai lava ona galo ia galuega a tatou Tama. Ia o lou tulai la i lenei itula, ona ou te le toe tele lava ni au tala, o le a ou talanoa sao lava i le mea na tupu ia te au le toeaina lenei. I le tausaga lea ua tea, ia o lea foi e molimau ia si ou tina ia Mua. I le tausaga lea i lou aso fanau, silafia e le tatou Ekalesia o au, e le faailoga sou aso fanau i i. Ae ua ou tea i le taeao po o se tea o le 6 i le taeao, ou te tago atu i le telefoni, e 3 ea misikolo ea a le toeaina. Fai mai lou mafaufau, matuai lelei lava le Facebook a le toeaina lenei aua o le Facebook na vili atu ai i tua i le Messenger. Ua ou faapea, e, po o le a le mea lea ua vili mai ai le toeaina. Ae ai ua vili oe ia Magele, fesili po o le a lau numera. Ia, vili atu loa Magele, fai mai, tali lau telefoni, o na e vilivili atu le toeaina ma le loomatua. Ia, o sau loa saofai, o tago loa vili mai ai le telefoni ia laua. E tatagi le telefoni, ae piki i luga ae fai mai, Happy birthday to you. A la ua faamanuia atu lou aso fanau, ae ou te le iloa lou aso fanau. Ia na, na usu atu lava lea o le pese a le tama ma le tina, uma fai le matou tatalo e faamanuia ai lou aso fanau. Ina ua uma ae fai mai, ou nofo lea ma ou mafaufau faapea, O le a se mea o le a ou alu e momoli i le tama ma le tina o lou aso fanau? Ia, ae te i ua vili atu Magele fai mai, Alu e tapena se meaai e ave i o le toeaina ma le loomatua. Ona ou alu loa lea tapena le vaisu se i tulou le mamalu o le malumalu o le Atua, ia na ou alu loa laia le momoli i le afiafi. Ou alu atu, o la e pesepese mai le toeaina i le fale. Fai mai lou mafaufau, Ou te le iloa po o se aoga pese le mea lea e fai po o le. Na ou alu loa lea i totonu, avatu le la tausami. A ou alu atu, o le lotu la e fai, ia ua tatou silafia foi le toeaina nei, o le pese lava. Ou alu atu loa ou saofai, uma le isi pese, toe alu atu le isi pese. Ou faapea loa, O lea e faatali le matou aiga matou te o i le faleaiga, ae ou te vaai atu e tea le 9 o lea ou te fai aso fanau i i. Ia na uma loa lea o le matou lotu, fai mai foi tala a le toeaina, fai atu foi au tala pe ou te fia malie i ai, aua e pei foi ona saunoa nisi o uso, ou te le faapea faaaloalo o se faifeau, leai, e pei lava o lou tama. Uma lea o le matou lotu fai mai loa le toeaina, alu e tapena le tatou meaai. Ou fai atu, malilie oulua matua, fai le lua mea tausami, a o au o le a ou alu. Ia, finau lava lea, ia fai mai foi lea o ana tala ia te au, ae fai mai le tina o le galuega, e teine foi lea ma ana tala. Ia, o faafetai lava lea i le Atua ona o lenei tama. Tele foi o taimi e talanoa ai lava ma faamalosi mai foi fai mai, aisea ea le mea ua tuai ona e sau e te galue? Ia ae e fai mai si toeaina, ae ese foi le mea ta te kami agai i ai. Ia, o le taimi mulimuli na ma feiloai ma le tama, o le vaiaso lea i ona tua i le Aso Tofi. Na oo i le taeao ona tapena le la mea tausami ou alu i le aoauli. Ou te taunuu i o po o le tea 12 po o le a ta le tasi. Ou te alu atu, ia o la e i ai le tina ma le uso ia Talava, o la e i ai i o. Ia ona ou alu atu loa lea, ae fai mai loa le tina, ia, tapena loa le tatou meaai, a ua alu Talava e folafola le meaai i totonu o le toeaina. Ou fai atu, malie tama, ua le maua se ulu puaa se i tulou lava. Ae fai mai, le mea lena e leaga ai le ke sau lava ma aumai le moe a le tou nuu. Ia, matou nofonofo lava lea, ia, na afiafi atoa. E fai la lau tala, ina ua uma le meaai i le afiafi, na matou fai sifi laia lea, na matou sifi lea ma Pato ma le tamaitai lea o Vini i le afiafi, ua uma le meaai. Na matou i totonu lea, ia a ou vaai atu lava ma le alofa i le tina, ua lagona lava le le lava. Ia na matou i ai lea i totonu, o Pato la, sa gafa ma le ili. O le tamaitai lea o Vini, ona ia sa nofo ma le lomiga o lima o le toeaina, a o au la o tua i vai. Ia ua fai se malologa i le tina o le galuega. Ona alu ai alu ai lea o lau molimau, ua sue atu le matou sifi, ua leai nisi. Ua alu Vini, sau Pato i fafo, ae tuu ai na o au i totonu. Sa ou nofonofo lava lea, fai lava le galuega o le lomi o vai. Lomi lava vai, ou vaai atu i le taimi ua 10, ta 11. A o lea e talie atu i fafo ia Siaumau ma Talava i fafo, ma tilotilo atu ia te au, ae na o au lava la i totonu o le potu. Lomi lomi vai, ae pupula mai le toeaina ia te au fai mai, ua lava lena, Vili, e le mafai ona galo igoa i toeaina. Fai mai, Vili Salima, e sau e avatu oe, ua lava lena. Ou fai atu, e le i taitai, o lea faatoa ou sau se i fai sau galuega. O le uiga la o lau faamatalaga o lo o faafofoga le Atua i lau molimau, na lomilomi vai le toeaina, ae te i ua oso le tale. Ou oso loa i autafa, ae tago mai le toeaina ua mau lava lou lima. Ou tago loa i lou lima lea, mili lona fatafata. Ae te i ua fai mai, aumai le ili. Ae la e ua musu e fagu ia tina o galuega ona o la e moe. A o le au tamaitai o talavā ma saumau, e le o iloa atu ia totonu o le mea la ou te i ai aua foi na o au. Ia na ou tago lava lea mili le fatafata o le toeaina. Ae mau lava le toeaina i lou lima. Ina ua uma fai mai, aumai le ili. Tago le toeaina tapili le ili. Ona o lau molimau, o lou tamā, o le ita ia ae tago le tagata i lona ulu. Sa ou tago atu loa i lou lima lea, tuu le ulu o le toeaina, foi lea pei lava o lota tamā ta te tago ae faifai le laulu ae fai mai, aua e te tago i lou ulu. Ia ou nofonofo lava lea faapea, e pei lava o lou tamā e ita ia ae tago le tagata i le ulu. Ona ma talanoa lava lea, o lea la ua ou nofo ma ou mafaufau, ua mau ai ma au i i le va lea. Na oo lava lea i le toeaina o lou lima fai mai, o le a foi le pese a le toeaina lea e masani ona usu? Lou tamā, o le pese foi lena i lou alii ea ua tupu le galuega. Ou fai atu loa, oh, ua matua ou le manatua lava upu o lena pese. Fai mai, matua e augata tele. Ia ona ou nofonofo lava lea ma talatalanoa, ae talanoa mai, e talanoa i Samoa. I le tuagane lea ua maliu, si ou tuagane matua lea o Tofa. E talanoa mai fai mai, e talofa e, ou fai atu, aua te toe talanoa fua i na tagata. Pau le mea mafaufau, o lau vaai i le toeaina, e vaivai lona tino, le tatou vaai i ai, a o le loto o le toeaina, oka se malosi o le loto o le toeaina. Tinaga tau le laloga se tala, a la e taumafai mai lava. O i ta te iloa ai lenei toeaina, ua leva ona ou totonu o le faaolataga, ia a o lenei lava e i ai lava taimi e fai mai ai le toeaina, ia pei a fai mai e i ai foi se isi tala e toe sisio i ai ma. Ae faafetai lenei toeaina mo galuega lelei, faamalosi le tele o taimi. Ia, na matou i Samoa i le vaitaimi i le tausaga atu, matou i ai la ma le tina o le galuega, e o atu loa laua o i Faiaai, a o matou la ma Fastin ma si ana fanau, sa matou i ʻIva. Fai mai le toeaina, ia lea ua omai tamaiti i le latou aiga i ʻIva. Matou la ma Fastin matou nonofo i ʻIva i le matou aiga ma lana fanau, ia ma saolele i le isi vaitaimi. Fai mai, ia lea ua omai tamaiti e vaai le latou aiga i ʻIva. Faafetai ai la i le Atua ua malaga le tama, a o la ua iloa e le auvaega ia, e i ai le latou aiga i ʻIva. Ia, ia, tama, ia faafetai mo faamalosi foi i taimi na i ai. Faafetai foi mo lou fautua, fai mai ua leva ona i totonu o le faaolataga. Pau la na tala na fai mai, faamalosi, faamanuia mai foi. Ia na uma lava lea ua tea le 12 i le po, fai mai, vili loa Salima se i avatu oe. Ou tilotilo mai loa ia Talavou, ou fai atu, ua oo le tou taimi, le tou sifi, a o au o le a ou sau i fafo. Ma faamavae lava lea ma le toeaina, a o la e ua mau lava lou lima. Ia, faafetai mo faamanuiaga. Ia ou sau lava lea i fafo matou nofonofo ma le tuagane ia Pio. Ia taunuu atu loa tama o le aiga, ia matou omai loa, ou te le i toe oo la i totonu o le potu. Na ou faamavae lava i le taimi na ou i ai i totonu, ma ou sau ai lava i fafo. O se tama e ese le osi aiga, o se tama e loto alofa. Ia, lenei itula, ia, o se molimau puupuu lena leaga ua fai foi sina umi o le tatou aso. Ia, ae faafetai lava mo mea uma, faafetai faamalosi, e le iloa pe faafefea ona galo lenei toeaina. Ia, ae ia manuia lau malaga, tofa soifua. Faafetai lau susuga i le Taitai, ia, aemaise le mamalu o le Ekalesia o Sasae nei. Faatalofa atu mua, malo le toa, malo le tausi. Lea ua iu lau tausi toeaina. Viia le Alii. Ae ou te le i fai foi se tala e uiga i le tama ia Motu, o lou igoa o Tepora Althea Malama. O le 2016, na matou o mai ai i Niu Sila nei, ma lou toalua ma lau fanau e toaono. O le 2018 la, na matou agai mai i le lotu. 2016, 2018, atonu e fou, e fou le tou silasila ia au, a o le ma mafutaga ma motu, ua lua tausaga o le ma mafutaga. E toe foi lava sau faamatalaga i tua i le ina ua faamanuia mai foi ai i nisi foi o aoaoga a o i ai i Samoa e faaauauau i inei i Niu Sila i le vaitaimi lea o le faaiuga o le 1988 i le 1989. O le 1990 la, Sa fai ai le faaolaolaina, le sauniga faaolaolaina i le fale Satuai. O lea la ou te manatua ai nisi o le Ekalesia o alaala mai nei, ia ma nisi foi ua faifeau ona, ona o upu timai, o upu e faaosofia ai lagona o le tagata e sau e auauna i le toeaina. Ou te manatua ai la i lena taimi, sa ou sau, ou te le iloa e i ai se igoa o Pose lava le igoa o Peter Savalaau i ia taimi, ia faapea foi le tuagane le la ia Pili, o Tanielu, ia ma nisi foi, aemaise foi matua o Peter i na taimi, o Toeaina ia Moemausu ma le tinā aulelei o Tālā, lea ou te manatua mai i lena taimi, ia ma nisi lava o le Ekalesia. Taimi la lena, a ou sau la e ou te tuua mai luga nei, ona ou nofo la i le fale o Rulia ma Fakaua, ona o i ina sa nofo ai ia le uso matua lea o matou o Siava, lea e nofo nei ma le afioga ia Fualau. O i ina la, ia, Ou te sau la ou te le alu i o i le i matou aiga i luga i Aukilani nei, ae ou te sau lava ou te sau i i ia Siava e fai mai Siava, tatou o i le lotu, ona o le matou aiga i Samoa e lotu Taiti, e lotu Taiti. E le fiafia tele ae faalogo pe a faapea e sui le, le aemaise lava lotu nei, lotu patipati. Ia, na avea'i avea'i ai lava matou fai lava ia tuuaga o aoga, ou te sau lava, te sau lava ma ou, ma ou api i le vaega lea ia Lulia ma Fakaua. Te sau la lena taimi na o Matthew po ua lua po ua tolu na tausaga o Matthew. Toe sau le isi taimi ia ua i ai le pepe o Alofa, ae le i maua lea o le alii lea o Kitiona. Ia, fai loa laia o matou omai loa i le aso lena, fai loa le faaolaolaina lea. Ae fai loa laia o le valaau e faapea e omai i le papatisoga. Na ou lagona i le aso lena, o au le tagata la e, o le mea e aumai e le Atua i lou loto, o au le tagata la e valaau umi ai lava le toeaina i le aso lea. Ou sau loa i luga. Ou sau loa i luga e fai mai le toeaina ia te au, O ai foi lou igoa? Ou fai atu, Oi o Tepora. Fai mai, O oe foi lea e masani ona tau o mai ma siava ma Lulia. Fai atu, Ia, o lea lava. O lena e te aoga? Fai atu, Ia, o lea lava. Fai mai, Ia, ua lelei, ua e sauni e te papatiso i le papatisoga, papatisoga la lea. Fai atu, Ia, lea ua ou sauni, ia. O le, o se. ia mai te fai mai a i le tama a le Ainiusami, ua e laki ona o le tama a le Ainiusami. Ia, faafetai, faafetai Motu, po o ou lagona e te le o toe lagona se upu ma se tala o toe fai atu i lenei vaega o le aso. Ae o faamanuiaga ma mea uma na e saunoa ai, e ala i fanau, e oo foi le aso na matou oo mai ma tamaiti e faamanuia taitoatasi mai ai, lau pule lea. Faafetai foi i lau galuega e fai i aso uma. Ua le toe vaaia oe e te alu atu e te famaloulouu atu lava e momoli atu Elia ma aiga i le fale. Fai mai ou te pisi. O lou loto lea, o lou loto lea i fanau nei. E tutusa uma fanau ia te oe. Ia o le a le umi se faamatalaga, ae o le a usu atu se pese tasi a se fuaiupu ma lona tali. E aualofa atu ai ia te oe le Tama peleina. Ia faatasi pea Iesu ma oe, tausi ia te oe lau pele. Ia faatonu pea lou ala. Ia faatasi pea Iesu ma oe e tumau, e tumau, e tumau le faamoemoe. Ia Iesu, ia Iesu, Ta te toe feiloai ai. Ia, o au toe upu nei Motu. Ia folau i atulagi o malama lou sa, auā ua e faailo le lagi i au galuega lelei. Ua to foi lou matupalapala, o le pale lea o le ola e faavavau. Manuia le tatou potopotoga, manuia le susuga i le Taitai, ia ona e suafa Iesu. Amene. Ia, faatalofa atu paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i lenei itula o le aso. Te talitonu ua vele le fala, ae o le a tupetupe atu se molimau, ona sa le i mafaufauina o le a tulai i lenei taimi. Ae peitai ane ia, e nofo lava ae pei lava e i ai se mea o lo o tuleia mai ai le loto e sau e fai se molimau, ona o le tama lea. Atonu e silafia e le tatou Ekalesia e i ai taimi e le sau ai i le lotu. Ina ua uma le Aso Sa o Tina, pe 3 ea vaiaso ou te le i sau i le lotu. A o lo o tuuvilivili atu lava lenei ia le tama ia te au. E le gata ia te ia, a o uso. ina ua faasolo ona ma'i le tama, o la e lava e tuuvilivili atu. Na iu lava ina ou sau, na ou sau i ai. Ou te sau la i lena aso o i ai le fetalaiga ia Afeatu. O la e sauni e fai le la mea tatau ai. Ina ua ou taunuu mai i lena aso, na ou vaaia lava ua ma'i le tatou tama. A o lona loto, o lana fanau faaleagaga, o totonu o lona aiga lotu. Atonu e i ai taimi e a lauga atu le tatou tama e le alu faapea lana vaai e autilo sao atu ai i pito lea. O i na ou mafaufau ai, na ou iloa ai, o lo o tulimatai atu lava. Tele o taimi e le lotu ai atoa le Aso Sa ae le e oo i le Aso Gafua i le taeao pe ta le 6 pe ta le 7 o la e momoe lava ae vili atu le toeaina. Ou te le i vaai ia te oe i le lotu. Ou te le i vaai ia te oe i le lotu. E i ai se mea ua e le sau ai i le lotu? Na ou tali i le toeaina, Dad, e i ai taimi e manava mai ai. Tou te silafia o au e faigaluega i le po. Ou fai atu, Dad, e i ai le taimi e manava mai ai, ua le tutusa foi le malosi. Ae fai mai le tama, Oi e maua lou malosi e te alu ai e te faigaluega, ae le maua sou malosi e te sau ai e te tapuai i le Atua. O fea e aumai ai lou malosi? O i e iloa ai le naunau o le tama ia te i tatou. So o se taimi ou te iloa e au ia ua ou le sau i le lotu, ona ou faatali laia i le taeao o le Aso Gafua, e le misi lava ma le vili atu. O le upu a le tama, faamalolosi, faamalosi mai le galuega. Ia tausolomua ia te oe, ia te outou le aufaigaluega, ona outou i ai i taimi o sauniga ma tapuaiga. E leai ma sau tala na fai i ai. Ina ua mai le tama, ina ua ou taunuu mai i le aso a o i ai le fetalaiga ia Afea, ia o la e tau fai sana mea tatau ai. Ina ua vaai mai le toeaina ia te au, o i ina faatoa amata ai loa ona ai. Ona ua alu le aso tau tuuvilivili atu ia te au. Vili atu ia uso ma ta'u atu ia te au, o la e viga le toeaina ia te oe. Ou fai atu i ai, e i ai se mea o manao i ai le tama. O oe la e viga mai ai le tama. O oe la e viga mai ai le toeaina. Ou sau laia i lena aso, tuumuli le fetalaiga ia Afeati, ae sau le fesili a le toeaina. O a mai le galuega? O a mai lau galuega? O se tama e alofa. E le faapito lona alofa. Ina ua ou oo atu i o i le hotel foi, ina ua vina le fanau e fia o mai i le tama. Ou te le i manao ou te alu i totonu. Ae peitai ane ina ua ou taunuu atu i totonu, ua sui lau vaai. Ua sui lau vaai. Ma feiloai ma le tama, mai le tala a le toeaina, Muliava, Ia manuia ou faiva. Malosi, faamalosi le galuega a le Atua. Aua, aua ne i e solomuli i le galuega a le Atua. Pe oo mai lava i lenei taimi ia te au ou te le i talitonuina. Ou te le i talitonuina o se taimi le alu ai le tama. Amata mai lava i le vaiaso, i le Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, e le o mautu lou mafaufau. Ou te le i mautinoa, ou te le i iloa, ou te le i mautinoa ai o le taimi lea e alu ai le tama. A ou oo mai ananafi, na ou feiloai ma ou tu i luma o le Fesili mai, Are you alright? O lou loto, o le agaga i totonu, ou te le i talitonuina ua alu le taimi. E oo mai lava i le taeao lenei, ou te le i talitonuina ua alu motu. Ona o le a? O lo o pupuna pea i le loto timaiga o fautuaga aua le olaga auauna i le Atua. Faafetai motu. Faafetai mo fautuaga lelei. Faafetai mo timaiga i le olaga. Ua uma ona ou faatoese, a i ai ni faaletonu o le tagata lenei i totonu o le galuega a le Atua, faamagalo mai. A o le upu moni, ou te le i talitonuina o le taimi lenei e alu ai le tatou Tama. Tama, ia manuia lau malaga. Ia manuia lau. E i ai le aso, e i ai le taimi tatou te toe feiloai ai. Ua o au saunoaga ma au fautuaga, le ola e faavavau lea tatou te tausinio i ai, ina ia faapena ona tatou sao atu i le ola e faavavau ua uma ona saunia le ina ne i umi na ua toe foi lava lau tala i tua i vaitaimi o talavou le tama lea. Se fasi vai po le 1989. Na vili atu ai le tama lea ia te au, mai a lau te nofo i o i West, mai o a au mea na e fai? A o au ou te faigaluega i matou te o ma e deliver, e move ia fale foi i lea aiga ma lea aiga, mai le toeaina, tuu ngā mea ae sau, e mamafa le galuega lena. Ou fai atu laia, e a le galuega, o le a le mea na e te manao ai? Ae fai mai, sau ta o e peki le pateta. Atonu e le i, o lea lava e fafagu pea i taimi uma galuega a le tama lea. Ona ou sau laia ma o, matou te o i tua e piki le pateta. Ma o atu loa fai le ma laiga. Maua la e laiga faatasi ma le, ma le tama lea. O ia i tua, a o au i luma. Alu le piki i le, i lea aso. A ou faalogo atu ia Mona ma Apaula, ua tau o le a ta le 12 e omai ai. Ou musumusu atu loa ia ia Mona ma Apaula, faamolemole lava pe maua sou avanoa, ua ou fia alu. E faigofie le mea la ou te faia i lo le mea le i lo le mea lea e fai i le mugala. Na. Agaga oo a 42 faaee le malaga ai foi ia. Amona ma Apaula, e o gimo atu ai loa ma au. A o le tama lea, sau lava lana piki pasi i luma, agaga pasi lava i luma i o, ma ou tolotolo lemu atu lava, ia ma ou oso loa i totonu o le taavale a Mona ma Apaula, ma ou sau ai loa i le fale. A o la e ola mai, la e soifua mai le tina ia te au. Ua fiu le tina ia Lealofi e fai mai ia te au, po o le a le mea o tupu, ou fai atu, Aunty, leai se ou alu ona e i ai foi mea a le matou Ekalesia la e fai. Ae le iloa, oka matua sisii ou lima i le pikiga o le pakeka. E faigofie atu lota tutu ma le oso i lo le tauave o ia taga ia ma faiga ia o le mugala. Oka. E iloa ai galuega lelei na fai e le toeaina i so o se tasi lava i le tauatinaeina o aiga, i le taumafaiga o aiga, po o ai lava e leai se, se galuega e manao lava e ave e E, o i ina e saili ai le olaga galue ma le olaga tauatiae, ona o Samoa e moni lava e faigofie, ia o nei atunuu, ia e le faigofie. Lea ou te faafetai ai lou loto. Oo i le taeao taunuu i o, fai le pei, vili atu le tama, Sau e avatu lou pei. Ou fai atu, Faafetai tele lava. Fai ai se mea e aoga ai i lena tupe, a o au, faafetai lava ou te le toe alu atu e piki ngā mea. Ia, a toe faamanatu la le toeaina, e ata le toeaina ma fai mai ia te au, o au mea faaletonu na na fai i aso ia. Ae faafetai i le Atua, na alu a ae toe iu mai lava i i. Na alu a ma le leiloa ae toe iu mai lava i le tama, ona o lo o tatalo pea le tama. O le naunautaiga o le tama, o le faaolataga a le Atua, ina ia faapena ona faaolaina agaga mo le Atua ma Lona finagalo. Lea ia faamanuia le Atua i totonu o tatou aiga, e ui lava ina ua tatou motusia le mafutaga i ona uiga tausaafia, i ona uiga e le faailoga tagata o ia, e tutusa uma tagata i le tama lenei. Lea tama, manuia lau malaga. Toe faapea atu, manuia lau malaga i le Suafa o Iesu. Amene. Ia viia le Atua i lenei le po afiafi pe o a le mea ua oo i ai. Amen. Manatu foi ia atonu e ua ua maea tatou molimau i lenei taeao afiafi aoauli. Amen. Ia, o le manatu lava lena i lenei taeao i tatou uma lava. E leai se tasi e manatu a mea o le taimi lenei e malaga ai o ia. O lau tala, o le finagalo lava o le Atua, o le aso lava lea e malaga ai o ia. Amen. E faafetai ai i le Atua i lana ia faasoasoa mai le soifua ma le ola o le tagata. O le a lava le taimi tatou te galulue ai, o lo o i le Atua o tatou polokalame. Pei lava o upu a le atunuu, o le mua e le fuatia, o le ti'a e le seua, o le tā e le agaia. O le tā e velo faato le maninoa o le finagalo faitoatasi lava lea o le Atua. Na ona tatou faatalitali lava ma tatou galulue po o afea e oo mai le valaau a le Atua ia te i tatou. A tatou tulai mai luga, o le a usu le tatou pese lea e le team, faasaosao ai foi lau tu, o le tafue o le Sa Tauro, a o le a valaauina foi loa le susuga ia Luaipou mo le faamanatuga i lenei taeao. Tauro. Ia Iesu Keriso lo matou Alii lo matou nei Faaola, a o le Agaga Paia lo matou Fesoasoani Silisili lava. Ua matou tatalaina le laoai paia o lau Afio i lenei itula. Tama e ua matou tatalo i lau Afio, saunia o matou loto auā le taliaina ma le faamanatuina o le faamanatuga na e faia mo i matou. Tatalo i lau Afio le Atua, lau faauuga mamana i luga ia te i matou o au nei ma le aufaigaluega, auā le lufilufiina o le laulau ma le laoai paia o lau Afio Tama e. Faafetai e amataina e lau Afio, faaiu e lau Afio, foi le viiga i lau Afio, ona o lou lava Suafa Iesu lo matou Alii lo matou Faaola, matou ole ma valaau atu ai. Amene. Amene. Aleluia. Tatou alaala mai lalo, faafetai. Praise the Lord. Talitonu, avea lenei itula faatalofa atu ai itu e fā o Niu Sila, ia aemaise foi o atunuu mamao ua latou maua mai lenei faasalalauga. Afai o e silasila mai, o e maimoa mai, o e faafogafoga mai foi i lenei itula, ou te valaau ma lou faaaloalo, tatou faamanatuga faatasi ma i matou nei. Tatou te faamanatuina ai le galuega maeaea aemaise o le atoatoa na saunia Iesu Keriso, lo tatou Alii lo tatou Faaola, na saunia e ia i luga o Kalevaria. Ae le gata i lea, tatou te faamanatuina ai foi o le toe faamanatuga o si o tatou Tamā, lana auauna ia Le Mamea Motu Matia, e ala i le faamanatuina o le sauniga i lenei itula. O le moli sa faapea ona emo mai i atumauga o Niu Sila, sa fai ma sa faatau muaava auā le fefaatáloloa'i o ana auauna i le malaga mai i Niu Sila nei. O le lamepa sa mu saesae i totonu o Magele nei, ae ua faamutaina ma tineia e le Atua ma faamanavaina e le Atua ana galuega e ala i lana valaau paia ua tatou i ai nei. O lea lava pō sa faalataina ai le Alii o Iesu Keriso, ua ia tanoa ai le areto ma ia siitia. Le faapotopotoga i lenei itula tatou tulai mai luga. Momoli atu lou loto i le Atua, a o sauni ai le susuga ia Tauā, e molimoli atu le ipu o le areto i luma o le Atua, auā lo tatou taliaina i lenei itula. Tatou tatalo. Mai le Atua lo matou Tamā i lenei vaega o le afiafi. Aleluia. Tala lau laoai sa e tapenaina le Atua, ona o lou faamoemoe i lau tagata sa fai, ina ia saofaga i le manuia ma le ola sa e tapenaina e le i faavaeina lenei lalolagi. Lea ua ou taulimaina le Atua le areto ua avea ma faatusa o lou lava tino lo matou Tamā. Faafetai. O le a matou sauni e talia i lenei afiafi. Aleluia. Talia ma lo matou talitonuga le Atua. Glory. O matou manuia ia. Aua o ou faalavalava ia lo matou Tamā, a matou aai atu, ona matou manuia ai lea. Aleluia. Tuu atu ai i luma o lau afio i lenei afiafi, toe sauniga o si o matou Tamā, o totoe lo matou Atua. Ia mai le lagi le Atua au faamanuiaga. Manuia ai le Atua si o matou tinā. Manuia le fanau le Atua loto faamaumau. Manuia le Ekalesia sa matou galulue ai ma si o matou Tamā. A o le viiga matou te avatu ia te oe, e te faamamā ma e faapaia ai lenei aoga, ona o lou lava igoa Iesu. Amene ma amene. Momoli sau taulaga pati i lenei taeao, lenei itula. Amen. Ua ia faapea foi le ipu, ua ia siitia. Momoli atu lou loto i luma o le Atua, a o sauni le faletua iā Otaota, e molimoli atu le ipu i luma o le Atua, auā lo tatou taliaina. Tatou tatalo. Aleluia. Glory. A o matou te faasoa i ai i le tamaoaiga o lou alofa lea na. faamagaloina o i matou, leai se faasaolotoina o i matou, leai se faamamaina o i matou, leai se faaolaina o i matou. Matou te viia oe lo matou Alii, o le a matou sauni e talia, talia ma le agaga faafetai, talia ma le agaga maualalo, talia ma le faatuatua ma le talitonuga, ua maea, ua taunuu ona e saunia, a o lou finagalo mo i matou, ina ia matou tutumau, aua o lo o i ai le faamoemoe lea o lo o e manao ia matou saofaga atu i le ola e faavavau. Faamama oe, faapaia oe, o le a matou talia ma le agaga faafetai. Viia oe Iesu, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Mo le taulaga pati i lenei taeao. Faafetai tatou alaala mai lalo. Ona o Keriso Iesu, o outou sa vavamamao anamua, a ua faalatalataina mai ai i le toto o Keriso, auā o ia tatou te lelei ai. Ua na faia ia tasi o e sa faalua, nana soloia le pavaeloto sa vaeluaina ai. O lenei, e le toe tagata ese outou, ua nuu faatasi outou ma le au paia, o le aiga o le Atua. Ua ia tago i le auleto, ua ia tofitofi. O lou tino lenei ua tofitofia, e fai ma sui o outou, ia outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au. Ua ia faapea foi i le ipu, ua ia siitia, o le ipu lenei o le feagaiga fou lenei i lou toto, ia outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au. Faamanuia mai le Atua a o galulue atu le aufaigaluega, auā le tufatufaina o le tino ma le toto o le Alii. Amene. Le team. E manatua le fanua o Ketesemane, le fanua na afuto. Ae ou te aumaia le faitau mai le Afioga a le Atua. Ua faapea mai le aposetolo i totonu o le Ekalesia i Korinito, Po ai se ua vaivai, ou te lē vaivai ai. Po ai foi se ua tausuai, ou te lē tiga ai. O le naunautaiga lenā o le Tama lea e taoto i luma nei. O lano, lona naunautaiga foi lenā i totonu o le Ekalesia i Magele, ae le gata i lea, o Matagaluega o faalogologo mai, ia atiae le galuega a le Atua. Ona ou faapea atu lea i lenei itulā, afai o lou loto lenā, o lou loto lenā, ou te valaau ma lou faaaloalo, ia pasi lau ipu. Po o luma, po o tua, o ai e te finagalo e pasi ai lau ipu, o le galuega tatou te faasoa faatasi, tatou te tauau faatasi, e tauaveina tiga ma faanoanoaga e ala i le toesea o lo tatou Tama i lenei itula. Tatou galulue. Ua saunoa o ia, auā o aso uma tou te aai ai i lenei areto, ma tou feinu i lenei ipu, tou te faailoa atu ai le maliu o le Alii, seia toe afio mai o ia. O le a tatou sauni e talia i lenei itulā, a uma ona o tatou taliaina, tuu atu le timi e usu se tatou pese, toe momoli le tatou taulaga viiga i le Atua, aemaise o lau faafetai ma la'u faafetai. Tatou talia ma le agaga faafetai, ona o Iesu, talia. Hallelujah. Ia fai pese i lou suafa e silisili lea. E leai se tusa ma oe, ola na oe. O te pese i lou o le faatuso o lou toto Tama e. Lea ua uma, ua mahea, ua goto ifo i o matou loto le Atua. Ua fai lea le Atua ma faamafanafanaga ia te i matou. Auā o lea le Atua lo matou faatuatua i lau afio. O oe o le Atua soifua, o le Atua o le ola, o le Atua o tagata uma lava, o le Atua foi o so matou Tama ua tuua le mafutaga Tama e. Tama e lenei itula matou tatalo i lau afio Tama e. Matou te tuuina atu ai i ou luma i lenei itula le Atua. E ala le Atua si o matou tinā, aemaise le fanau le Atua, aemaise le aiga na lua, le Ekalesia le Atua, Matagaluega eseese uma o le lalolagi, a o i ai le loto faavauvau i lenei itula Tama e. Faafetai, faafetai tele le Atua, ua matou malamalama, ua uma ona e tapenaina le Atua, auā o au afioga ia ua matou faalogo ai le Atua, auā amuia le faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou Tama e. Auina mai le mana o lau Agaga le Atua i lenei itula, ia ufitai ai o matou ola uma, a o matou tapena ma sauni i toe sauniga o si o matou Tama le Atua. Faafetai le Atua e te mulimulitai pea i fuafuaga i totonu o lau galuega le Atua. Faamanuia le aufaigaluega i lenei itula le Atua. Faamanuia le Atua i au faafeagaiga ua matou mafuta i lenei itula, aemaise le Atua o faletua le Atua. Faamanuia le Ekalesia, ia foi atu le viiga i lau afio Tama e. Matou tatalo i lenei itula la matou sauni le Atua, pei ona uma ona aoaoina ai pea i matou le Atua, e si o matou Tama e tusa ma au afioga, ua faapea ona matou faia i lenei itula. Laoina le sefuluai ma le taulaga i lenei itula Tama e. Faafetai lou faamanuia mai. Faamama ma faapaia e lau afio le taulaga a lau fanau. Ia iu atu ai mea uma i lau afio, ona o lou lava suafa Iesu lo matou Alii lo matou Faaola, ua matou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Praise the Lord. Aoina mai ipu o le faamanatuga, ia aemaise foi o le taulaga ma le sefuluai i lenei itula, ia tuu atu i le team. Praise the Lord. Take me back, take me back, dear Lord, to the place where I first received you. Take me back, take me back, dear Lord, where I tatou Tama e, ua tapunia le laoai a lau Afio i lenei itula. Faafetai lou faamanuia tele mai ia te i matou Tama e, fuafuaga ma toe taimi foi le Atua si o matou Tama, aemaise foi o fuafuaga o lenei aso le Atua. Faafetai e te au faatasi mai pea ma i matou. Ia matua foi atu le viiga i lau Afio le Atua, ona o lou lava suafa Iesu lo matou Alii lo matou Faaola, ua matou pule ma valaau atu ai, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau. Faafetai tatou alaala mai lalo, faafetai i le aufaigaluega. Amen. Ia viia le Atua i lenei itula o le aso ua faaiuina le tatou sauniga. Faafetai i le aufaigaluega o e sa galulue aua le tatou sauniga i lenei taeao. Si o tatou Tama na tatou i ai. Momoli le agaga faafetai foi i le tatou aiga, aemaise lava le teuina o le mamalu o le Atua i lenei foi taeao matagofie. Ia faafetai, ia viia le Atua, aua o silafia lava e le Atua lau tiute na fai ma au galuega, aemaise foi le teuina o faafololotuga matagofie aua le tatou faamavae atu i le tino o si o tatou Tama ua e le o toe i ai o i ai nei. Faapitoa le faafetai ona o le susuga foi ia John le Moe ma le faletua, aemaise foi le latou media team o lo o tatou faapea ona tatou faifaimea faatasi i lenei a foi nei aso. Ia ave le mea taupatipati mo le susuga ia John le Moe. Faafetai mo le olaga mo lo o faapea ona ofoina mai aua le fesoasoani mai ia te tatou le tatou aiga i lenei foi tulaga ua tatou i ai. O nisi tatou folafolaga ia o le a faailoa mulimuli atu e pei ona I face the mountain that I've never faced before. That's why I'm calling on you, Lord. I know it's been a while, and Lord, please hear my prayer. I need you like I've never have before. Sometimes it takes a mountain. Ooh, sometimes the troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Forgive me, Jesus. I thought I could control whatever life would throw my way. But this I will admit has brought to say. Sometimes it takes a mountain. Sometimes the troubled sea. Sometimes it takes the desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. I faced a mountain that I've never faced before.